Маннык баран олорор хаҥарар. Ньоҥону барда. Хайа тоҕо хаҥарбаттарый? Ол Ити атын Раз, раз. Иһиллэ да? билэр. Здорово. Битахнаралар. Багырская директор Ксенофонтов Б.С. Оросунская школа Хороммот банардаах сырдыктаах баҕабын толорубут бастыҥыныр атаспар аҕаммын айхаллыыр дьоллордоох тускуга уһуйан үөрэппит учуутал убайбар эдэрдиир бэйэкэ мэрчиминээх сүрэхтэн эрэйи чэпчэт Үөрэтэр үтүөлэр, үчүгэй бэйэҕэр, бүгүн биһи сорунан, хорсуннук сананан, иннигэр турабыт, махталы ыытабыт, күн кэрэ киһиэхэ, учуутал эйиэхэ, күн кэрэ киһиэхэ, учуутал эйиэхэ, итииттэн итиигэ, махталбыт хаһан да бараммат буолуоҕа, үөрэтэр үтүөлэр, үчүгэй бэйэҕэр. Учуутал Сырдык ыра санаалаах, истиҥ мичээр аргыстаах, киэн билии кынаттаах. Эн билииҥ кынатыгар олорсоллор ыччаттар, үөрэх сырдык суолугар тэҥҥэ көтөн барсаллар, махтал киһиэхэ учуутал үрдүк аатыгар. Махтал сырдык аартыкка, сирдиир ирдиир идэҕэр, ис сүрэххин ана ирдээҥҥин идэҕэр Кыһыҥньалаах удар, махтал учуутал киһиэхэ оҕолуу истиҥ мичээргэр. Сырдыкка кэрэҕэ көтүтэр, үтүөнү кэрэни үксэтэр. Үтүөкэн учуутал, үйэ саас эйиэхэ дьин махтал. Учуутал эн, маннайгы чуптаарар чуораанныын, ырай суолугар саҕахтан сапсынар сарыаллыын, сандаарар сырдыкка илдьэҕин. Учуутал алыптаах мичээрэ, Үгүс дьон сүрэҕэр уйалан, учуутал алыптаах идэтэ, үйэттэн үйэҕэ уруйдан, уруйдан, айхаллаан, учуутал умсугута уһуйар аанньал, эйиэхэ этиллэр дьин таптал, эдэртэн, кырдьаҕастан махтал. Учуутал, үөрэхтээх бу күннэр эйиэхэ эҕэрдэ этэбит. Сыралаах сылаалаах үлэҕэр уостубат махталы тиэрдэбит. Такайбыт дьоннорун улаатан, оргуйар олоххо киирэннэр, дьол-соргу уйатын тутуһан, төрөөбүт дойдуну симиирдэр, үөрэппит ыччатын ытыктаан, сибэкки дьөрбөтүн уунуохтун, сахалыы иһирэх тылынан тапталын, махталын туойуохтун. Доҕоттор, оҕолорбут барахсаттар бүгүн учууталга махтал хоһооннору аахтылар. Исидор Барахов оскуолатын үөрэнээччилэрэ, салайааччы Вера Спиридонова. Дьэ, үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, куйаар ситимин нөҥүө холбонон олорор биһиги улууспут киэн туттар ветеран учууталлара уонна билигин үлэлии-хамсыы сылдьар үөрэх салаатын бары үлэһиттэрэ, бары учууталлар уонна кинигэ сүрэхтэниитин кыттыылаахтара. Дойду уруккулаах-хойуккулаах, уһун умнуллубат баай историялаах. Олор истэригэр үөрэҕирии ситимэ биир бастакы миэстэни ылар. Биһиги бүгүн Үөһээ Бүлүүбүт улууһугар үөрэҕирии систиэмэтэ төрүттэниэҕиттэн саҕалаан сырдатыллыбыт. Туох баар нэһилиэктэр оскуолаларын барытын кэриэтэ хабан суруллубут ыстатыйалар. Ону таһынан киһи үөрэ диэн история улуус сирэйэ буоларынан биһиги биллэр-көстөр Үөһээ Бүлүүбүтүттэн төрүттээх Советскай Союз геройдара, үлэ, үлэ геройдара, учуонайдар, үөрэх наркомнара, министрдара, Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтара, тыыл ветераннара, учууталлар, үлэлээбит учууталлар тустарынан, онтон да атын биллэр-көстөр үрдээх киэн туттар дьоннорбут бу кинигэҕэ киирэн үйэтитиллэн, киһи олох биирдэ таба тутан олорон, чөкө тутан олорон ааҕарыгар наһаа үчүгдүк табыллан суруллубут кинигэни Оскуола олох кыһата диэн бу бининибэр турар кинигэ бүгүн бу сүрэхтэнэр күнүгэр соторутааҕыта олох 2 тыһыынча кылга бичээтинэн тахсыбыт кинигэ сүрэхтэниитигэр муһуннубут. Кинигэ үөрэхтээһин төрүттэммитэ 145 сылыгар ананар. Онно Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтата уонна үөрэҕирии салалтата үбүлээн бу Дани Алмаз компанияҕа 372 страницалаах 50 ахсаанынан киирдэ бэчээтинэн таҕыста. Кинигэҕэ бу үөрэхтээһин араас сыллардааҕы сэдэх хаартыскалара, туох баар үгүс оскуолалар коллективынан түспүт былыргы хаартыскалара, учууталлар бөлөҕүнэн түһүүлэрэ, ветеран учууталлар биирдиилээх хаартыскалара, үөрэнээччилэрбит уонна республикабыт республика олимпиадалара, конференциялар хаартыскалара үрдээҕин үчүгэй баайдык таҥыллан киирбиттэр. Бу кинигэни дьэ ким хомуйан оҥордо диир буоллахха Ульяна Терентьевна Тимофеева улуус үөрэҕириитин систиэмэтигэр 1950 сылтан 2010 сылларга дылы үлэлээбит Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, улуус бочуоттаах олохтооҕо, редакторынан Олег Егорович Филиппов, педагогическай наука кандидата Анна Олеговна Филиппова, Редакционнай коллеги састаабыгар үлэлээтилэр Спиридон Олегович Барбоев, Людмила Егоровна Николаева, Калиста Васильевна Борисова, Елена Алексеевна Егорова. Кинигэ киирии тылын автор Ульяна Терентьевна Тимофеева суруйда. Бу кинигэ Тахсарыгар бэйэтин толкуйун, сатабылын, туох баар мындыр өйүн булан-талан, чөкөтөн, хомуйан кинигэ таһаарбыт, убаастыыр ытыктыыр киһибит Саха Республикатын үөрэҕириитин түүлээх үлэһитигэр, СССР РСФСР үөрэҕириитин туйгунугар, Саха Республикатын гражданскай килбиэн анал билиэ хаһаайыныгар, Саха Республикатын учууталларын учууталыгар, Саха Республикатын үөрэҕин ситимин бочуоттаах бэтэрээнигэр, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕор, биһиги ытык киһибитигэр, оскуола олох кыһата авторыгар өссө төгүл махталбытын биллэрэн куйаар ситимин нөҥүө уонна манна олорон таһынан биэриэххэ эрэ. Бу маннык дьоһуннаах кинигэни учууталларга, историктарга, кыраайы үөрэтээччилэргэ, студеннарга бэлэх ууммутун иһин. Билигин бу кинигэҕэ үлэлэспит састаап аатыттан тыл этэригэр көрдөһүөҕүҥ Филиппов Олег Егорович, улуустааҕы үөрэх салалтатын информационнай методическай отделын салайааччытыгар, педагогическай наука кандидатыгар Zoom нөҥүө баһаалыста кэлэн олорор буолуохтаах тылы биэрэбит. Иһиллэр да? Иһиллэр. Аха. Вассаллаах оттон бу үчүгэй улуу түгэҥҥэ мустан олорор ыалдьыттары оттон мин эмиэ итиннэ эһигини кытта олорор буолуохтаах этим. Аҕыйах мүнүүтэ анараа өттүгэр контакт баарын билэммин эһигини харыстаабын бу дьиэбэр олоробун. Бу кинигэ хайдах тахсыбытын аҕыйах тылынан этэр буоллахха, бу Спиридон Ильич Борбуев бу эдэр салайааччы уопсайынан ветераннары үрдээн убаастыыр уонна кинилэргэ сүгүрүйэн элбэх тэрээһиннэри ыытар уонна ити бу кинигэ тахсыытын эмиэ Ульяна Терентьевна хас да сыллаах уруйбут кинигэ таһаарын хайаан да таһаарыахтаахпын диэн сыал-сорук туруоран биһиэхэ задание биэрэн биһиги буоллаҕына отон сайыны быһа үлэлээтибит бу кыыспын кытта Анна Олеговналыын. Бу Ульяна Терентьевна баран киниттэн элбэх материалы ылан, Ульяна Терентьевна ити материалларын барытын үчүгэй баҕайытык сааһылаан, бастарынан ити паапкаларга угаттаан, хаһыат вырезкалара илиитинэн хоруйбут суруктарын, статьялары барытын биэртэлээн, биһиги ону распечаткалааммыт, биир даҕаны электроннай туох статья суоҕа барыта вручную бэчээттэммит. Хайны быһа Үрдээх күнүстэри түүннэри үлэлээн, то бу кинигэ тахсыбыта бу 90 бырыһыана барыта мин кыыһым Анна Олеговна үлэтэ диэн этиэххэ кини. Илиитинэн олорон барытын компьютерга олорон бэчээттээн таһаарда туох баарын барытын сүрдээх элбэх сыралаах үлэ. Вот. Ону бу Ульяна Терентьевна бу суруйбут хас да сылы быһа үлэлээбит туга кинигэ буолан тахсыбыта сүрдээх үчүгэй улахан биһи улуспутугар улахан событие диэн этиэххэ наада. Уонна биһи махтана этибит бу туохха туох куруук биһини кытта сибээстэр партнербут Офсет компания Дарья Николаевна куруук көмөлөһөн биһиэхэ бу ровно суругар дьоннору туруортаан иннэ редакциялартан эбии уонна бахаарскалары гин үчүгэй батугаттаан үчүгэй хаачыстыбалаах кинигэни туох кытаанах переплеттаах үчүгэй баҕайы хаачыстыбаны кинигэ оҥоһуллан таҕыста. Онон бу кинигэҕэ киирбит дьоннор Ульяна Терентьевна уонна атыттар атын ветеран учууталлар бэйэлэрин ханааларын этиэхтэрэ диэн саныыбын. Дьэ кылгастык маннык кэпсээтэххэ. Баһыыба. Билигин тыл барар Люция Спиридоновна Тойтоноваҕа. Үөһэ Бүлүү улууһун дьаһалтатын социальнай үлэҕэ салайааччытыгар. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү бу Үөһээ Бүлүүтээҕи кииннэммит библиотека саалатыгар эмиэ мустан биир улахан бэлиэ тэрээһиҥҥэ кэлэн кытта олорор бу куйаар ситимин нөҥүө уонна бу саалаҕа кэлэн кытта олорор дьоннору барыгытын бу эҕэрдэлии биир улахан улуус историятыгар суолталаах кинигэ күн сирин көрбүтүнэн уонна бу кинигэ сүрэхтэниитэ буоларынан эһигини барыгытын улуус салалтатын аатыттан эҕэрдэлиибин. Уоннаттан бу биһиги Ульяна Терентьевнаны билбэт киһи суоҕа буолуо. Ульяна Терентьевнаны биһиги сөҕөн, махтайан бу кини барытын сылларынан ааҕа хас биирдии киһини буолан ааспыт событиелары барытын өйдүүрүнэн кинини биһиги бу ваастаан ытыгылаан сөҕөн-махтайан хаама сылдьар бэйэтэ энциклопедия диэммит ааттыыбыт бэйэтэ истибитин кэнниттэн да кырдьык оннук курдук бу мээнэ киһиэхэ итинник бэриллибэтэ буолуо дии саныыбын биһиэттэн сороҕор билигин даҕаны сорох түгэннэргэ мунаарарбыт тэнээрэрбит элбэх курдук оттон бу урут биһиги иннибитинэ буолан ааспыт бу история кэрэһиттэрэ буолар билиҥҥи кэрдиис кэмнэрин биһи үгүстэрин сурах хоту билиэхпитин истэн ааспыт буолуохпутун сөп эбэтэр бу кинигэлэргэ суруллубутун аахпыт эрэ буоллахпытына билэр кыахтаахпыт. Онон бу Ульяна Терентьевна чахчы олоҕун, үлэтин-хамнаһын, өйүн-санаатын, туох баар бу бириэмэтин түнүн түүнүн күнүн аахсыбакка бу бэйэтэ билбитин көрбүтүн кини илиитинэн кини ааспыты кини бэйэтэ илэ хараҕынан көрбүтүн кулгааҕынан истибитин эт бэйэтэ билэрин бу кинигэҕэ суоруллубат гына барытын тиһэн сааһылаан наардаан бу бэлэмнэммит кинигэ үлэлээбит кинигэтэ күн сирин көрбүтүнэн мин Ульяна Терентьевнаны ис сүрэхпиттэн истиҥник эҕэрдэлиибин, кини туһугар сүрдээҕин үөрэбин уонна бу Ульяна Терентьевна бүгүн сүрдээх үчүгэйдик бэйэтэ сиһилии бу аны бэйэтин кэпсээн хаалларбыт эмиэ баркыыпка тиһиллэн кэлин көлүөнэ дьон элбэх киһи истэригэр, билэригэр, көрөрүгэр тахсыаҕа диэммин олус диэн үөрэбин. Ону Ульяна Терентьевнаттан билигин бэйэтэ даҕаны санаата чэпчээбит буолуохтаах хас эмэ сыл тухары таһаас гына сылдьыбытын дьэ бу кинигэҕэ киллэрэн суруйбута. Оттон бу кинигэ күн сирин тахсарыгар пока ахсаана аҕыйах курдук. Онтон кэнники манна үлэлэһиилэр барыахтарын сөп улахан тэрээһиннэр бүппүттэрин кэнниттэн үп-харчы чорбойорунан бу кинигэ ахсаана биллиэн наада этэ дии саныыбыт. Бу кинигэ күн сирин көрөрөр баҕайы ахсааннаах да буоллар үбүн-харчытын улуус бюджетыттан биэрэн турабыт. Онон дьэ бу кинигэ сүрэхтэниитигэр кэлэн кытта олорорбут да үрдээн үөрэбин уонна долгуйабын. Уонна бүгүн бу кинигэ тула кэпсэтэн санаа тастаһан Ульяна Терентьевна бүгүн күүһүгэр күүс эбинэн өссө эрчим ылан Салгыы өссө манна киирбэккэ хаалбыт материал элбэҕэ буолуо дьаһаныыбын. Онон өссө салгыы үлэлэһиэҕэ. Бу улуус үөрэҕириитин историятын сурукка бичиккэ тиһэн хаалларыыга кылаатын салгыы киллэрсиэҕэ диэн эрэнэбин. Онон бары ытыктыыр, убаастыыр киһибит Ульяна Терентьевна этэҥҥэ доруобай эрэ буол, чэгиэн буол уонна дьоҥҥун-сэргэҕин маннык үөрдэ, бу кинигэ курдук бэлэхтэргин оҥоро, айа тута сырыт. Уһун үйэлээх үйэлэнии дьолун билэргэр ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Уонна баргытыар этэҥҥэ булууну баҕарабын эмиэ. Махтал буоллун. Тыл барар Борбуев Спиридон Олеговичка улуустааҕы үөрэх салалтатын Үтүө күнүнэн убастыбыллаах кинигэ үрэхтэниитин кыттааччылара Ульяна Терентьевна уонна манна күөх экран нөҥүө кытта олорор биһи Иван Иванович Кондаков олорор, Николай Федорович олорор, Мария Ивановна Мэриканова баар курдук баар олорор. Онон биһиги ветераннарбыт уонна оскуолалар, детсадтар кыттыһан олороллор. Онон бэҕэт милистайдаан кимнээх кини олороллорун көрүөххүтүн сөп биирдиилээн. Манна оттон Ульяна Терентьевна кинигэтин таһаххарытын хорудах быһыытынан Ульяна Терентьевнаҕа бэйэтигэр эмиэ бу үөрэх алтатын халайааччытынан анаан бараммын бу гуччу таккыахтаах диэммин ханыыр этим. Онон киниэхэ эмиэ эппитим. Ульяна Терентьевнаҕа бу хайда эрэ гынан кини тун бу Ульяна Терентьевна выступлениетын тун бары билэҕит элбэх эргэ тыл этэн онно барытын киниэнэ олох ис хоһоонноох уонна үчүгэй диэн биһиги билбэппитин уруккуну этэр буоллаҕа Оны кини үөрэх систиэмэтин толору үлэлээбит киһи буолан быһыытынан дириҥ. Ону мин хаамаһы бөлүүн били бэйэбэр чугастык ылыммыт кэмим Хороҕо оскуола директорды сылдьаран оскуола 95 сыл юбилейин тэрин ыытарбытыр онно хүрүн дакылааты Ульяна Терентьевна оҥорбута. Онно олорон, онно олорон ол митрэһиҥ олорбут кыттыбыт хоролохтоохторо, выпускниктар, учууталлар Ульяна Терентьевна дакылаатын аҕаһаап буолахпын икки чаастан ордук дакылааттаабыта. Хаам уһуннук кини дакылаатын оҥорбута. Биир да киһи кинини тохтоппотоҕо. Наоборот, хайдара икки чаас выступайдаабытын кэнниттэн бүтэн хаалла диэн соһуйан хаалбыт курдук. Тоҕо диэтэххэ, кини ол дакылаатыгар хас биирдии ыалы таарыйар курдук этэ. Хас биирдии учуутал туһунан кэпсээн, хас биирдии выпускник бэйэлэригэр истэн, астынан, манньыйан, оҕо хаастара төҥнөн ылбыттара. Мин эмиэ бэйэм оҕо хааспар төннөн ылбытым, урун Ульяна Тринитини кэпсиир кэми харахпар көстөр этэ. Онон араскыта бу кини выступлениелара кини этээһиннэрэ барыта хаһыатка тахсан хас биирдии оскуолаҕа, хас биирдии детсадка сыһыаннаах, хас биирдии нэһилиэккэ сыһыаннаах. Онон хайдах эрэ кинигэҕэ бэйэтэ баар эрдэҕинэ кинигэ буолуохтаах диэн мин санаабытым. Оттон киһи бэйэтэ баарыгар уонна тубуратыта диэн элбэх ахтыылар таххаллар. Онно дьон үксүн холобур кинигэлэр киһи бэйэтин туһунан таһаарар. Бэйэтин маннык ыспарсымыан этэ, маннык учуонай этэ, маннык улуццаа учуутал киһи ааспыта маннык оҕолордоох, маннык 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 диэн. Тулян Финтенне киэнэ буолланна кини хараҕынан улуус үөрэҕин, кини хараҕынан оскуола сайдыыта, кини хараҕынан детсад сайдыыта диэн кыаналыахпын сөп кинигэтин. Онуттан үс түөрт сыллааҕыта ити хорудах курдук ылынан туруорбуппут. Онтон Ульяна Тринтинна сотору-сотору ыгар этим. Хайа кинигэбит төһөлөстө. Онтон аны пандемия буолан хаалла. Хайдах эрэ кинигэбит таккарыгар мэһэйдэр матыйа хомуйарга ыарахаттар үөскээри гыннылар диэн онтон киһини сыһыарыахха диэн буолтана манна сөптөөх киһини көрдөөһүн Ульяна Терентьевна киэнэ Олег эппитин курдук барыта хороҕо хаһыакка бар хороҕо буоллаҕына үксэ илииннэн хоруллубут манна буочарынан маннык бэйэтин буочарынан бу хуруйалар курдук аны ону киниэнэн ааҕар эрэ киһи ааҕар курдук заметката аҥаардас суруйуу эрэ буолбакка онно ханна эрэ күүһүрдэр ол аата манна болҕомтолуу ханна эрэ кытардар ханна эрэ көҕөрдөр ханна эрэ хараардар онтуота барытын эмиэ акцент буоллаҕа дии онтуотун баттын хуаттаан онон киһи көрдөөн икки сыл көрдөөбүппүт бастаан буоллаҕына кими кэсэппитим онтон кыайан хайаабатахпыт первый школа учуутала онтон төрдүс школа барбыт этэ Хобусарова Антонина. Гаврил Гаврильевнаны кэпсэппиппит, ол иллэрэ аһылаата кэпсэппит. Ульяна Терентьевнаҕа хайыҥҥы выпуск эмиэ бараҥын секретарда диэн. Онтон ээхтэн курдук буолбут, онтон хайдах эрэ эмиэ хайдах үтэрсээх тохтоһаабыппыт, онтон былырыын эмиэ ханаан көрөн барамыттан Олег Егорович этэн бу эмиэ кыыһа имен бар, ону эмиэ хайдах эрэ били кыыһын киллэрэр диэн ону көрбүтүм бэйэтин биографиятын оскуоланы үчүгэйдик үөрэнэн билэрбит бэйэтин нуучча тылын олох үчүгэйдик билэр тылы бэккэ билэр онон уоннаттан эдэр кыыс быһыытынан хаппырыспытын бартын толоруоҕа диэммит сөбүлэһэммит бу үөрэх алтатыгар хайыҥы кэмҥэ бу специалиһинэн тон ылар буоллахпыт дьэ уонна хайдах ол хайыхпыт специалист хамнаһыгар олордоммут хайын управлениеттан олороорон үлэлээн Ульяна Терентьевна материалын барытын ылан таҥан таһаарта оннуттан бу хаҥа дьыл аҕай иннери кэннигэр электронный варианты бэлэм буолан миэхэ билгитиигэ ыыппыттара оннуттан көрөн бараммын кырдьыктыы баҕарбытым курдук ханаабытым курдук буолла онтон бастакы статьятыттан Надежда Константиновна Крупская хаҕаттан хаҕаланар кини статьята Ханаан көрүн Надежда Константиновнаттан Ленин ойоҕо буоллаҕа дии. Онон Ленин хаҕатта хаҕанааҕы Үөһээ Бүлүүгэ үөрэҕирии хайдыытыттан хаҕалаан бу бүтэһик юбилейнай тэрээһиннэргэ тиийэ бүтэһик мин хас биирдии юбилейгэ тиийэн эҕэрдэлээбитэ барыта да сылдьар үөрэҕирии манна хайдыахтаах диэн санаата барыта манна сылдьар онон үчүгэй баай бэйэҕитигэр хас биирдии үөрэх тэрилтэтигэр биһиттэн биоһун ахсаанынан быспыппыт Пока түбүһүн ахсаан диэн биһиги били үөрэхпит тэрилтэлэригэр тиийдин. Ол хас биирдии оскуолаҕа, хас биирдии детсадка маннык тиийэрин курдук хуоттааммыт пока оннук диэбиппит. Онон Люция Спиридоновнаҕа махтаныахха наада кинигэҕэ үбүлээһинигэр Ульяна Терентьевна диэппэр тута туох да туга хуа харазу үбэ хаччыта көстөн уонна оттон бу Офсет бэйэбит кыыспытыгар ороһуттан төрөһүттээх Дария Николаевна Скобелеваҕа олох махтаныахпын баарабыт. Кини эмиэ бэйэтин ара макет оҥорооһуна диэн эмиэ туспа эмиэ эриэхэлээх дьыала. Онно эмиэ киһини анаан бэйэтэ эмиэ үчүгэй баатык үлэлэһэн, кинигэ ханна тиийбитин контроллаһан, бу болдьоҕор эрдэ маннык чыһыла баа буолуохтаах диэбиппитин буквально кылгас кэм иһигэр ити оҥоһуллан таҕыста. Сөп, онон хаама астынарым диэн Ульяна Терентьевна бэйэтэ бүтэһиккэ оттон кинигэни ааспыкка биэрбиппит, туттум диэн астыммыта, оттон ис хоһоонун ааҕан баҕар тугум этэ киллэрбэтэххит ту кыыһа гыммыккыту диэн буола баран баран биэрбитин барытын киллэрдибит. Тугу даҕаны иннэ биир даҕаны этиини быһан быраҕыллыбатаҕа. Бу сини кинигэҕэ онно биэрдэххэ эле кыччата сатыыллар дилииһин. Биһи буоллаҕына наоборот элбэтэ сатааммыт Ульяна Тринтин өссө туохтааххына диэн барытын химэммит үчүгэй историческай республика аналлаах Үөһээ Бүлүү үөрэҕириититтэн бу историята үс сыла буоллаада. Ульяна Тринтин сааһа даҕаны республика даһылын кытары араа-бара онон оччо историялаах кинигэ таҕыста диэн Ульяна Тринтиннаҕа махталбын биллэрэбин уонна оттон бу кыра хэмэйтон бэлиэлээхпит Ульяна Терентьевна үөрэҕирии систиэмэтэ аҥардас үөрэҕирии профсоюһа буолбакка бу кини государственнай муниципальнай полномочияны толорор үөрэҕирии онон бу Дьокуускайтан да буолбакка Москва куораттан бу илии баттааһыннаах Российскай Федерация государственнай уонна сулууспалаахтар профсоюзтарын председателэ Водянов Ильи Баттаханов сүүс сыллаах юбилейнай бу мэтээлин Ульяна Терентьевнаҕа туттарабын. Ульяна Терентьевна бэйэтигэр Өссө даҕаны биһиэхэ элбэх материаллары суруйа тур. Аны билигин олох тубуста. Онон иһин биир олох биһиэхэ сорох эдэр ыччаттардааҕа туох да дьоһуннаахтык тутта-хапта сылдьаҕын, хаҥарарыҥ, иҥэрэриҥ туох даҕаны дьоһуннаах. Онон Өссө бииринник кинигэ таххарын туһугар үлэлиэххэ, олоруохха диэммин Ульяна Терентьевна ыҥырабын. Наһаа үчүгэй этиилэр, махтал буоллун. Дьэ күндү доҕоттор кырдьыктаҕына бу Ульяна Терентьевна бу биһи библиотекатыгар биир бастыҥ общественникпыт буолар. Библиотека биллэн турар дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатааччы, саҥаны, саҥа сүүрээни киллэрээччи, араас идеялары, историяны кэпсээччи дьон буолабыт. Бу манна кини хайаан даҕаны кэлэн бэйэтэ тиилээх, туспа көрүүлээх, истиилээх, хайаан да блокнотугар сурунан кэлэн, сэдэх хацкалары илдьи кэлэн көрдөрө-көрдөрө киһиэхэ төбөтүгэр киирэр гына, өйдөтөр гына дьэ кини хайаан даҕаны үчүгэй туохтаах барааччы бэйэтин санааларын этэн тыынан барааччы. Уонна оттон бу кинигэ да көрдөрөрүнэн кырдьык бэйэтин улууһун буолуох патриота буолар, бэйэтин дойдутун ис сүрэҕиттэн таптыыра бу кинигэтиттэн көрдөр көстөр буоллаҕа дии. Дьоннорун сэргэлэрин сырдатар, үлэһит дьоннорун дьон дьоҥҥо-сэргэҕэ таһаарар, эдэр көлүөнэҕэ ханным өйдөбүлгэ хаалларар гына холобура бу кинигэ таһаарбыт ол өйдөбүлтэн. Онон дьэ билигин тылы биэрэбит Ульяна Терентьевна Тимофееваҕа Саха Республикатын үөрэҕин түүллээх үлэһитигэр оскуола олох суола кинигэ ааптарыгар. Дьэ, баһаалыста. Олорон эрэр. Чэ, күндү коллегаларым, үөрэппит оҕолорум, күндү төрөппүттэрим, бар дьонум сэргэм, барыгытыгар барҕа махтал. Киһи барыта Зумнар микрофоннара. Саҥаҕа тиһиллэ турар зумнар. Наһаа улаханнык бары хайҕааҥҥыт, ол иһигэр начальнигым эдэр Испирдиэн Олегов наһаа улаханнык этэн, кырдьаҕас, кыаммат киһини долгутан, атаан хаҕарарым дуу, үөрүүбүттэн долгуйдум. Онон бырастыы гынаарыҥ, туга бүттэ сыыһа аҥардахпына хаҥа диэн саҥа, сурук диэн сурук туспа бу. Хаҥа ааһан хаалар, сурук суруллубут, суоруллубат диэн принцибинэн мин үлэлиибин ити. Чэ доҕойдорум, оҕолорум, сиэннэрим кэриэтэ дьон мустан олороҕут. Онон мин бу үөрэхтээһиҥҥэ республикабыт 100 сылын туолуо дии. Онтон алтыан сылыгар олорбут дьоллоохпун. Ото билигин да этэҥҥэ буоллахпына, бу ол бу хамсык-үмсүк хаба баттаабатаҕына олоро түһүөм диэн оҕолордоохпун, сиэннэрдээхпин, онон угуттанаммын олоро түспүт киһи диэн санаалаахпын. Ити кырдьаҕас киһиэхэ биллэн турар былыр бобуллар, оччо-бачча олоруом диэн этиллиэ уохтаах. Дьулга хаан төһөнөн аабытынан олоруллар диэн биһиги өбүгэлэрбит эбэм эһэм үөрэтэллэр этэ. Ол эрэн инникигэ эрэллээх буолуу билиҥҥи үйэҕэ наада. Дьэ мин быһынным, ойуннум, өлөн эрэбин диир өссө айыы курдук билиҥҥи бириэмэҕэ. Төһө кыалларынан олоро сатыахтаахпыт, үйэбитин уһатыахтаахпыт. Ол биһиги ытык иэспит. Төрөөбүт дойдубутугар соччоннон туһалыыбыт ол аата. Ким туох кыахтааҕынан, тугу кыайарынан, сатыырынан диэн. Орох дьон учуонайдар, орохтор рабочайдар, орохтор бааһынайдар, сорохтор интеллигеннэр. Хаххарыгар ити түөрт категория баар буолла. Ол сэбиэскэй былаас көмөтүнэн. Онон оттон учууталлар бары биһиги интеллигенция бастакы этэрээтэ буолабыт. Дьону дьиҥнээхтик өйдүүрбүт наада. Ол аата тутта сылдьыыбыт, саҥабыт-иҥэбит, таҥаспыт-саппыт, аспыт-үөлбүт, олохпут-дьаһахпыт барыта оҕолорбутугар ыччаппытыгар холобур буолуохтаах. Ол туһуттан мин ити кинигэлэри суруйа сатыыбын. Бу кинигэ мин ханыыбын бүтэһик кинигэ буолара дуу диэн. Итиннинэ тоҕус кинигэ суруллубута. Ону суумкабар баппатын иһин кыайан аҕалбатым, бырастыы гыныҥ. Үһүн эрэ аҕаллым бу, үс кэнникитин. Билигин көрдөрүөм эрэ. Бу Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ кыттыбыт учууталлар диэн. Санаан көрө-көрөбүн мин көлүөнэм, миигин үөрэппит көлүөнэ сэриигэ кыттыбыта. Олор тустарынан тыыннаах эрээри, кинилэр суохтар, мин тыыннаахпын. Тугу эбит суруйан хаалларбыт киһи диэн бу кыра брошюраны кинигэни суруйбутум. Ону санаам астынар. Билигин көрдөхпүнэ, сүрдээх элбэх киһи киирбэтэх. Отахантан барытын киириэмий, матырыйаалым оннук буоллаҕа дии. Хомуйа сатаабытым өссө бу кинигэ сурулларыгар билигин суох дьон бары нэһилиэктэргэ бааллар этэ, учууталлар бааллар этэ. Билигин суохтар. Өссө арыы үспэйдээбиппин диэн эмиэ испэр махтанабын. Иккис кинигэ биһиги улууска үөрэхтээһин сайдыытыгар улахан үтүөлээх, Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, Саха сирин Российскай Федерация үтүөлээх учуутала, учууталлар учууталлара, дьэ учууталлар баҕас билэҕит, бу кимий доҕоттор? Маладьыас. Николай Васильевич Егоров туһунан Үтүө аат үйэлэри уҥуордуур диэн кинигэни дьэ хобуччоотоҕун бэйэм кинини мин билэрим бэт. Учууталым буолла. Уонна мин хэбидиссэйдэрим үгүстэрэ. Ол иһигэр Андрей Николаевич Платонов, Баһылай Хопронович Долгунов, Кирилл Петрович Григорьев, Владимир Петрович Судинов ити кытта мин уонтан таххалы сыл бииргэ үлэлээбитим. Биир кыһалҕаны, үөрүүнү-көтүүнү көрсүбүт дьоннорум. Итилэр бары Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх орто оскуолатыгар киирэн үөрэнэллэрин хааччыйбыт итирэ буолуо дуо? Туох да баһаан элбэх Үөһээ Бүлүү киһитэ бу. Ол иһин Үөһээ Бүлүүттэн тиийбит оҕолору оскуолатыгар Хаабыс о табыллыбыппыт этэ биһиги онно. Бу иккис нөмерде орто оскуола директора Паскатин Роман Михайлович. Боотулуттан төрүттээх. Үөдүгэйтэн төрүттээх бу Егоров Николай Васильевич. Дьэ, Үөһээ Бүлүү үөрэхтэммит буоллаҕына, дьиҥэр итик киһиэхэ махтаныахтаах этилэр. Мин дьонноох буолан барбатаҕым, ото ити ааттаабыт оҕолорум араас нэһилиэк, Сургуулук, Боотулуу, Өргүөт оҕолоро, дьонноро холкуостаахтар эбэтэр суохтар. Һэрии ылын оҕолоро хантык кэлиэҕэй? Инньэ гынан ол Паскачин Роман Михайлович дириэктэр, Николай Васильевич Егоров завуч Үөһээ Бүлүү оҕолорун үгүстэрин билигин учуонай, кырдьаҕас пенсия олорор үлэһит ыал аҕалара, эһэлэрэ, хос эһэлэрэ буолбут дьоннор бу кини оскуола, кинилэр оскуолаларыгар Дэлэҕэ аттыахтара да Дьокуускай, Дьокуускай оройуоннара Баскачыын оскуолата. Иккис нүөмэрдээх иһин ол Дьокуускайдааҕы саха оскуолата диэбэттэр эбит. Иккис оскуола Баскачыын оскуолата диэн. О курдук уһуннук үлэлээбит. О курдук Саха сиригэр иккис нүөмэрдээх саха оскуолатын аатырдыбыт ити итикки киһи. Ол иһин диэн итикки киһи туһунан туга бик гыммыт киһи диэн бу кинилэр үтүөлэринэн суруксуттуур кыахтанан бараммын, үлэлиир кыахтанан бараммын, таах олоруом дуо өрөбүлгэ диэн. Оччоҕо биир күннээх өрөбүл билэҕит хаастаах көлүөнэ. Күн аҥаара аспын астаан булан дьиэни-уоту таҥас сууйан массыына кэлиэ дуо. Уолаттар үс уол бырааттарым таҥастарын сууйан, аҕам ийэм таҥаһын сууйа охсоммо күн иккис аҥаарыттан түүннэри үскэ-түөккэ диэри кинигэ суруйанан дьарыктанар этим. Ото хаһан эбит баҕар наада буолуо диэн оччотооҕу били һытыайбын, сылдьыбыт, үлэлээбит дьоммун ахтыыларын хомуйан уонна ону чөкөтөн матырыйаал мунньар идэлээх этим. Онно хантан ол биир күндэн мунньуҥуй кыдьан бараҥыт дьон дьонум да суох буолан хааллахтара дии. Ити Инньэ гынан бу Николай Васильевич туһунан кинигэ таһаарбыппыттан туохтан наһаа билигин итиннээҕэр ордук өссө үөрэбин. Биир да матырыйаал билиэн булар киһим суох кини туһунан. Онтон үөрэбин. Үһүс кинигэм кэнники үөрэхтээһин сүүс сылыгар анаммыта. Таһа боростуой эрээри дада курдук бу ис хоһооно өссө үчүгэй. Манна баар дьэ үөрэхтээһин олох бастакыттан хаҕыланыыта. Туох диэни учуутал эн үрдүк ааккар сүгүрүйэн диэн. Саамай Киһи буолбут дьонум миэнэ учууталлар. Ороһуга начальнай школаны. Үөһээ Бүлүүгэ сэттэ кылаастаах оскуоланы бүтэрбитим. Бордьоҥҥо үөрэнэн. Сэттэ кылааһы бүтэрэн баран ити Седалишам Анатолий, Корнилов Уоһук Кэнтик, Прокопьева Марья Кэнтик, Николаев Василий Григорьев, Николай Данилович, Паскахин Уйбаан Романович ити бары боотулуулар. Ити уолаттары кытта Бүлүүгэ киирэн түөрт кыыс этибит. Онтон ол экзамены ити ааттаммыт уолаттар туттарбыттара буола түөрт кыыстан мин училище БПУга туттараммыт дьэби 46 сыллаахха сэрии кэнниттэн бастакы үөрэнээччилэрбит сэрии кэнниттэн училищены биэһэн сыллаах түөрт сылланан хаалта үс сылын бар. Түөрт сыл өрөн биэһэн сыллаахха үөрэн бүтэрбит сэрии кэннинээҕи бастакы выпускникпын мин. Үрдээҕин ыарыы А кууруска үөрэппит классоводпут уон сылга хаайыга түбэһэн Сивцев Андрей Константинович ол туохха хаайыллыбытай идэтиэҕин билигин доруобуйата мөлтөөн хаайыттан кэлэн баран суох буолбута. 25 оҕо бүтэрбиппит. Онтон билигин биһиги алтабыт эрэ. Бу бириэмэ барара түргэнин уонна олох хайдах итинник сэрии кэнниттэн олох тупсан иһэр. Билигин наһаа үчүгэй доҕор. Хайдах олох куһаҕан диэхпитий. Ас-таҥас дэлэгэй, кыаххынан үлэлиигин, сэрии буолбатах, дьон-сэргэ барыта кыанар, дьон кыаммат буоллаҕына киһи доруобуйата улаханнык мөлтүүр туораттан даҕаны. Ол үрдүнэн ити суох буолан хааллылар дии. 25 оҕоттон айыбын тоҕо баһаанай. Ол иһигэр ол биэс хаалбыттан уолаттарбыт икки этэ. Седаев Анатолий Иванович уонна Павлов Николай Гаврилович. Ити муҥнаах ити быйыл кыһын Павлов суох буолла. Онон Толя хаалла. Уонна Үс эмээхситтэр бу биһиги икким Дьокуускайга баар олороллор оҕолоругар мин манна төрөөбүт дойдубар дьоммор оҕобор көрүллэстиллэ сылдьабын. Итинник ити һэди сылын оҕотун ата мин 30 сыллааҕы һэди буоларыгар 11-бэр сылдьар киһибин. Тэбис тэҥ улахан дьону кытта алтаҕа биэскэ туран ынаҕа тэрсэр. хортуоска олордор. Күһүн үүнээйи оҕуруот аһын хомуйан, үөрэхпит оттон балаҕан иэн 15-20 күннэригэр сэрии сылларыгар буолар этэ. Саас эрдэ бүтэбит. Ыам ыйын 15 күнүгэр төрдүс кылааска экзамен туттаран, сэттис кылааска экзамен туттараллар этэ былыр. Оннук бүтэрбиппит биһиги уонна холкуоска таххаҕан Көһөн таххабыт биһиги бырааттарбын кытта, балтыбын кытта, Федора Федотованы кытта уонна дьоммун кытта таххан биһиги ото кыргыттар сүөһүгэ үлэлэһэбит, хомуйабыт, ньирэйи көрөбүт, ынаҕа тэриитэ диэн бар. Ыыллар дояркалар онтон хаалбыт үүтү дьэ ыан бычыгырадабыт. Ону бэйэбит ылыахтаахпыт. Ол иһин дьэ ыа да ыа. Ынах бэккэ ыыратым тоҕо ынах таптыыр этэ. Албастыыр эбиппит оччоттон. Уораммын туус олох көстүбэт. Мээнэ олох биэрбэттэр. Ону дьэ уораммын ол тууһу баран иһэммин ууга илиибин угабын уонна тууһу маннык сыһыара охсобун уонна курдук гынан ынахпар тылыгар уурабын. Дьэ ынах ону таптыыр. Миигин көрдүлэр даҕаны дьэ буолан бараллар. Уонна олох аччаччы тэбинэмэ хамсаабакка тураллар. Инде гымматаххына кыра оҕону ынах көрбөт, быта тэбилэҥ ээ. Кутуруга да кытаанаҕа бэт ити буолааччы. Оннук олоххоттон бачча кэлиэх киһи ол бу кыһалҕа үөрэттэҕэ дии. Ону бир доярка туппута миигин. Уля, ити тууһу тоҕо мээнэ ылаҕыный? Ыксаатым дьэ, чиэһинэй буолла, эбэбэр этэрэ буолуо баттахпын тардар эбит. Ыксаатым, ото ынаҕы ыарыыбын. Итинник ыаталлар элбэх үккэлэр буолбат дуо диэтим, куоттум. Ээ, ити кыргыттар син аатаабаттар эбит. Ыл эрэ бу икки кыыһы үөрэтэрэ диэн дьахата үөрэттэрдэ аны кыратык манна туус тохтон хаалар бу да кыннахана элбэх тохтон хаалар аны кыратык ууга тохтуун онно маннык тууска маннык гынаан хыста сылдьар тыл ынах тылын таһаарар онно уураҕын Уонна налыс гына түһэр. Дьэ дьикти этэ сүөһү даҕаны киһиэхэ үөрэнэрэ, киһи да үөрэнэрэ. Итинник оттон сэрии сылларыгар оҕо сааспыт ааһан, тэҥҥэ улаатан үлэ диэни, олох диэни билэн кэлбиппит бытыыннаах хаалбыт көлүөнэҕэ биллэн турар үчүгэй. Инньэ гынан ол онно бэйэм көлүөнэ учууталларбын бу кэнники орто сүһүөхтэн бу учуутал эн үрдүк ааккар сүгүрүйэн диэн оскуола учуутал киһи гыммыта диэн киһи аймаҕы бу суруйбут кэбилэнэн суруйбутум ити кэнники улаханнык сылайар буолан баран материаллар баалларын туһанаммын муспутум үчүгэй этэ аны чэ сүрүбэтти бу республиканы төрүттээбит киһибитигэр туох даҕаны ыстатыйа да суох Ворошкула кинигэ да суох оттон Аммосова Ойуунускайы айыбыын дойдулара кинигэ бөҕөнү таһааран телевизор бөҕөҕө устан кыһын сылы-сыллаан үлэлииллэр диэммин абыраммын Сидор Бараховка икки кинигэни брошюраны суруйбутум. Ити биирин баппатах ылбатым, бу кэнникибин аҕаллым. Кылгас эрээри чаҕылхай олох диэн бу. Сүүс сааһыгар анаан суруйбутум. Исидор Бараховка. Бу үтүгэннээх киһиэхэ суолта биэрдэххэ хатынар кэлэр көлүөнэҕэ олоҕу үлэтэ хаалан хааллын диэн. Маны Лаһар Степанович Типидепакка көрдөрбүтүм. Туохтааххытый диэбитэ манна кэлэ сылдьан үс сыллаахха. Аны мин маны дьэммин көрдөрбүппэр дьэ бэйэтэ да кытаанах киһи кини. Биһи курдук ылла да үөрэн-көтөн барбат ылан аахпыт этэ. Аҕыйах чааска үрдүн аннынан көрөн да өйдөөбүтэ буолуо. Кэлэн ханныбын таптайбыта. Оо, эн суруксут эбиккин дии. Тоҕо эрдэ саҕалаабатах баҕайыҥын ити? Тылыҥ-өһүҥ саҕалыы наһаа үчүгэй уонна бу маннык кырата үчүгэй ээ. Ким баҕарар түргэн баҕайытык ааҕар. Онон дьэ улахан махтал наһаа үөрдүм. Биир кинигэни аҕал мин. Кини туһунан улахан кинигэ таһаарыаҕым. Онно туһаныам. Диэбитин ол харыһыйам да, чэти ким көрдөөбөккө киһиргээн биэрэн иһэбин бу соҕотох халаҥ. Аны улассаллар, ачуталлар ол кыдан мадьа умуннаран аҕалбакка эҥин кыыһырдаллар, хайыыллар, хорохтор аҕалаллар, хорохтор ол хаста да хубуноктаабытын кэннэ киһиннэн ыыталлар. Ону наадата бэрт буолуо баҕар, эбэтэр умналлара буолуо, наадалара аастаҕынан хайыаххыный, оннук буолуо, харыһыйа сытыаҥ да. Онон оттон дьарыктанар үчүгэй. Туокка ол Лара Степанович эппитин курдук эрдэ оҕо саҕалаабакка хатана. Отонно бокуой хуоҕа. Үлэ бөҕө общественнай үлэ. Бэйэм даҕаны чүөсэ диэтэххэ кыра киһиргэспин инньэ гынан комсомолга сүр да сүр хайҕаатахтарын аайы партияҕа хүр да хүр булгуччу сидэн буоллум да үлэлиэхтээхпин туоҕаатай диэн көмөлөһүөхтээхпин диэн агитационнай маассабай үлэҕэ уус-уран самодельска тэрээһинигэр виджааччыммын ыллабаппын да үҥкүүлээбэппин да только биир дьиибэлээх этим эдэрбэр пьесаҕа үчүгэйдик оонньуур элбэх пьесаҕа оонньообутум Далыр школатыгар үлэлии сылдьан биэс онус сылларга Ороһуга үлэлии сылдьан ити кэннэ 60 сылларга Тойоку школата үлэлии сылдьан бэл Ньургун Боотуру биһи туруорбуппут Тойоку школатыгар. О үчүгэй да учууталлар бааллар онно миигин бу дьүһүннээх киһини көрүҥ да эдэрбэр син буолуом билигин баҕас ким онно ыллаҕай Туйаарыма куокуммуттар оннооҕор Өргүөккэ ол кыргыттар бааллар этэ Тока кинилэр буруйдара диэн бу котоколор били нойзус билэр кыахтара суох дояркалар ээ холкуос үлэһиттэрэ кырыһыабай баҕайы кыргыттара бааллара дьэ ото ол олох бары хаба түһэн хомсомуолга аккаастаммыппын хомсомуол бүрүөтэр киллэрэн көрөн булгуччу дьэ ылынаҕын диэн ол хомсомуолум уурааҕын былыр да быйыл да толорон кэлбит киһибин инньэ гынан дьэ Кыһалҕаҕа түстүм ээ. Туох баар тылым нойозус. Ырыабыт домун отоон үчүгэй дииллэр, оонньоотун диэн. Ыллат тыллат киэһэ аайы орбун сордоон таҥас бөҕөнү тиктилэр, барытын баҕан оччотооҕуга туох халыйаҕай Хапурон диэн аатта суоҕал биэһэн сэттэ сыллаахха. Инньэ гынан маҥан таҥаһынан бэргэһэлээн, ырбаахылаан, этэрбэстээн, ыстаннаан хаартыскабын көрдөхпүнэ син курдук үчүгэй эбит эдэр сааска ырыам ото лоокуутум иҥиним диэн ото туох да баһаам ба лоокуутун ньургуһун диэҥҥэ ол далырга оонньообутум иҥин туох да итинник былыр туох халей киинэ олох аҕыйах хаҥарбат киинэ онтон хаҥарар киинэ буолта атын туох да суох оскуола эрэ учууталлара нэһилиэнньэҕэ хас сынньалаҥ баскыһанньа айа булгуччу концерт эбэтэр пьеса көрдөрүөхтээххин. Ол кыһалҕатыттан дьэ төөрө барар тыыстар учуталлар, төөрө бары ырыаһыттар учуталлар. Онно хайда аккаастыаххыный эдэр комсомол учуутал бу кырдьаҕас учуутал бараххан оонньуу ыллыһыртаҕына хаатар да буоллаҕыҥ инньэ гынан дьэ бары активнай буолан хаалабыт. Онон ол эдэргин дии-дии ити ыарахан пьесаларга дьахтар кылаабынай оруолун биэрэннэр хата миигин хаҥардан дьон иннигэр таһаарар гына үөрэппиттэр нэһилиэктэрим далырым ороһум тойокум өргүөтүм буолла оччотооҕу көлүөнэм билигин биир да суох онноҕор санаатахпына далырга 15 учууталтан боһоҕотохпун Ороһуга дириэктэрим Ксенофонтов Баһылай Хаабыс, Хаабыһым Иванов Алексей Семенович кэргэнинээн үлэлииллэр. Биир да суохтар. Ороһуга дириэктэрим Чиряев Көстөкүн Спирденович, Хаабыһым Кардашевскай Николай Капитонович биир да суохтар. Бу кэнники хаамай кэнники бииргэ үлэлээбит, бииргэ уопсайга олорбут кыыһым Холотура Мария Николаевна суох буолла. Ити. Өргүөккэ 16 сыл кытта үлэлээбит. Этэргэ да ыарахан. Биир да уохтар. Онон оттон Дьылҕа хаан тулаайах киһини, һэдии ылларын тураабыт киһини олоро түс диэбитэ буолуо баҕар ата бу кэлэн эһигин нигитигэр чаабыргыы турабын онон мин дьылҕабар махтанабын туох диэхпиний уонна онон дьэ ити кинигэ туһунан маннык ити турдун итинник турдун доҕоттор ити мин хуруйбут эрэ кинигэм буотаҕа бу бу иккис кинигэбит норуот үөрэҕириитин билиҥҥи үлэһитэ урукку үлэһитэ Поскачин Александр Семенович салалтатынан урукку хастаабы барыта билигин бу Спирден Олегович Барбуев салалтатынан билиҥҥи аппарат барыта үлэлээн таһаарбыт кинигэ кинигэлэрэ бу Кылаабынай редактор ол пед наука доктора Олег Егорович Филиппов, Анна Егоровна Филиппова уонна бары аппарат үлэһиттэрэ. Калиста Васильевна манна сылдьар туоһу буолуохтара. Оҕотоҕун хуруйбут тугум буолбатах, Испирден Олегович саами сөпкө эттэ. О төһөлөөх итинник хуруллан баран, быйыл хуруллан баран хаалбыттара буолуой, Ол түөттэ-биэстэ ороһуттан аахтаха алта көһүүгэ кумаахыларым, хаһыаттарым түөрэ быраҕыллар. Ол кылаабынай таҥаскын иһиккин да киллэрдэххинэ баһыыба буолла. Хаалан хаалбыттара дьэ сүрдээх элбэх өйдөөбөт буолан уоттаан да кэбиһэр этим. Эй, чэ диэн. Онно булуох барамаары гынна диэн. Билиги санаатахха дьиҥинэн сыыһа эбит. Ити суруйааччылар ахтыыларыттан санаатахха ааҕан көрдөх. Сана хайдаҕын мин билигин кэлэн. Онон бу кэнники муспутун иһин мин көлүөнэм хуох буолла. Оччотооҕу олоҕу билэр кирдьик тиһаамай сөпкө билиэтээтэ. Хуох. Онон бу кинигэлэр төһө да билиҥин билиҥҥи учууталлар манна хуохтарын иһин былыр оскуола хайдаҕын Оҕолор хайдахтарын, төрөппүттэр нэһилиэнньэ хайдах туруктааҕын, олох хайдах туруктааҕын холкуостааһын саҕаттан, сэбиэскэй былаас саҕаттан бу кэпсиир кинигэлэр. Ити кэлэр көлүөнэҕэ бука наада буолара буолуо. Хантан билээхтиэхтэрэ итиннэ хурукка хуруллубут суоруллубат отто үчүгэйим үөрэрим диэн үчүгэй эрэдээктэр көрдө. Учуонай туох баар аппараат барыта кытынна, онон алҕаһа даҕаны аҕыйах буолуо диэн эрэнэ саныыбын. Оҕотоҕун суруйтун буоллар сыыһа-халты ханна барыай, тыллы туттууга, историяны да тоҕурутууга да бэйэм өйбүнэн эрэ суруйар буоллаҕым. Ону ити көннөрөн, кинигэ көрүҥнээн таһаарбыттара, улахан үбү төлөөбүттэрэ, олохтоох дьаһалтаҕа итиэннэ аппараатын бары үлэһиттэригэр Спирден Олеговна Хурайдаан барыгытыгар дириҥ махталбын тиэрдэбин. Бастаан этэрим ити. Иккиһинэн бу кинигэ дьэ иккис чаас, кинигэ иккис чааһа бу иннинэ 2019 сыллаахха этэ дии. Бастакы кинигэ аата маннык тахсыбыта. Свет знание несущее диэн. Развитие образования Верхневилюйском улууса диэн бу маннык оруобуна хаманнык энциклопедия курдук кинигэ тахсыбыта. Мин ону балтараа сыллаахпытым. Уонна хайа школа, ханнык учууталлар, коллективтар киирбэтэхтэрин барытын бэлиэтэнэн испитим. Хайдах киһи киллэриэ, мантан манна төһөлөөх оскуола өссө киирбэтэ, төһөлөөх учууталлар киирбэтилэр. Оннук буоллаҕа дии, халҕаныахтаах буоллаҕа дии, хаҕыламмыт хаҕыланыахтаах, ону халҕаныахтаах. Санаатым, бу кинигэ иккис чааһын курдук хоруйан көрүөххэ. Баҕалар айнолар таһаарайыллар дии санаатым. Хаҥан начальник Испирдэн Олегович хайдах киһи эбитэ буолла, хаччытын төһө хара хүөрэ буолла. Таһааран бэлэмнээн баран туох эрэ диэн кэпсэппит киһи. Онтон дьэ эттим ол Олегтаахха эттим, ону дьэ хабаналлан эти сөргүтэн бары сүбэлэһэннэр хат көрдөрө хуруттаран ылан хаһуонна бэрэбиэркэлээн матырыйаал бөҕөннөн толотторон итэҕэспин быраҕан дьэ кинигэ оҥорон таһаарбыккытыгар хатта бүгүн мин бу коллегаларым салайааччыларым оттолоругар эһиэхэ бэйэҕитигэр махтанабын. Урукку курдук таах хаалыан сөп этэ. Төһөлөөх үчүгэй матырыйааллар хаалбыттара буолуой? Учууталлар ахтыылара, төрөппүттэр ахтыылара, үөрэппит оҕолор ахтыылара хантан булуоххунай бэйэлэрэ да суохтар, ахтыылара да суох. Онон бу маннык оҥорор сүрдээх үчүгэй эбит. Сүрдээх үчүгэй. Манна да ахтыы биэрбиттэр күн бүгүн суохтара. Степанов Иннокентий Васильевич, Егоров Михаил Кириллович, Алексей Петров Алексей Петровичтаах Чалбанов Михаил Хамсоновцы бааллар да, ити бары мин үөрэппит оҕолорум дии. Ити кинилэр көлүөннэрэ хуах буолан иһэллэр. Ити. Онон оттон бу маннык кинигэ таххара туохтан даҕа үчүгэй эбитин мин олохпунан дакаастаатым. Онон эдэр коллегаларбар матырыйаалы мунньунуҥ, О кинигэ да буолбатар ууруҥ, ким эбит оҕолоргут, сиэннэргит, доҕотторгут, атастаргыт туһаныахтара бэйэҕит буолбатаҕына. Итинник диэн ити бастакы үһүбэ. Онон бу кинигэни оҕотоҕон мүһүрүйбүт курдук олоҕо өйдөөмөн көрдөһөбүн. Районо аппаратын кинигэтэ бу. Хуалтата улахан. Республика сүүс сылар аналлаах. Үөрэхтээһин төрүттэммитэ Үөһээ Бүлүүгэ 145 сылыгар аналлаах. Историческай суолталаах. Онон улахан суолталаах ити кинигэ. Онон киирбит материаллары төһө баарынан суруйа сатаатыбыт, төһөлөөх элбэҕи эппит, испитин эппитин курдук миэхэ бааллар. Ол оттон доруобуйа баар буоллаҕына, кылаабынай харах. Харах баар буоллаҕына, Или үлэлиир бокурук маннык гынамын, били ручканы туттун диэн. Дьэ бу үчүгэй эбит маннык гына сылдьар. Тускул сүбэтэти. Мин булбутум буолбата. Онон куруук ытан эрэн киинэ телевизор көрө олорон маннык гына олорбут. Ол ыһаардаххына тарбахтарын мас таастыйан хаалаллар. Ручканы туттарбат буолаллар. Букатын төрүт түһэрэ дьаҕан буочарыҥдан ысырарта куһаҕан буолар ким да кыайан аахпат. Тону өйдү билэр инигит һин хаастаах хүлэн олороҕут дии. Инньэ гынаммын бу бачча тоҕуоммун такыахпар диэри бу бурдукунан ручкама хуруйан буочарбын ааҕан ол айылаах биир көтөх бисээттэннэҕинэ букатын аҕыйах лиис буолар онтум. Ону ити кинигэ таххан тиийэн кэлэр. Итинник. Ити иккис иккис сүбэм дэ боростой баҕайы олох эбит. Ити аны туран үһүс сүбэм диэн манна бүтэрээри наһаа ыксыыр куһаҕан. Түргэнник оҥоһуллубут хаачыстыбата суох буоларын үгүскэ билэрэ буолуо. Хаачыстыбата суох буолар. Төһөннөн уһуннук толкуйдаах уруйаҕын оччоннон матырыйаал элбэх көстөр уонна көннөрөрүҥ элбэх буолар. Ээ, оннук этэ дии ол оскуолаҕа. Ээ, маннык этэ дии бу киһи. Ээ, бу хайдах уруллан хаалла диэн сото-сотоҕун илэ хат суруйаҕын. Лиис бөҕөнү марайдаан. Ити ыллык даҕаны дьэ бэчээттэ тоххоро кинигэ ахсаанын элбэтээри хайыыр олох куһаҕан эбит. Мин бэйэбинэн дьини дьэ биллим эптө. Отуонна Итэттим бу кинигэ ол Свет знание несущее диэн бастакы районо 19 сыллаахха таххыбыт кинигэтигэр киирбэтэх оскуолалара хетте оскуоланы Оханныктарый? Хете материала киирбэтэх Бараахап школа. Киирбит этэ. Ото айыбын бу миэхнииттэн 145 саастаах оскуола үлэтин киһи хайдах хас кинигэ батарыаххыный? Ол учууталларын доҕотто тыһыынчаттан тахха киһи үлэлээбит. Хайда батарыаххыный? Биир үөрэх төрдөн биэһэн киһи үлэлиирди оскуолаҕа. Отаан сүүс сыл ыллаххына ити хаһый төгүллээрэ дьэ. Ол учууталларын итигэннаттан үөрэммит оҕолор ити кыайан киирбэтэх Бараахаба толордум, иккис нүөмэрдээх оскуоланы толордум, Өргүөтү толордум, Кэнтиги толордум, икки геройу үөрэппит Туобуйа олох киирбэтэх этэ, өһүргэнэммин ону суруйдум толору. Бу хайдах икки геройу Василия Босавинова хос геройун республикаҕа биэрбит оскуола киирбэтий диэн өһүргэспин аһаатар. Аны туран Кустуктуурап үлэлээбит оскуолата бу хайдах ааттаммат ороһу диэммин ону суруйдум. Айака да, балаҕаннааҕым бу хайдах сэрии сылын оскуолата, 44 сыллаахха аһыллыбыт оскуола улуу доктора бу, экономическай наука кандидатын. Айыкабын, Руф Иванович Кардашевскайы биэрбит оскуола хайдах ааттаммат буолуоҕай? Булгуччу ити ону суруйдум. Тамалакааным оскуолатын суруйдум. Хайдах олох ааттаммат буолуоҕай бу? Төрдөн сыллаахха сэрии сылыгар аһыллыбыт Оскуола хайа доҕор, Тамалакаантан аан бастаан, Үөһээ Бүлүүттэн бастакыннан кини оҕото МГУ-га бастаан киирбитэ. Ити Сүөкэп Дьөгүөр Степанович диэн. Ким эбит баҕар өйдүөххүт, истибиккит буолуо. Клара Федотовна Сюкова диэн. Васильева мэйик кыыһа, о кэргэнэ. Кыыстара билигин Милана Егоровна Федотова Сюкова кандидат педагогических наук буолла. Өссө билиэн докторская үлэлиирэ буолуо барыаҕа этэҥҥэ доруобуйата буолара быраап. Успособунас диэн ол аҕатын диэнэ баар быһыылаах. Икки оҕолоох, биирэ Москваҕа үөрэнэр, биир аспирантураҕа үөрэнэр иккиэн уолаттар. Ити курдук. Өссө Итинник ол дьоннор кинигэҕэ киирбэттэрэ хайдах хатаныаҕай диэн санааттан отто ити ону-маны бичийбитэ хайаабыта матырыйаал муспута буолуой. Оскуолалар выпускниктарын туһун оскуола туһунан. Итинник. Бэрэ начальнай школаттан хата биир школа хаалан хаалбыт дии. Онтон ким булуй? Куду. Хаамай бастаан аһыллыбыт үөрэхтээҕи биэрбит 1925 сыллаахха биир да начальнай школа аһылла илигинэ кини аһыллыбыт үөрэхтээх дьон бөҕөнү биэрбит. Онно миэхэ ити доктор физ, физико-математических наук Шамаев Иван Иванович өйүкпүтэ. Ульяна Терентьевна, бэт бэккэ хаҕылаатыҥ буолан баран биир оскуолаҥ суох дии. Ханнык куду? Биһи кудуларбыт дии бу. Хайа доҕор? Дьэ хоруйдаххынаатанара буолуо. Ото критикален диэн куттаата. Критиката да суох ханаппыттар махтал уонна хуруйуом дии. Диэммин дьэ ол кудуларга тахсан, таҕыстаххына матырыйаал буолаҕына бээ. Телефонунан каспытын кэннэ ким ыытыаҕай билиҥҥи бириэмэҕэ ээх дииллэр уонна ыйыбыһа кэтэһэҕин туох да суох буолар. Таҕыстыҥ даҕаны туппутунан киирэҕин. Дьэ хуруй эрэ там олор эрэ манна хуруй диэн буолар. Или үс хонума ыытар диэн. Ону оттол айаным диэн, кэпсэтэрим диэн хара үлэтэ баһаам буолла. Билэҕит итини үлэлиир дьон билэҕит. Олордуҥ даҕаны бу бычыгыратан барбаккын диэн. Үрдээх хара үлэтэ элбэх буолар. Кумааҕытыгар, ручкатыгар тиийэ холобура да. Так, онон бу кинигэттэн 10 глобаллаах улахан 366 страница 10 глобаллаах. Онтон ойдон хау-хаатан мин буолбат да. Хас хаалла? Хас да? Ээ, дьэбэт. Ити 10 главаны кэпсиэм хоҕо олорон наадалаах биир-икки главаҕа тохтуохпун баҕарабын. Оны көҥүллүүгүт тусуохту. Кинигэбит аата Истэбит, истэбит. Уон туохтаах, уон головалаах районуга 25 сэбиэдиссэй үлэлээтэ. Бу бэһис 25 сэбиэдиссэй болорор. Оо, кини кэнниттэн мин ким кэлиэн билбэппин. Отон оскуолаҕа директордаабыт үлэлээбит киһи дьоннор киирэллэр, онон үөрэх систиэмэтин билэр буоланнар ити халалтаҕа туһалаах. Үлэлээбэтэх туораттан кэлбит киһи хайдах районун начальнига хэбидиссиэ буолуоҕай? Дьонун дириэктэрдэр хаабыстар кыайа халайбат, оччоҕо олорон учууталлара халайбаттар, эстии-быстыы онтон таххааччыйа. Ол биллэр дьыала. Иккиһинэн, хаабыстарым доҕор, дьэ төһөлөөх элбэх хаабыстар үлэлээбиттэрэ буолуой? Өссө билигин хас урут оскуолаҕа биир хаабыс, холобур, үөһээ Бараахап школатыгар 30 сыл хаабыстаабыт Васильева Христина Гаврильевна аҕыс кылаастаах оскуолаҕа 25 сыл хаабыстаабыт Васильев Николай Дмитриевич первай кылаастан онуска диэри үөрэтэр үлэни иитэр үлэни, пионерскай, комсомольскай үлэни барытын дьаһайаллара. А билигин ити хала аайы аналлаах хаабыстар бааллан, онон дириэктэргэ улахан чэпчэтии, оскуола үлэтэ үчүгэй буолуохтаах диэн общественность ирдиирэ сөптөөх. Оттон билигин бу бириэмэҕэ оскуола үлэтэ сүрдээҕин уустугурда. Тоҕо? Бириэмэ ирдэбилэ күн аайы уларыйа турар. Үөрэххэ күн аайы уларыйыы хатаммат дьэ. Бу көннөрү үлэ буолбатах. Эн ханаабаҕын бүгүн чычаас гыммаккын, хассыҥ дириҥ гын диир кыаҕыҥ суох. Дириҥэтэн биэр диириҥ кыаҕыҥ суох. Наука, наука бу төрүтэ буола оскуола диэн. Дьон үлэлиир. Сүүһүнэн оҕо үөрэнэр. Күн аайы ону хайдах өйүн уларытыаххыный? Ону уларытыы ити предметтэри кылгатыы, элбэтии, программаны кэҥэтии, кыаратыы ол киирэн букатын сиэтэ. Система кэһилиннэ диэн этэбин ити эһиэхэ. Биһиги үөрэх дьоно система кэһилиннэ диэн өйдүүбүт, диэтибит да үөрэххэ сыһыаннаахтар бары өйдүүллэр. Ити кэһиллиитэ бу икки үйэ ыккардыгар Сэбиэскэй бириэмэ уонна икки тыһыынчаттан саҕаламмыт 30 сылын олоробут дии. Бу хаҥа үйэ оскуола үлэтигэр, программатыгар, былааныгар, учебник оҥоһуллуутугар айдьахайдаах улахан ыарахаттары үөскэттэ диэн мин кырдьаҕас киһи, уруккуну билэр киһи, билиҥҥини кытта тэҥнээн көрөмүн этэр бырааптаахпын. Онно ким даҕаны туохтаабат. Хас биирдии предметинэн этиэххэ сөп. Урут химия диэн сэттис кылааска үөрэтэллэрэ. Ол да ыарахан буолааччы. Билигин бэһис кылааска баар ити матырыйаала барыта. Ол уончалаах оҕо сэттэтиттэн киирдэҕинэ уон биирдэ буолуо, 12 итигэр хайдах өйдүөҕэй? Бу иэдээн дии, итинник дьэ бүтэр охсон, халабыратан баран, бүтэр охсон баран, били хаачыстыбата суох. Дьэ, диэн буолар. Хайдах атаныаҕа итинник? Киһи айылҕаттан бэриллибит кыаҕа диэн баар. Ону учуоттаан урукку программа предмет оҥоһуллар учебник суруйуллар этэ. Ол суох билигин доҕоттор. Ол суох. Онон үөрэтиигэ билигин учууталларга сүрдээх ыарахан. Иккиһинэн билии хаачыстыбата аһара охсор. Үсүһүнэн экзаменнар төрдүс, сэттис кылааска биһи туттарар этибит. Мин учууталлыы сылдьан оттон 10 сыл тухары төрдүс, сэттис кылаастар оҕолору бэлэмнээн оҕо кыра эрдэҕинэ ити программалары үчүгэйдик билэн таҕыстаҕына олох орто школаҕа көтөн алар. Чэпчэкитик сылдьар, ол халҕанар буола, урут үөрэппит халҕанар. Туох да үрдээх үчүгэй билигин суох. Билигин суох, барыта шоу, ырыа үҥкүү, отол наада эстетическэй окунаман наһаа хибилиҥҥи программаны предмети дириҥэтэн үөрэтиини хаалларан баран үҥкүүлүү ыллыы сылдьабыт. Ити оҕолор олоххо киһини үчүгэйдик бэлэмнээбит. Бары үҥкүүһүт, ырыаһыт буолуохпут суоҕа. Я буолбаппыт буолуо, айылҕа итиннэн туспа киһини бэлэмниир ырыаһыты, үҥкүүһүтү. Киһи барыта Степанова буолуо суоҕа дьэ, туга эппитэй диэриҥ. Билии наада буолуо. Бу олох билиитэ суох киһини үлэҕэ ылбат. олоҕун булбат, билиилээх киһини билигин үлэҕэ ылар, хас даҕаны идэлээх киһини үлэҕэ ылар, ол киһи олоҕун булунар, оҕолорун олоҕу салгыырга үөрэтэр. Итинэн эдэрдэр өссө үчүгэйдик өйдүөххүт, саастаахтар бэйэҕит билэн ааһына олороҕут. Урут оттон училище бүтэрдим, учууталбын. Тугу эрэ ол ЕГУ-ну бүтэрдим, учууталбын диэн көҥүл биһиги айбардыыр этибит. Кадр тиийбэт эрдэҕинэ. Үчүгэй үчүгэйинэн, мөлтөх мөлтөҕүнэн олох үлэ үлэбит көрдөрөр этэ. Билигин оннук буолбатах. Идэ элбэх, кадр элбэх. Онон кадры кытта үлэни уустугурдар уонна үчүгэйдик талар наада диэн эһиэхэ сүбэлиэхпин баҕарабын. Үчүгэйдик талар уонна кинини кытта утумнаах үлэни ыытар наада диэн. Киһи кэнники үлэлээн баран үөрэниэн баҕарар. Үлэлээн баран тугу туох итэҕэстээҕин өйдүүр. Маны билбэтэх эбиппин. Маны үөрэппэтэх эбиттэр. Маннык эбит дуу диэн. Дьэ ол боппуруоһу олох мүччү тутумаҥ. Дьыалайдыаххыт суоҕа. Бэйэтинэн хаалыа. Үөтүн тоҕо мөлтөх учуутал биир да наҕараадата суох аттестацияҕа куруук второй, третий степени ыла сылдьыаҕа, первойга сылаххара ыарахан, эгэ бывшайга таххыды. Итини учууталлар билэҕит, аттестацияламмыгыт олох ыраатта дии, ыраатта. Бүттүм дуо? Ой, дьэ кыһыылаах баҕайы, наһаа элбэх этиэхтээх этим да. Чахайыахпытый оттон бириэмэ ыгым дьон сылайар, онон атыттар эмиэ хаҥырыахтара. Онон чэ маннык түмүктүүбүн. Кинигэни хайдах этэ оту мүлдэ бүтүрүөхпүнүй. Чэ үс көлүөнэ. Бастакы көлүөнэ учууталлар барахсаттар улууска үөрэҕи, дьону оҕолору барытын үөрэххэ хаппыт киһи диэн. Оскуола дьиэтин хантан булабыт диэн. Ыаллар хосторугар холкуос дьиэтин хоһугар, оскуола муннугар онно олорон үөрэппиттэрэ. Үрдээх ыарахан условияҕа бастакы көлүөнэ үлэлээбитэ. Дьону үөрэхтииргэ. Иккис көлүөнэ үлэлээбитэ Сэбиэскэй былаас сылларыгар. Туругуран эрэр сылларыгар өссө. Инньэ гынан оскуола дьиэлэрэ, холобур, Үөһээ Бүлүү бары оскуолалара бары нэһиэрэк аһыллыбыттар. 32 сыл, 1932 сыллаахха туох баар оскуола саҥа дьиэҕэ көспүт. Холкуостар оскуола тутан биэрбиттэр. Оскуолаларга оскуола хантан тутуоҕай, билигин да оскуола оскуоланы тутан ааһар үбэ-харчыта суох буолбат да. Ити иккис. Ону Родион Николаевич Ильин диэн булханнык ытыктаныахтаах, улахан кэрдиискэ таккыахтаах киһини өссө биһиги арааһа умна сылдьар быһыылаахпыт. Бу киһи ликбез үс эрэ кылааһын бүтэрбитэ. Намҥа Хоту Тумул арыытыгар ликбез үс кылааһын. Онтон үөрэнэн району 39 сылтан төрдөн сэлтэ сылга диэри халайар. Ол быыһыгар доктора Петр Иванович киирэн таххар, төрдөн икки, төрдөн түөркэ. Уонна төрдөн сэттэ сылтан бу киһи алгы үөрэнэн Сэбиэскэй партийнай үлэҕэ көһөр. Олоҕун устатыгар бу улууһуттан ыҥырбыттарын үрдүнэн ханна да барбакка үлэлээн, хара күүстэринэн биир сиргэ үс сыл ханна Намҥа да Тааттаҕа да Арасовет исполком председателэ кыммыттарын күүһүнэн дойдутугар кэлбитэ. Уонна хайа күн охтуор диэри Арасовет председателин солбуйааччынан үлэлээн оскуолалары, доруобуйа харыстабан культураны өрө көтөхпүт, дьону хамсаппыт киһи мин кининнэн халаллыбытым. Туохтан аһа үчүгэй өйдөөх, холку, муударай киһи оҕонньор этэ. Дьэ өй аҕыйах хаҥыла, дьэ өйдүөххэ хойут, өйдөөбөккө олороҕут. Өйдүөххэ хойут диэн тыллаах. Ол кырдьыга, билигин өйдүүбүн мин. Элбэҕи да эбэтин барытын хаһан кыайар. Атын үлэбит эмиэ баар. Комсомольскай партийнай аабы буолар буоллахпыт биһиги киниэхэ эдэр дьон. Онно инньэ диир. Ити уһуннук үөрэх халаатын бастаан халайбыт киһибит. 39 сылтан 47 сылга диэри сэрии сылларыгар районнай лицей буолар сыаннан аҕаабатаҕа оҕолор. Ол туох үчүгэйдэй диэмэҥ, биир да оскуоланы хаптарбатах. Оо, атын улуустарга оскуола бөҕөнү хаппыттар ээ. Тоҕо? Учууталлар сэриигэ барбыттар. Дьахтар учуутал олох аҕыйах эбит. Биһиэхэ кыргыттар учуутал буоланнар эр дьоннор дэлби холбуйбуттар, барахсаттар иккилии сменаҕа үлэлииллэр эбит. История оннук көрдөрөр. Оскуолалар кинигэлэрин ылан көрөөрүҥэр үксэ дьахталлар һэрии сылларыгар. Һэриигэ Бастакы ыҥырыкка түөрт дьон учуутал барар оскуола директордар хаабыстара. Сүүрбэтэ кыргыллар, сүүрбэтэ инбэлиит буолан кэлэллэр. Бу кэлэннэр дьэти Тиитэптээх, Ксенофонтовтаах, Ивановтаах дьэти варейдээхтэр. Вот эти кустуктура тута кустук курдук сэриилэһэ сылдьан охтор сэрии хонуутугар. Итинник онон сэрии үөрэх хайдыытыгар норуот хаһаайыстыбатын бастакы халаатан дьону үөрэхтээх гыныы бу үөрэх былыргы халайааччылар хаамай улахан болҕомтону норуот үөрэҕэр иитэ уураллар этэ. Онтон тыа хаһаайыстыбатыгар промышленность суох буолла. Онтон культураҕа, доруобуйа харыстабылыгар. Онон дьэ үөрэх, үөрэхтээх киһи өссө билигин наада буолар. Урут биир идэ баһылыыр этэ диэтим да, билигин 200 идэ наада өссө. Үлэлиир наадаҕа. Ол оннук бириэмэ тиийэн кэлбит бу түргэн баҕайы хаһый бу сүүс сыл иһигэр, сүүс сыл буолуо диибитти. Онон дьэ оҕолоргутун итинник настройкалааҥ. Онно нэһиилэ биирдэни аабы диэн ылан бараннар хайдах үлэһит буолуохтарай? Хайдах үчүгэй хамнаһы булуохтарай? Хайдах ыал күүс буолан ыччаты тэнитиэхтэрэй? Иккис көрдөһөрүм диэн төһө да ыарахан олоҕун иһин ити туох баар герой ийэлэр олохторун үөрэппитим мин бу сылларга. Барыйдаахтар үөрэхтэрэ начальнай кылаас эбэтэр сэттэ кылаас эбэтэр үгүстэрэ чэ орто үөрэхтээх учууталлар иҥэн фельдшердэр уоннуу 15-кэ тиийэ оҕолоноллор эбит. Ону хайдах көрөннөр тыыннаах хаалларан үчүгэй исписэлиисти таһаарбыттара буолуой? Итини үчүгэйдик эһиги дьэ болҕойуҥ уонна кинилэр уоппуттарын билиҥҥи ити биир оҕо сөп, икки оҕо сөп, үс элбэх диир ийэлэри кытта үлэлээҥ диэн эдэр дьон эһигини мин көрдөһүөхпүн баҕарабын. Биһиги тылбытын ээ ол былыргыны дьэ о былыр былыр олох хайдаҕын билэллэр да бу дьэ атына этэ билигин таҥа туох бар таҥаһы бу моноҕолоругар түүн этэрбэстэрин тигэллэр түүн ыстааннарын тигэн абырахтыыллар билигин тугуй этэрбэс тигэр дьахтар бар дуо или оҕо таҥаһын тигэр барда готовай буолбат өссө чэпчэки ди бу абаларын көрөрө э айака үс үс тоҕо хөп бу икки да хөп буолуо уонна бардыбыт хайа үлэлии онно манна онон саха норуота Айси Сергеевич Ил Дархан өйдөөбүт мөлүйүөҥҥэ тиийиэхтээхпит диэн туруорда ди хоругу дьэ ол мөлүйүөҥҥэ хайдах тиийэбитий төрөөбөт Эдэр кыргыттарбыт, билигин эдэр кыргыттарбыт төрөөбөт буоллахтарына, мин олох бырастыы гыныҥ, һааһырбыт маамаларга эппэппин ити. Эһиги агыта тылгытынан аһаатар үстүү кили оҕолоно сатааҥ диэн. Ол иһин ыал буолбукку биир оҕоннон бүтүмэҥ диэн этэргит буоллар, саха омуга сотору мөлүйүөн буолуо этэ. Бу аныаха диэри сүүс сылбытыгар ол мөлүйүөн буолбакка дьэ кыһалҕа буолла диэн оҕор. Бу сүүрбэккэ сылбат да. Бу кэллэ дии бу февраль бүтэн эрэр. Апрель сүүрбэһэттэтигэр республика төрүттэн да сүүс сыла. Ото хантан мөлүйүөн буолабыт диэччи. Быйыл да 600 оҕо төрөөбүт дии. Үчүгэй баҕайы дии. Хайдах истибиттэрэй доҕор бу маамалар барахаттар. Бу бу тохсунньуга, олунньуга 601 оҕо диэн хаһыакка сылдьар дии. Төһө уруйдун эрэнин оҕо. Хымыйан уруйбаттара буолуо. Наһаа үөрдүм ээ. Ата бу кыһалыннахха оҕо төрүүр эбит. Тыый диэн дьэ хата баһаан дии доҕор дьэ үөрдүм аҕай. Онон бастакы миэстэҕэ сылдьабыт диэн хурулла сылдьар республикаҕа оҕо төрөөһүнү улуустарга. Дьэ маладьыастар олох итини олох киһи тобуктаах ытан ити ийэлэргэ махтаныахха наада, көмөлөһүөххэ наада, төһө кыалларынан подруга дэньэймайых суруобук олох толкуйдуохха итини дьэ поощряйдыахха саха элбиирэ наада оҕолор. Олох ирдээтэ ону өйдөөн оҕолор. Сирбитин харыстыыр буоллахпытына элбэх саханы үөскэтиэххэ. Сирбитин былдьаһаллар, дьэ өйдөөн кэптэ. Оба Америка холбоһуктаах штаттара. Хаха хирек тиэгэ бэт, баайа бэт, ойуура үчүгэйин, күөллэрэ үчүгэйин, о хайдах эмэ гынан тииһиммит киһи Уоннаттан былыргаттан атастарбыт, доҕотторбут, илиҥҥи ыалдьыттарбыт кимнээҕий? Саамай сөп кытайдар о киирэ сатаан Америкаттан көмүскүүбүт диэн ааттаан отати Путин өйдөөх бэккэ гынна Кытайга барда өссө да барыаҕа дииллэр Илиҥҥи границаҕа кинини парпос оҥостор. Америкаттан, атын туохтартан илин границаҕа Кытай курдук элбэх күүстээх армиялаах, элбэх норуоттаах муох буолла. Онон илиҥҥи парпоһа диэн хуруйааччы кыымы хуруйбута баҕайы хонуктаах аахпытым кыымы хаҕаһы хурунабыт форпост диэн. Ол иһин. Онтон ол кытайдартан куттанан өссө Америка илинни тыыппат олорор. Билигин да Крымы быдьаспыта буолан холуннары ыытта бу дьиикэй. Россия Крымы ылаары Украинаҕа хэрииннэн түһээри кынна диэн. Дьэ биһиги Украинаны эһигини көмүскүөхпүт диэн Украинаҕа сэрии хэбин халлааттаран ыыталаата. Туох да баһааны Крымы көмүскүүбүт. Крымы өссө Украинаттан Россия быдьаһаары дьаабыланар. Дьэ биһиги быдьатыахпыт суоҕа диэн бу кини тугун дьыалатай доҕор. Акыйаан уҥуор олорон кинини ким да тыыппат ээ. Уонна ол хымыйата тоҕо Крымы быдьаһыаҕай? Ылар буоллаҕына кэпсэтиэхпит диир. Ол иһин Путин маннык тыл бырахта. Бурдук диэн. Америка холбоһуктаах штаттара НАТО-нан сүрэйдэнэн, НАТО хэриитин бу арҕаа границаҕа оһуоба Украина Крым өттүгэр бырахта диэн. Көрөн олоробут Чернай муораҕа оһуоба бырахта диэн. Биһиэх ону уоннанааҕы уунна сылдьар байыаннай хараабылларбыт харабыллыылларын бу Крымы хэриилээри сылдьаллар, Украинаны хэриилээри бу киирдилэр диэн тыл тарҕатта диэн. Онон эйэлээх тугунан быһаарыахха, быһаарсыахха, оннооҕор буолуох эйэлээх кэпсэтиинэн быһаарсыллар. Оттон ол истиллибэт буоллаҕына, Россия державатын байыаннай күүһэ аан дойдуга бастыҥнар кэккэлэригэр турар ону өйдүөхтээххит диэбит. Бу иэдээн буолбат да сүрдээх хэрэтии дии. Инньэ диэн дьоһуруйдулар аҕай кытаанах хэрэтии буолла диэн онуттан өйдүүллэр ини дии. Оттон курук куотунан дьэ Путин кэпсэтиэххэ, эйэлээхтик быһаарыахха диэн Америка салайааччытын ити Джо Байдены ыҥыра сатыыр, дьэ чыылатын көһөрөн иһэр, көһөрөн иһэр, ээх диир, дьэ итинник били чүөчэ курдук диэн суруйаллар. Урукку президеннэр курдук сразу сөбүлэһэн куоратын анаан онно баран кэпсэппэт куттанан Россияттан куттанан кыайан дипломатияҕа киирэр кыаҕа суоҕуттан диэн тэтинник элбэх отто баар кырдьык булабаһым диэн холундары туох билиэй ол эрэн сөп чэ туораан хааллым билэрим туох түһүрдээх бокуойдаа эмээххин телевизоры араадьыйаны хаһыаты ааҕа сытаммын онон эһиэхэ тиэрдэр матырыйаал дьиҥинэн эһи бокуйга суохха ыал ийэлэрэ үлэҕит хамнаскыт олону дьаабылаан хоройон олорбоккут Ол иһин хордьон туохту балаһыанньа билигин чэпчэкитэ суох. Үрдээх ыарахан, үрдээх эппиэт. Эппиэттээх билигин көлүөнэ уолаттарбыт ити армияҕа бараллар дии. Өссө ол арҕаа, илин, соҕуруу туохха-туохха түбэһээхтииллэр диэн оттон өй-санаа хороҕор охсуллар. Чонон ити туораабыппар хабы диэн кэпсээппэр бырастыы гыныҥ Оннуттан бүттүм. Куруук миигин ыҥырыахтара суоҕа, онон мэһэйдиэм суоҕа. Махтал буолуо Ульяна Терентьевна. Дьэ, 92 саастаах 92 саастаах кырдьаҕаспыт хайдахтаах курдук өйө-санаата билигин даҕаны олох хаамай үгэнигэр сылдьар курдук. Политиканы барытын олох көрө-истэ сытар. Уонна ити ийэ сылыгар наһаа үчүгэй этиилэри эттэ саханы элбэтэргэ Онуттан кыдьык оҕолону хаатар үс буолуохтаах дии саныыбын. Мин бэйэм санаам ити. Биир киһи кэрэ ыал ньэтэ үс тоҕонуохтаах кыаллар буоллаҕым. Сөп уонна дьэ билигин кэпсэтиилэргэ киириэхпит. Билигин зумунан дьон буо кэтэһэн олорор. Бу ону сибээстээрибин туох диэхпин баар. Ульяна Терентьевна 60 сыл үөрэҕирии салаатыгар үлэлээн кэллэ. Кини аан маҥнай 50 сыллаахха Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрэн кэлэн баран Далырга анаммыт эбит. Бу онно Далырга барарыгар итахтыытыгар көрөн бараммын наһаа олох киинэ оҥоруохха сөбүт. Бу ким Ульяна Терентьевна туһунан. Тоҕо кини киниэхэ тиэн начальнай школа кинигэ таһаарбыттар, ол онно олох барыта кини олоҕо барыта ылыччы көстө сылдьар киһи харахпар көрө-көрө аахтым хөп. Ону кини буола оскуолаҕа ол үлэли барарыгар сайын сэттис класска үөрэнэр быраатынан атынан табалаһаннар туох бары аһын-үөлүн таҥаһын тиэнэн баран аҕалара оҥорбут били уруһуйдаабыт тугунан лиис уруһуйунан ону ыйдаран бэйэлэрэ сайын айаннааннар дьэ ол далырга хонор сирдэрин булбуттар эбит. Онон дьэттон билигин далырдар кытта сибээстээрбин тиэтэбин. Билигин далырдар зумҥа киирэн олороҕут дии. Аксаков Анатолий Сафрунович төрөөбүт Далырын оскуолатыгар 33 сыл салайан үлэлээбит директор, Саха Республикатын үөрэҕириитин түөлээх үлэһитэ, элбэх дьоһуннаах кинигэлэр автордара уонна бу Ульяна Терентьевна үөрэппит оҕото. Уонна кини аттыгар олорор Николаев Игнат Алексеевич Далыр оскуолатын бэтэрээн учуутала, Семенов Михаил Романович Далыр орто оскуолатын директора. Баргыт? Аха, дьэ баһаалыста эһиги уочаратынан тылгытын кэтээбит. Саҥар. Аха, саҥар. Сөп. Бары мустубут дьоннору уонна учууталбытын, күндү учууталбытын Ульяна Терентьевнаны уочараттаах кинигэтэ күн сирин көрбүтүнэн итиитик истиҥник күнү үөрэппит оҕолоро Далыртан Игнатий Алексеевич Николаев, Захар Федорович Еремисов уонна мин ааппытыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна этэргэ дылы үөрүүбүт туох да диэн сүрдээх улахан. Итиитик этэн турааран өссө киниэхэ бары үтүөнү, уһуннук тугу аҥараллыай барыта өйдөнөр, бары үтүөнү уонна этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Итиитик этэн тураараммын дьэ мин бу биһиги дьолбутугар, оройуоммутугар, бу далырбытыгар орто оскуола арыллан Якутскайга университет арыллан кини үөрэппит оҕолоруттан Игнатий Алексеевич Николаев математика учуутала далыыр оҕолоруттан бастакы үрдүк үөрэхтээх киһи буолбута. Онтон кэлин оттон мин эмиэ олор ахсааннара киистэрин көрөбүн уонна учууталбыт туһунан өтө туох да өйдөөх элбэхтик тугу баҕарар этиэххэ сөп этэ. Ол гынан баран элбэх тыл сымсах аҕыйах тыл минньигэс диэбиттии быһаччы холобур быһыытын учууталынан хайдах этэй диэн холобуру, холобуру аҕалыахпын баҕарабын. Мин оттон кини киниэхэ үөрэммитим бэһис кылааска классоводпут этэ. Онно пионерскай дружина этэрээт советын председателин быһыытынан элбэхтик алтыспыппыт. Уонна учуутал быһыытынан хайдаҕый диэҥҥэ буоллаҕына биир холобур. Бу бэһис кылаас үөрэнээччитигэр холкуос аны сайын бурдугун үүнүүтэ хайдах буолуоҕай диэн быһааттарбыта. Хайдах диэрий, ол ол сиэмэ булан бурдуктан сиэмэ ылан ону тылыннаттаран бу бурдукпут бачча бырыһыана үүнэн тахсыаҕа диэн бэһис кылаас оҕотугар быһааттарбыта. Дьикти буолбаат? Ити ол аата миигин научнай үлэҕэ оччоттон иҥэрбит эбит. Онтум миэхэ кэлин үөрэхпэр улаханнык туһалаабыта. Физикаҕа үөрэнэ сылдьаммын атомнай спектроскопияҕа Дипломнай үлэм наука сурунаалга тахсыбыта икки ыстатыйа быһыытынан. Аспирантураҕа суол аһаҕас биир ыстатыйаны суруйдуҥ даҕаны кандидатскай диссертацияны көмүскүүр кыахтааххын диэбиттэрэ. Ону буоллаҕына чотон ол саҕана Дьонум боростуой холкуостаахтар кинини иитиэххэ наада уонна быдалыыр оҕолорун үрдүк үөрэхтэр үрдүк үөрэххэ үөрэтээри ол научнай үлэ барбатаҕым. Барбытым буоллар ортоһуор научнай үлэһит буолуох этим. Онтон билигин бу дойдубар кэлэн төһөлөөх элбэх оҕону үрдүк үөрэхтээбитим буолуой диэн. Итиннэ барытыгар бары мин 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 буолуо дуо учууталларым өҥөлөрө ол иһигэр Улья Терентьевна өҥөтө баар диэн этэбин. Уонна туох да сүрдээҕин кинилэргэ махтанабын. Итини этэн тураммын өссө Комсомольскай үлэҕэ бу дэриэбинэҕэ туох да сүрдээҕин үлэлээбитэ. Биһигитини кытта пионерскай үлэҕэ уонна сүбэ-ама алтыһан буолан, ол онон кини салайар дьону кытта үлэлиир дьоҕуру эмиэ иҥэрбитэ диэн эмиэ этэбин. Ол түмүгэр ото холобур ити түмүгэ боростой отучча сыл оскуола бу үөрэммит оскуолабар дириэктэрдээтим. Биэһинчэ сыл оттон үөрэттим. Онон ити учууталларбар эмиэ барҕа махтал. Миэнэ буолбатах. Итини таһынан өссө этэн аһарыахпын баҕарабын. Бу Төрөөбүт дойду туһунан суруйууну суруйуулара, ыстатыйалара туох да элбэх таххаллара. Ол онон онно туохтаан мин эмиэ бу дойдум туһунан тугу эмит биспит киһи диэн санааннан Далыр нэһилиэгэ диэн бастакы кинигэбин суруйан турабын. Ол суруйан бараммын киниэхэ поликлиникаҕа сылдьаммын дьэ бэлэхтээтим. Онтон дьэ уочаратым, көрдөрүү уочаратым ыраах буолан наадабар баран массыынанан баран кэллим. Онтон төннөн иһэн көрбүтүм, арай Улья Терентьевнам тротуарынан бу хааман иһэр. Били кинигэбин суумкатыгар уктубатах. Кыра оҕону тутан иһэр курдук түөһүгэр үчүгэй баатык тутан имэрийэн иһэрэ улаханнык уйадыппыта диэххэ наада. Уонна итинник буолар буоллаҕына өссө салгыы үлэлииһибин диэн санааны күөдьүппүтэ. Инньэ гынан бу кэлин кинини кини кинигэни суруйарыгар умсугуйаммын Далыыр оскуолата диэн үс кинигэни уонна туран нэһилиэгим туһунан 13 кинигэни оҕодук мунньаммын билигин уон аҕы уол суруйбут кинигэлэрбин учууталым учууталбар диэн бэлэхтиир дьоллоохпун диэн ааттаан киниэхэ туттаран иһэбин. Уонна билигин бу уон ахсыс, уон тохсус кинигэбин эмиэ Үөһээ Бүлүү комсомола диэн эмиэ суруйа сылдьабын. Онно Ульяна Терентьевна, Терентьевна элбэх ыстатыйалара бэйэтин ахтыбыт ахтыылара эмиэ киирдилэр. Уонна бэйэтин эмиэ төһө кыалларынан онно киллэрэ сатаатым. Оттон сотору сотору бэчээттэниэҕэ, бэчээттэнэр туһунан толкуй онно баар буолара буолуо. Уонна тиирдик холобур кинигэлэр тахсыыларыгар көмө буолбу көмө буолар дьоннор дьонноро суох биһиги кинигэлэрбит олох тахсыбаттар. Мин олохтоох администрациябар ити кинигэлэрим баһылыкпар үөрэппит уолбар Иванов Георгий Егоровичка улаханнык махтанабын. Кинигэлэрбин барытын кини үлээн таһааттарда. Оскуолам кинигэтин буоллаҕына бүтүн өрөспүүбүлүкэттэн улахан улахан тэрилтэлэртэн көрдөһөн таһааттарбытым. Онтон билигин буолла бу туохпун эмиэ комсомол Үөһээ Бүлүү комсомола диэн икки кинигэбин Бастакыта 480 страницалаах буолла, иккиһэ 380 буолла эбиллэрдээх. Онон икки улахан кинигэ таххаары турар. Онно барытыгар дьэ бу Улья Терентьевна эппитинии остуоруйаны кэннигэр хаалларардыы туох баар дьоннор мөссүөннэрин киллэрэн тураарын хаартыскалаан хас биирдии кинигэ аайы бүтүннүтүгэр үстүү үстүү тыһыынча хаартыска кырата үс тыһыынча хаартыска киирэр олору көрдөрөн кэлэр көлүөнэ хаалларар курдук үлэлии-хамсыы сылдьабын. Онно барытыгар холобур буолбут киһим диэн учууталым Улья Терентьевна. Тинник этэн тураараммын оттон барыта баарын эппитим курдук барыта этэҥҥэ буоллун диэн. Туохтуубун уонна туран буоллаҕына дьэ билигин мин физика учууталбын манна физика учууталлара ити Олег Егорович эрэ баар. Бу телепатия бастаан урут техника сайдыылын телепатия диэн баар этэ. Онтон билигин буоллаҕына ити туох диэхпиний электромагнитнай волна көмөтүнэн эмиэ киһи киһиэхэ дьайыыта диэн баар. Ону үөрэтэммин дьэ буурдук баар. Киһи мэйиитигэр сүүрбэт миллиард нейрон диэн баар. Ол нейроннарга буолла барытыгар олорбут олоҕо, сылдьыбыт сырыыта бүтүннүүтэ бэлиэтэнэн иһэр уонна хатанан хаалар. Хороҕо отоннук утуйар, умнуллар, умаһыдьар. Ол утуйбут, умнуллубут нейроннары хамсаттахпытына, киһи ол ол кэмигэр түһэн ылар диэн мин ити кыра этиилээхпин. Онон туран буоллаҕына, бу бары ааспыты санаатахпытына, ол кэмҥэ киирдэхпитинэ, ол кэмҥэ олорор курдук буоллахпытына, эдэрбитигэр түһэбит. Мин бу элбэх кинигэни суруйдум, ол суруйарбар буоллаҕына, ол кэмнэрдээххэ оҕо сылдьыбыт кэмнэрбин, оҕо сылдьан көрбүт дьоннорбун, хаартыскаларын буламмын, киллэрэммин, анааммын, билигин даҕаны сүүрбэччэлээх, отуччалаах уол оҕо курдукпун. Онон итик-итик этэн тураараммын, учууталбытын билигин кыра сюрпризтаахпын. Итиннэ экран көстөр дуо? Экран көстүбэт буоллаҕына, Көстөр көстөҕүн. Илья Терентьевнаҕа чугас соҕус Көстөр, ноутбуктаах көстөр. Көрөҕүн Көстөр бытта хараххар көстөр да. Аа, сөп. Дьэ билигин Улья Терентьевна дьэ үөрэнээччиҥ тугу этэрин толороҕун. Тугу да тугу да санаабакка, тугу да санаабакка хараххын симэн олоро түс эрэ. Хараххын симэҕин уонна тугу да санаабаккын. Онтон туран буоллаҕына дьэ билигин биир, икки, үс хараххын аһаҕын. 70 сыллардааҕыны саныыгын. Мин буоллаҕына эйиэхэ 70 сыллардааҕын санатар хаартыскабын көрдөрөбүн. Бу биһиэхэ оскуолаҕа кэлэҥҥин учууталларбытын кытта түспүт хаартыскаҕын санаа. Көтөҕөрө, үөһэ көтөҕөрө, хаартыскаҕын. А вот, Бу туох баар учууталларбытын кытта Николай Баһылаевич, Николай Иванович, Михаил Никитич, Егор Данилович, Владимир Петрович аттыларыгар Елизавета Евгеньевна уонна Екатерина Васильевна уонна Алексения Тимофеевна атларга тураргын санаан ыл. Ити биир. Көрдүм, Сөп. Аны иккиспит. Миэхэ бэһис кылааска кылассыбаттаабыккын эмиэ санаан ыл. Бу сүүрбэттэн тахха үөрэппит оҕолор кылассыбаттаабыт кылааһыҥ оҕолоро. Бары олоробут. Бу мантан аҕыс оҕо үрдүк үөрэҕи, икки оҕо ортон алла үөрэҕи ылбыта. Уонна туох да диэн сүрдээх дьоһун дьоннор тахсыбыттара. Ол онно эмиэ эн өҥөҥ эмиэ баар. Бу манна инники миигин көрө ол научнай үлэнэн дьарыктанарга ыҥырбыт уолуҥ бу инники күл-түгүр төбөлөөх олоробун. Сөп, өссө. Аны үһүс эмиэ комсомольскай нэһилиэк комсомольскай үлэтигэр туох да диэн сүрдээҕин активнайдык кыттарыҥ. Ол саҕанааҕы бииргэ үлэлээбит бу Алексея Тимофеевнаны уонна Алексей Федорович Абрамовы кытта бииргэ түспүт хаартыскаҕытыгар онно олорор курдук толкуйдаа. Сөп, хараххын симэн ыл эрэ. Сөп, онтон туран буолла дьэ билигин ас арый. Бары Улья Терентьевна көрдүбүт. Көрүҥ эрэ, хайдах курдук эдэр буолан олороруй. Сирэйэ сырдаабытын. Вот, онон туран буоллаҕына дьэ бу Улья Терентьевна инникитин даҕаны өссө биһигитини үөрдэ сырыттын диэн дьэ бу туохпун түмүктүүбүн. Махтал буолуо. Салгыы этэн иһиҥ уонна биэс мүнүүтэн тутуһабыт диэбит диэн буолта тоҕо якынан этээччи наһаа элбэх. Махтал буолун Анатолий Софроновичка. Салгыы Игнат Алексеевич этэрэ буолуо. Михаил Романович үргүдьү этэн иһэриҥ итинник. Күндү мунньах бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара убаастабыллаах Ульяна Терентьевна эйигин «Оскуола олох кыата» диэн кинигэҥ сүрэхтэниитинэн Далыр орто оскуолатын үөрэнээччитин, төрөппүттэрин, бары учууталларын, үлэһиттэрин ааттарыттан ититии истинник эҕэрдэлиибит. Биһиги оскуолабытыгар эн биэс уонус сылларга Бүлүү педагогическай училищетын кэнниттэн кэлэн биология, химия уонна география учууталын үөрэппитиҥ. Ити эппиттэрин курдук бу Игнатий Алексеевич, Анатолий Апронович аттыбытыгар олороллор. Захар Федорович кыайан кэлбэтэ. Эйигин куруук үтүө тылларынан ити эппитин курдук ахтан ааһаллар, махтал тылларын эрэллэр. Ити бион сылларга кэлэргэр бу Далыр оскуолата эппиттэрин курдук сэттэ кылаастаах эбит, өссө онно интернаттаах эбит. Ити интернат туох баар көрүүтэ-харайыыта барыта эһиги санныгыт үрдүгэр үрдүгэр эбит. Онон ото бэйэҥ даҕаны өйдүүрүҥ, саныырыҥ буолуо. Элбэх үлэни көрсүбүккүт. Олус үчүгэй кэмнэр буолуохтаах. Бары тутуспутунан, бары коллективынан оонньоон, көрүлээн, үлэлээн, үөрэтэн ааспыт кэмнэргит буолуо диэн уонна бу түгэнинэн туһанан эмиэ биһиги биһиги үөрэхпит салаатын салалтатын үлэтин эмиэ бэлиэтээн ааһыахпын баҕарабын ол курдук биһиги начальникпыт ити баарын эппиттэрин курдук Спиридон Олегович үрдээх улахан үлэни ыытар бу бэтэрээн учууталларга үлэһиттэргэ улахан болҕомтону уурар. Ол курдук биһиги өйдүүргүт буолуо трудовой лааҕырга кэлэн эмиэ бэтэрээн учууталлар кэлэн өрөөн хонон сынньанан барбыттара. Сүрдээҕин астынан, дуоһуйан биһиги эмиэ ол традицияны бу тутуһан бэтэрээн учууталларбытын өрүү аттыбытыгар илдьэ сылдьабыт. Дьэ, элбэҕи этэ барбаппын. Өссө төгүл эһигини бу кинигэннэн эҕэрдэлиибин уонна өссө уһун кэннэги биһиэхэ сүмэ сүбэ ама буола сылдьаргар баҕарабыт. Дьоллоох, доруобай буол. Күндү Ульяна Терентьевна. Махтал буолун. Игнат Алексеевич этэр да? Аха, сөп. Билигин ороһолорго киирэбит видео аудинан туох Федоров Спартаник. Этэр ким Игнат Алексеевич. Ульяна Терентьевна мин сэттис кылааска үөрэнэрбэр 14, 12 буолан үөрэнэрбитигэр кылассыбытынан анаммыта. Онон биһиги оҕолор, оччотооҕу оҕолор кыласпуоппут быһыытынан улаханнык сыаналыыбыт уонна күн бүгүҥҥэ дылы доруобай, чэгиэн-чэбдик, уһун үйэлээх уонна үтүө өйдөөх-санаалаах кырдьарыттан наһаа үөрэн олоробун. Мин кини эппитин курдук Үрдүк үөрэҕи Дьокуускайга университет аан бастакы выпускнига буолан 1961 сыллаахха бүтэрэн, үс сыл хоту үлэлээн баран дойдубар Далга кэлэммин 4 тахса сыл үлэлээн уопсайа 47 сыл учуутал ыстаастаах олоробун. Онтон билигин сынньалаҥҥа пенсияҕа олоробун. Онон бу Ульяна Терентьевна уонна үөрэх салаатын үлэһиттэрэ оҥорбут, тэрийбит, суруйбут кинигэлэрэ уһун үйэлээх уонна Үөһээ Бүлүү историятыгар киириэ диэн санаан туран, өрөспүүбүлүкэ 100 сыллаах үбүлүөйүнэн барыгытын эҕэрдэлээн туран, уһун дьоллоох олоҕу уонна уһун үйэни ыарыы тумнун дьаҥ ылбатын диэн баҕаран туран түмүктүүбүн. Махтал буоллун. Игнат Алексеевич Далыр оскуолатын бэтэрээн учуутала. Билигин Ола, истиҥ эрэ. Билигин ити Ульяна Терентьевнаны үчүгэйдик көрүҥ эрэ. Көрүҥ эрэ. Хайдах курдук эдэргэ түспүтүй баарыҥҥыта дуу, билиҥҥитэ дуу. Биллибэт. Уонна итин, итинтин дьэ өр тутаһырыттын диэн баҕарыаҕыҥ. А, махтал. Далырдарга махтал. Билигин видеоаудианнан Федоров Спартак Николаевич көрүөхүҥ эрэ атыы эргин хаайсытын туйгуна үлэ ветерана. Ульяна Терентьевна үөрэппит оҕото Ороһу. Аха, Ороһуга үөрэппит эбит. Билигин видеонан көрдөрүөҕүҥ. Видео, видео, аудионан. Хаартыскатын көрдөрөҕүн? Мин 1948 сыллаахха Харбалаах оскуолатыгар үөрэнэ киирбитим бастаан, онтон 53 сыллаахха Ороһу оскуолатыгар сэттэ кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэ кэлбитим. 53 сыллаахтан 56 сыллаахха дылы үс сыл үөрэнэн бэһис, алтыс, сэттис кылаастары үөрэммитим. Ороһу оскуолатыгар үөрэнэрбитигэр уларыйыы-тэлэрийии бөҕө буолбуттаах сыллара эбит этэ диэн өйдүүбүн, аны кэлэн өйдүүбүн, урут өссө өйдөөбөт этим эдэр сылдьан. Бу хойукка да диэри. Тоҕо диэтэххэ, 56 сыл, 55 сыл үөрэх сылыгар 55, 56 үөрэх сылыгар биһи оскуолабытыгар Урукку өттүгэр дириэктэрдээх сылдьыбыт Сааба Дмитриев, Дмитриев Сааба Баһылаабыс диэн дириэктэрбит уурайбытын кэннэ ким саҥа дириэктэринэн Сирэп Көстөкүүн Терентьевич кэлбитэ. Ити үөрэх сылыгар арааһа туора реорганизация курдук Хаҥа учуутал диэн баҕайы буолбуттара. Ол курдук нуучча тылын учууталынан саҥа институту бүтэрбит уонна естествознанияны бүтэрбит учууталлар уонна физкультура учууталлара кэлбиттэрэ. Олор истэригэр нуучча тылын учууталынан Золотарева Мария Николаевна уонна ити история уонна естествознание учууталынан Һибилигин да баар кырдьаҕас, хаамай убаастабыллаах учууталым Тимофеева Ульяна Терентьевна үлэлии кэлбиттэрэ уонна Егоров Михаил Тарасович диэн физкультура учууталынан. Ити сылга ол эрэ буолбатах, аан бастаан мин өйдүүрбүнэн Ороһуга Саҥа дьылга 54 сылы көрсүүтүгэр аан бастакытынан дьуолка тэриллибитин үчүгэйдик өйдүүбүн. Ол онно дириэктэрбитин Киирэҕэ Көстүгүн Терентьевич мааскалаах киирэн баран оскуолаттан таххан дьиэ тиэргэнигэр дьиэлээхтэр этэ. Онно барарыгар оскуола оҕото бара сыстан таххаммыт учууталбытын ол таһырдьа кини ол ханна барар эбит диэн, ким эбит диэммит сыстан билбэккэ хаалбыппыта. Дьэ кимий да кимий диэн. Ордук ити үс улахан случай ити сылларга өйдүүбүн. Ульяна Терентьевна сүрдээх эйэҕэс-сайаҕас баҕайы соччоттон туохтары кытары оҕолору даҕаны уже бу алтыс кылааска алтыс кылааһы бүтэрэн сэттискэ сэттис кылааска бүтэрэннэр ахсыска атын оскуолаҕа бараары сылдьар оҕолор диэн билэр буоллахтара выпускной кылааска эриэтэ буолуохтара онон сүрдээхтик биһитини Холобур, туохтуурун өйдүүбүн. Ульяна Терентьевна куруук хас оҕо аайыны биирдии-биирдии кэлэн кэпсэтэн, дьэ эн, эн үчүгэй үөрэхтээх киһи буолуоҥ, эн учуутал буолуоҥ, эн туох эрэ үлэһит буолуоҥ диэн биирдии-биирдии хайгыырын Биирдии-биирдии күлэ-күлэ инньэ диэн үчүгэй баҕайы баҕатык этэрэ бу билиҥҥээҥҥэ дылы дьаһаама өйдөөбүтүм, түөһэн эрэр оҕонньор өйдөөн хаалбытым ити этэ Ульяна Терентьевнабын. Онон ол кэнниттэн оттон Ульяна Терентьевна мин сэттиһи бүтэрэн бараммыт Үөһээ Бүлүүгэ киирэ аалабыт. Ол кэнниттэн оттон алтыһыыбыт диэн бу кырдьаҕас учууталбын кытары Арассыыйа туохха улэһит киһи буолан бараммын биирдэ көрсүһэн куруус көрүстэҕим аайы химилэҥҥэ дылы оҕо курдук санаан үөрэппит оҕом ыспаттаҕым кэллээ диэн дьэ ким да буоллун ол хас үөрэппит киһитин барыларыгар эйэҕэс-сайаҕас баҕатык кэпсэтэр буолааччы. Дьэ итигирдим мин өйдүүрүм саныырым диэн итинтэн ардыгы көннөрү убаастабыллаах учууталбын отто бу кинигэ Таһаарар кини кинигэ бу кинигэни таһаарара чуоккай биллэр бөҕө буоллаҕа дии. Дэлэлээх элбэх ыстатыйа бөҕөнү корреспонденнаан хаамай биллиилээх оттон манна туох хаһыаппыт корреспондена буолла. Онон эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу кинигэҕинэн уонна бу үөрэппит оҕолоруҥ ааттарыттан оттон улахан барҕа махтал буолуохтун, барыбытын санаан ахтан ааһарыҥ даҕаны ол да үчүгэй. Конечно, ол бииргэ үөрэммит оҕолорум муҥнаахтар бары Харбалаахтан холобур Муксунов Николай Харлампьевич улахан учуонай буолан иһин өлөөхтөөбүтэ. Ким уонна Это Харбалаахтан Муксунов Саабаны кытта бииргэ өлөрбүт уонна ким сэтэ элбэхтэр этэ ол билигин барыларын ити бу иһин төбөбөр баар этэ да бу ыарыы кэнниттэн саатар отой төбөбүнэн умнуган баа буола хаалбыппын игин чэ онон оннук. Ото ол билигин баар да киһи Сибилигин боруйуон иһигэр мин ол Харбалаахха ол бииргэ үөрэнэн Улаатырантаа бииргэ үөрэммит оҕолорбуттан хобу Үөһээ Бүлүүгэ билигин ким бу киһи баар диэн билбэппин. Гуолдьарап Сааба баар буолуохтаах этэ. Ол ханна эбитэ буолла. Бырдакаара Валерка бииргэ үөрэммит оҕом эмиэ Бырдакаара Валерий кытта бииргэ үөрэммиппит эмиэ былыр это эрдэ баар эрдэ эдэр сааһыгар бар Сөһүтүгүрдүк Онон махтанабыт улахан саҥа кинигэҥ эдэр ыччаттарга даҕаны бу олох конечно учуутал диэн улуу дуоһунас буоллаҕа дии. Ол иһин улахан учууталбар, кырдьаҕас учууталбар билигин даҕаны оҕо курдук Хааһым били төбөм бэйэм кыдьан оҕоһуммуттан таҕыстарбын да, ол курдук кинилэргэ сананабын. Көрүстэҕин аайы оҕом диэн куруук көстөр учууталбар махтал, баһыыба итинтэн атына өйдөөн саныырым суох чаас итигирдик чэ. Үтүөттэн атына аныны тугу да эппэппин улуу учууталбар. Билигин буоллаҕына Мирготтан Кысылбайков Татьяна Гаврильевна кэлэн олорор, Орхор тоскуотун иитэр үлэҕэ директорын солбуйааччы. Баһаалыста бу диэки кэлэҥҥит Итиннэ көстөр курдук тыл этэ. Микрофоннуларыҥ, ити микрофон. Сардана Николаевна этэҕин да, чоҕуна, ороһор тоскуолун чуталгар. Аха. Бу видеоға көстөр курдук. Мыннардах көстөрүн курдук манна кэлэрги болла бэп баботе. Манна устул наада бите. Ол орорен итер хайдах. Те боллун, он кайтыга да көрүөхтэх. Үтүө күннэн күндүм манна мустубут. Үтүө күннэн күндүм мустубут дьоннорго уонна бу Ульяна Терентьевнаҕа бүгүн ыйаха ити истиҥ ороһугуттан эҕэрдэ тириэрдэбит. Уонна бүгүн мин эһиэхэ бу ороһуттан учуутал диэн Арасутцев Ксенофон Константинович туһунан кинигэни кинигэҕэ тахсыбыт «Человек широкой души» диэн ыстатыйаны билиннэриэхпин баҕарабын бу бүгүн кэлэн олорооччуларга тоҕо диэтэххинэ бу Ульяна Терентьевна хайдах биһиэхэ бу маннык киһи баар буолбутун билиэхпитин баҕарбыппыт уонна оттон бу бу ыстатыйаттан биһиги наһаа үчүгэйдик ааҕаммыт бу кинини ииппит такайбыт киһитэ Дмитрий Терентий Дмитриевич Тимофеев бэйэтэ эмиэ. бу ыарахан олохтоох бэйэтэ эмиэ тулаайах хаалан баран бу Ульяна Терентьевнаны быраатын кытта ииттэ ылбыт эбит. Оннуттан бу манна суруйаллар суруйар Росутцев кини кыраһыдьааран олус ураты оҕо эбит. Эмиэ бэйэтэ тулаайах хаалбыт буолан атын кыра оҕолорго сыһыана олох ураты буолар эбит. Куруук оҕолору мунньан оонньотор, кинилэрдиин бииргэ дьарыктанар курдук эбит. Онон улаатан баран дьэ кини бу үөрэхтээх да буолбатар кини Сэбиэскэй былаас 1918 сыллаахха буолбутугар сири түҥэтии буолбут. Ол сири түҥэппиттэрин кэнниттэн күһүҥҥүтүгэр уже аны иккистээн үрүҥнэр ылбыттарын кэнниттэн былааһы төттөрү баайдар ылбыттарыгар дьэ сайыны быһа сайын устата оттообут отторун баайдар төттөрү аҕалыҥ диэн буолбут. Онуоха туран буолана бу улахан мунньах буолбутугар бу аҥардас соҕотох Тимофеев Терентий баар буолан бу ороһулар туох баар отторун бэйэлэрэ туһанан илдьэ хаалбыттар эбит. Онон ороһулар махталлара киниэхэ олус улахан эбит. Онтон дьэ бу гражданскай сэрии буолбутугар эмиэ кини милициялээн бу Бүлүү осадатыгар кыргыһытыгар сылдьан Бэйэтэ эмиэ оннук күүстээх санаалаах киһи буоларын аахтыбыт. Онтон дьэ уонна бу Ульяна Терентьевналааҕы таһынан өссө даҕаны атын тулаайах хаалбыт оҕолору ылан иитэлээн киһи хара гынан үчүгэй дьоннор кыммыт буолан бу үтүө холобурга үөрэммит буолан биһиги бу Ульяна Терентьевна ол бу аҕатын баҕа санаатын толорон кырдьык даҕаны элбэх элбэҕи биһиэхэ күн бүгүн бу историяны киэҥ дириҥ историябытын билэхтээбитигэр барҕа махталбытын этэбит Ульяна Терентьевна. Сардана Николаевна. Аха, ситэрэн эттэхпитинэ, Ульяна Терентьевнаттан ити инники истэн ааспыкка курдук Ороһу оскуолатыгар биоһүнтүөт сыллаахха били химия, биология, география учууталынан кэлбитэ. Кинини кытта Мария Николаевна Золотарева, Костюкин Спиридонович Чиряев ити инникигэ эттилэр. Уонна кэлэннэр дьэ бу үөрэхтээһин саҥа сүүрээнин киллэрэн эдэр эрчимнээх учууталлар үрдээх үчүгэйдик айымньылаахтык үлэлэрин хаҕалаабыттара диэн Ульяна Терентьевна бэйэтэ да ахтыытыттан уоннаттан бу кини суруйбут кинигэлэриттэн даҕаны биһиги итини ааҕан билэбит. Уоннаттан бу ороһуга үөрэппит оҕолорунан ороһулар киэн туттар дьоммут Валерий Афанасьевич Бырдакаров, Иванов Василий Тарасович ити фармацевттар ассоциацияларын генеральнай директора уонна эргимтэ биэриини ыытааччы өссө Иванов Юрий Васильевич ити кустуктура буола онтон да атын биһиги ороһулар ороһулары ороһу дэппит Үөһээ Бүлүүгэ республикаҕа республика араас муннуктарыгар аатырбыт ороһулар киэн туттар дьоммутун үөрэппитинэн Ульяна Терентьевнаны биһиги улахан букубаттан учуутал диэн киэн тутта ааттыыбыт. Хэп ини диэн туран оттон бу уонна бу биһиги Көстөкүн Спиридонович Чиряев тэрийбит педагогическай кылааһыгар кэлэн куруук лекция ааҕааччы уонна биһиги оскуола выпускниктарыгар ити оҥорбут таһаарбыт кинигэлэрин эмиэ барытын бэлэхтэтэлиир спонсордыыр этэ. Онон Ульяна Терентьевна биһи оскуолабытыгар туох даҕаны били өҥөтө үтүөтэ үрдээх элбэх улахан. Биһиги кинини бу эдэр учуталлар, эдэр буолут Отуллан тирин көрдөхпүнэ эдэр курдук пайханынан үөрэн ахан турабын. Айуека. Эдэр саҥа үлэлээн эрэ учуутал курдаһананным олох. Э, буну тити үрдээх үчүгэйдик бу билигин отун ийэ сылынан батта били туох этэй ыал норуот педагогикатын чөмчүүгэ диэн ааттыырбат да. Онон бары ыалларга бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ, бүгүҥҥү мустан кэлбит дьоҥҥо ороһулар ааттарыттан бу Ульяна Терентьевна оскуола олох кыһата диэн бу олох педагогиката барыта суруллубут кинигэтинэн Үөһээ Бүлүү эрэ буолбакка бүтүн республикаҕа бу эмиэ тарҕаныахтаах кинигэннэн. Олох итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна бэйэбит эмэй бэлэхпитин, һибэккини, һибэкки дьөрбөтүн уунабыт, утары уунабыт. Аха. Аха. Онутун өссө даҕаны биһиэхэ олох били сулус буолаҥҥын сыдьаайан ити үчүгэйдик этэҕин куруук эн этэргэ иһиллэр биһиэхэ учуутал диэн тутта-хапта сылдьардыын учуутал бэйэтэ майгылыын, дьүһүннүүн, дьүһүннүүн кыраһыабай тутта-хапта сылдьардыын үчүгэй учууталларыттан өрүү баар буола турдуннар. Ороһулуга махтал. Билигин бу эмиэ Ульяна Терентьевна Ороһуга хаама элбэхтик алтыспыт киһитэ Василия Федора Алексеевна, Ороһутаа Константин Спиридонович Чиряев аатынан норуот педагогикатын музейын методиһа, Саха Республикатын үөрэҕириитин түөлээх үлэһитигэр. Дьэ баһыыба Ульяна Терентьевнаны олох ис сүрэхпиттэн бу үчүгэй улахан добротнай кинигэни таһаарбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Олох бу кинигэ суруйуу диэн, ону сааһылааһын диэн, хомуйуу диэн, олох үлэлээҕин мин бэйэм оттон эмиэ билэбин. Тоҕо диэтэххэ оттон ити Константин Спиридонович үлэлэрин даҕаны, кини туһунан ахтыылары даҕаны эмиэ оттон хомуйан, бэчээттээн, бэйэм арыый эдэр киһи буоларым быһыытынан компьютерга бэчээттиибин сүрдээҕин. Онон син ити кинигэ таһаарыыта дьэ киһи доруобуйатын, сыратын-сылбатын сүрдээҕин ылар үлэ. Ол иһин олох Ульяна Терентьевна тулуурун, дьулуурун олох наһаа сөҕөбүн билиҥҥээҥҥэ дылы. Онон бу Ульяна Терентьевна олох бэйэтин тус холобура эдэр халайааччыларга, эдэр учууталларга олох тус холобур буолуохтаах дии саныыбын мин. Мин эмиэ оттон үөрэҕи бүтэрбитим, бүтэрэммин үлэлээбитим 50 сыла туолла. 51 сылбын үлэлии сылдьабын. Хаһан эрэ оҕо эрэй эдэр эрдэхпинэ олох бүгүн пенсия таҕыстахпына сарсыҥҥаттан уурайабын диэн күлэр этим. Уонна баран күн-дьыл түргэнник ааһар. Уже үлэлээбитим 50 сыл буола охсубут. Оскуола үлэтэ чахчы үчүгэйдик бэриниилээхтик үлэлиир буоллахха, киһини араарбат үлэ диэн олох бэйэм олохпунан да билэбин. Уонна үлэлээн истэҕиҥ аайы олох интэриэһинэй буолан иһэр. Конечно, ыарахан үлэ, тоҕо диэтэххинэ эн үлэҥ түмүгэ бу ол биир сылынан дуу, икки сылынан дуу биллибэт. Ол гынан баран мин бэйэм билигин кэннибин хайыһан көрдөхпүнэ, отучча физика, математика учууталлара буолбут оҕолорго оттон мин бэйэм кылаатым баар эбит дии саныыбын. Ол курдук сүүрбэччэ математика учууталын таһаарбыт эбиппин. Ону билигин ити мин үөрэтэлээн таһаарбыт математик кыргыттарым оттон бэйэм курдук эмиэ атахтарын соһо сылдьар дьон буолан хаалаахтаатылар, үлэлээн тохтоон эрэллэр. Аны бу кэлин этнопедагогическай кылаас аһыллыбыта Константин Спирдонович көҕүлээһининэн онно эмиэ үлэлээбитим. Манна биир ол этнопедагогика кылааһын бүтэрбит Варвара Васильевна Куду оскуола саадыгар оттон эмиэ ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар. Уонна үчүгэйэ диэн ол этнопедагогика кылааһын бүтэрбит оҕолор үгүстэрэ өссө салайааччы буолан эрэллэр билигин. Онон ол Константин Спирдонович эппит-тыыммыт тыла-өһө идеята алгыы бара туран испитэ. Онтон дьэ бу уларыта тутуу бөҕө буолан бу этнопедагогика кылааспыт билигин таах оттон факультатив курдук Ороһу оскуолатын көмөтүнэн аҕыйах оҕо дьарыктанар киирэн. Уонна итиннэ дьарыктаммыт оҕолоруттан тиһигин быспакка диэххэ иһин училищеҕа киирэллэр. Уонна инникитин отто иитээччи эбэтэр начальник кылаас учуутала буолан эмиэ учууталлар кэккэлэрин хаҥаталлар дии саныыбын. Ону бу маны Люция Спирдиановна баарынан туһанаммын олох этиэхпин баҕарабын. Бу этнопедагогика кылааһыгар үөрэммит оҕолор психология, этнопедагогика, этнопсихологияҕа арыый сыһыаннаах уонна билиилээх тахсар буоланнар үлэлииллэригэр сүрдээх чэпчэки соҕус буолар диэн ити оҕолор бэйэлэрэ түмүккэ кэлэллэр. Училищеҕа уонна атын үөрэх кыһаларыгар киирдэхтэринэ даҕаны атын оҕолортон хаалсыбакка сорох түгэҥҥэ үчүгэйдик үөрэнэллэр. Онон хайар оскуолаҕа ол интернаттаах иҥин дуу, хайдах да эбэтэр боруйан киинигэр дуу итинник уолаттарга даҕаны этнопедагогика кылааһын аһыахха наада этэ. Ибилигин бары да билэҕит, научнай өттүнэн төрүттэригэр оскуола үлэтэ биир доҕолоҥнооһуна эр дьон учууталлар оскуолаҕа аҕыйахтары олох охсо турар. Ону эмиэ оттон бары ити бэчээккэ да суруйаллар, мунньахтарга этэллэр. Ону итини эмиэ толкуйдуохха наада, инникитин ол күн сарсын буолбат, биллэн турар. Билигин оскуолалар бөҕө улааталлар, тутуллаллар, сорох оскуолалар өссө интернаттаах буолуохтара. Онно итинниккэ сыһыаннаах дьоҕурдаах оҕолору ол отуччалыы, түөрдүөнчэлыы доҕону буолбатар, 15 доҕону ылан үөрэтэр буоллар син туох эрэ үчүгэй сүүрээн тахсыа этэ. Бу Ульяна Терентьевна дьэ бу маннык суруйар эҥин итинник харыс үчүгэйдик сиһилии сурунар буолбутуттан Константин Спиридонович эмиэ кылаата баар дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, ол хабыччаҥ үлэһит буолбут дьоҥҥо кини даже хамнастарыттан быһа тутан ылан олох бу периодическэй бэчээти хуруттарар эбит. Өптө билигин дьэ ол хайа оскуола директора оҕол ыччаттар хаҥа учууталларга оннук хамнастарыттан быһа тутан ылан хаһыакка хуруттарын билбэтим. Ол бэйэлэрин суоттарыгар. Бу эмиэ ити политическай, идейнай өттүнэн бу учууталлар хайдалларыгар оннук ирдэбил билигин эмиэ саамай турар кэмэ буолла. Дьону мин хороҕор истэбин билигин идеология диэн суох, политика диэн суох дииллэр. Ол гынан баран биһиги олох көрдөрөрүнэн идейнай политическай үлэ урут оскуола учууталларынан барар эбит. Дьоннук холобур хайа эрэ бөһүөлэккэ баран сыарҕалаах атынан киэһэ учууталлар эбэтэр ол дириэктир бэйэтэ нэһилиэнньэҕэ баран лекция ааҕар эбит. Дьэ билигин оннук ханнаный? Уох. Олох ити куһаҕан буолла ити. Итини эмиэ олох сөргүтүөххэ наада дии саныыбын. Де политическай, де идеологическай үлэ мөлтөөтөҕүнэ Константин Спиридонович куруук этэр этэ мунньахтарга аны бу манна кырдьаҕас учууталлар өйдүүллэр. Олох ити ханнык да тутулга син биир баар буолуохтаах диэн. Ити эмиэ нэһилиэнньэ даҕаны интэриэһэ суох буоларыгар били ханнык да политика буоллун диэбит курдук күдээрин олорон биэриигэ эмиэ ити олох улаханнык оҕуста. Онон ити биир этиим. Ото Ульяна Терентьевна бу Константин Спиридонович аатын үйэтитиигэ, үлэлэрин да үйэтитиигэ улаханнык көмөлөстө, үлэлэстэ. Ити кинигэлэри хуруйбута итиннэ ити көрүдүөргэ выставкаҕа таххан турар. Уонна биһиги Чиряевскай ааҕыыларбытын бу биһиги үс ааҕыыны ыытабыт ээ. Улахаттарга, кыргыттарга, уолаттарга дьонно барытыгар сүрүүлэһэн, онно олох бэйэтин санаатын этэн, туох итэҕэстээҕи, туох үчүгэйдээҕи барытын арыйан ити ааҕыыларга бэйэтин санаатын тиэрдээччи. Инньэ гынан бу ааҕааччылар наһаа астынааччылар, бу туох үчүгэйдээх, туох суолталаах ааҕыыный диэн. Онуттан туох баар күүспүтүн түмэн тураммыт сылын аайы дьэ хайдах да буоллун, сорох дьыл элбэх, сорох дьыл аҕыйах кыттааччы баар да буоллар ыыта сатыыбыт. Уонна оттон ыытыахпыт даҕаны. Бу үлэбит түмүгэ оттон кэлин көстүөҕэ. Мин санаабар оттон урукка урут иһин ырааттахпыт түһүрбэ алтыс ааҕыыбытын быйыл ыытаар олоробут. Онон бу төрөппүттэр үөрэхтээһиҥҥэ, көлүөнэлэр ситимнэригэр уонна урут өлөн-сүтэн хаалбыт үлэһиттэри үйэтитиигэ диибин мин. Киһи барыта мэтээллээх, уордьаннаах, ааттаах-суоллаах үлэһит буолбат. Онон итинник дьоннору үйэтитиигэ оҕолорго бу эмиэ олох үчүгэй диибин мин. Бу хос эһэлэрин, хос эбэлэрин былыр үйэҕэ бу олохтон баран хаалбыт дьоннору бу оҕолор үөрэтэн суруйаллара, кэпсииллэрэ мин ити кэнники иһин отдачалаах буолуоҕа. Ол киһи бар киһиэхэ барытыгар кинигэ тахсан испэт. Инньэ гынан кэлин ити оҕолор суруйбуттара, улахаттар да суруйбуттара улаханнык туһалыаҕа диэммин санааммын кинигэлэри, сборниктары билигин да таһаарты сылдьабын. Икки сборник билигин эмиэ тахсарга бэлэмнэнэн бүтэһик көрүүгэ кэлбитэ. Ону хата бокуойбут суох буолан кыайан көрбөккө сылдьабын ити. Онон арыы хойуттаххара буолуо. Ульяна Терентьевнаҕа урут бу методическай сулууспа олох дьиэрэллээх саллаата, кытаанах ирдэбиллээх тэрийээччитэ, сүбэлээччитэ. Үгүс учууталлар онон бу дьиҥнээх учуутал буолан таххылларыгар Ульяна Терентьевна кылаата сүрдээх улахан. Оттон мин эмиэ кини бэрэбиэркэтин бөҕө ааспыт киһибин. Биллэн турар, оччолорго нэдиэлэни нэдиэлэннэн дьэ хонтуруолунай үлэ бөҕө, уруокка киирэн сылдьыы бөҕө, салыбырааһын, илбирээһин буолааччы куттанан. Оттон, конечно, ол киһи барыта идеальнай уруогу күн аайы ыыппат буоллаҕа дии. Инньэ гынан, онтон аны нэдиэлэ түмүгэр бу проверка иҥин түмүгүнэн дьэ киэһэ били ыһыылаах-хаһыылаах уһун мунньах буолааччы. Дьонно оскуола үлэтигэр туох сыыһа баарын, учуутал үлэтигэр туох сыыһа баарын, Олох по полочкам ууран биэрээччилэр. Инньэ гынан оттон учуутал буолбутум диэммин олох этэбин. Онон урукку үлэлээн ааспыт ити инспектордарга, үлэһиттэргэ олох барытыгар барыларыгар махталлаахпын, кэннибин хайыһан көрдөхпүнэ. Онон итинник үлэ билигин олох суох. Куһаҕан. Били собственном соку диэбит курдук ким хайдах хатыырынан дьэ буһа-хата тиритэ-хорута сылдьар курдук. Биллэн турар, оттон ол итэҕэһиҥ-быһаҕаһыҥ элбэх буолааччы. Ол гынан баран били Кирилл Бөтүрүөбүс Ороһуга кэлэн директордаабыт орону мин биирдэ аахсабын. О, дьэ мунньах аайы математикаҕа бачча бырыһан, оччо бырыһан, Оросуунская школа учитель Васильева диэн иһээччигитти диэммин биирдэ күлэбин. Урукку ол туохха хайаан 100% куруук толорбот буоллахтара десин биир биир икки оҕо иккини ылар иҥинниир ону ону этэр. Күлэр күл да күл буолар онно этэр. Ол иһин үчүгэй учуутал буоллаҕыҥ диэттэн. Оннук күл да күл буолбута. Дьэ диибин биир да августовскай да январскай да мунньах учитель Васильева диэни уһуох ааспат курдук буолааччы диибин. Оттон контрольный лүбэҕэ ыытар буоллахтара диэн тойгун ол хантан барытын 100% толорор оҕо диэн кылаас суох буоллаҕа дии мир сорох кылаас толорор сорох кылаас толорбот уоннаттан бүтэһикпэр эттэххэ элбэх мин билиҥҥи август ити мунньахтарынан олох астыммаппын олох конкретно ити 5 мүнүүтэ бу 5 мүнүүтэ ол муннукка хайа эрэ киһи мунньахтыыр бу муннукка хайа эрэ киһи мунньахтыыр. Бу Ульяна Терентьевна саҕаларыгар иккилии күннээх мунньах буолааччы. Дьэ, онно буоллаҕына ырдыка оттон толору зал буолар, онно учуутал олох киирбэтэххинэ хатаммат. Туохтаан туран киирээччибит оттон дьэ грузовой массыынаҕа тиэллэн тураммыт. Уонна билигин кэнним хайыһан көрдөхпүнэ, Августовскай мунньахтан эн бу сыллааҕы үлэлиир былааҥҥын барытын уже торумнаан төбөҕөр илдьэ таххаҕын. Ол үчүгэй. Эптэ предмет да буоллун, туох да буоллун. Инньэ гынан үчүгэйэ бөҕө. Ол иһин отто учуутал буолбуппун быһыылаах син таһаарыылаах үлэлээх үлэм да сыаналанан турарынан элбэх киһини ол математик иҥин оҥортообут эбиппин диэн билигин дьылҕабар махтанабын уонна оччотооҕу үлэлээн ааспыт көлүөнэ дьонноругар махтанабын ити. Мин бэйэм эрэ ситиһиим буотах бу. Киһи киһиттэн үөрэтэр, киһи сүбэтин ылынан, итэҕэстэн быһаҕастан ону толоро сатааҥҥын үлэлээҥҥин үөрэнэр эбиккин буоллаҕа дии. Барытын билбит уонна ол 100% күн аайы диэн уруогу биэрбит учуутал билигин да баара буолла дии санаабаппын. Онно хаами улахан дьэ ол директор буолар оттон. Учууталы ким оҥорорый? Учууталы директор оҥорор. Ол үрдүк үөрэҕи бүтэрдим даҕаны мин учууталбын диэн ким да түөһүн охсуммат. Тем более университеты бүтэрбит киһи методика да өттүнэн, дидактика да өттүнэн мөлтөх буолар. Онон мин ити үлэлээбит Ороһум оскуолатыгар оччотооҕу салайааччыларга, оччотооҕу учууталларга олох махталлаахпын. Оннуттан биир сиргэ үлэлээтим. Ити кэлин 86 сыллаахха музейга барбытым. Ону да улаханнык өссө улаханнык баҕарбакка барбытым гынан баран туохтуубун. Ол барбыппын кэмсиммэппин. Тоҕо диэтэххэ оттон күн бүгүҥҥэ дылы ити биһиги музейбыт тугу үлэтэ халҕанан бара турар уонна оттон өссө инникитин даҕаны оҕону иитиигэ төрөппүттэргэ даҕаны учууталларга даҕаны улахан көмөлөөх уонна сайдыылаах иһин биир буолуоҕа. Конечно, дьиэ-уот мөлтөх, күн-түүн мөлтөөн иһэр. Улаханнык айдаарарым буолар, олох таһабан кээһиэхтэрин сөп, ону ол иһин оттон былыргы барахсан дьиэ балтараа үйэ туруон сөп, онон баттыа суоҕа диэн эрэлинэн үлэлиирбитин эрэ билэбит. Итигирдик туох чэ Ульяна Терентьевнаҕа инникитин даҕаны олох бэйэҕин харыстанан, тон кырдьыы быһыытынан ким баҕарар бытаарар, ону бэриммэккэҕин, ыалдьыбаккаҕын харыстанан, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ үөрүүлэригэр, көтүүлэригэр уйдараҥҥын төһө кыалларынан суруйа, айа тур ити курдук. Дьэ киһи түөһэйбэтэ Ити ааҕыыттан, суруйууттан, дьарыктан улахан тутулуктаах. Ону Ульяна Терентьевна кимиэхэ баҕарар холобур буолар. Билиҥҥэ дылы туох да сүрдээх үчүгэйдик суруйа сылдьарыттан, өйдүүрүттэн, бу билигин тоҕуһан мин билигин да бу ыарыы кэнниттэн диэбиккэ дылы ити умдуган буолан эрэбит олох. Бу ыарыы сүрдээх куһаҕан ыарыы быһыылаах. Мин билигин умнар буолар эбин. Урут эмиэ бэйэтэ компьютер дии миигин күлүү гынар буолаллар этэ. Памяты бэттиэн, онтон чэ билигин ол саас быһыытынан буолуо, хороҕор умнар буолаар эбит. Чэ Ульяна Терентьевнан бачча сыллар тухары бииргэ үлэлээн кэллибит. Онон Өссө даҕаны салгыы үлэлиэхпит, этэҥҥэ буол. Эн куоласкын истибэтэхпинэ хатаммаппын, ол иһин сотору-сотору түлүпүөннүүбүн. Ону даҕаны олох эмиэ ити мин бэйэм эмиэ дьолум дии саныыбын. Бу кырдьаҕас наставниктаах, өйдөһөр, өйөһөр, өйөһөр киһилээх диэн. Сөп, чэ, биһиги бэйэ музейдар бэйэбит сэмэй бэлэхпитин дьиэтигэр хаалларан кэлбитим мин тоҕо диэтэххэ биир илиибэр суумкалаахпын, биир илиибэр тайахтаахпын, тугу да кыайан туппат киһибин диэн баары бэрт түргэнник киирэн тахсыбытым. Хөп, чэ, барыта этэҥҥэ буоллун. Федор Алексеевнаҕа махтал буоллун. Билигин дьэ Zoom-ҥа өргөттөр киирэн олороллор. Тюляхова Надежда Игоревна, Трофим Иустинович Петров аатынан Өргөт орто оскуолатын директора уонна оскуолатын коллектива кэлэн олорор буолуохтаах. Иһиллэр да? Баргыт, аха иһиллэр. Үтүө күнүнэн Улаатыннарыахтара билигин. Үтүө күнүнэн бу саҥа кинигэ презентация. Аха көстөҕүт. Махталлаах Ульяна Терентьевна, Өргүт орто оскуолатын администрацията уонна профкома эйигин педагогическай үлэ ветеранын, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, ССРС, РСФСР үөрэҕириитин туйгунун, Саха Республикатын гражданскай килбиэн анал бэлиэ хаһаайынын учууталларын учуутала кинигэҥ презентациятынан үөрүүлээх күнүн ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Кимнээх саастаргар үлэлээн ааспыккынан киэн туттабыт, махтанабыт. Биһиги эн тус бэйэҥ эдэр ыччаты иитиигэ кырдьары билбэккэ үтүө суобастаахтык, айымньылаахтык үлэлээн кэлбиккинэн астынабыт уонна үрдүктүк сыаналыыбыт. Оскуола олох кыһата диэн кинигэҥ улууска үөрэҕирии сайдыырын түстүүр. Олох олохторун оскуолаҕа анаабыт үтүө учууталлар ааттарын үйэтитии кинилэр баай уктарыгар дьириҥ убаастабыл уонна сайыннаран туһаныы туоһута буолар. Инникитин даҕаны үлэлээн ааспыт кырдьаҕас учууталлар үтүө үгэстэрин үөрэтэ, салгыы сайыннара туралларыгар бу кинигэ саната сылдьыахтын. Эйиэхэ үтүө доруобуйаны, тус олоххор дьолу-соргуну баҕарабыт. Янка Ильинична биһиэхэ 1997 99 сыллардаахха Тойуку оскуолатыгар үлэлээн ааспыт эбит. Билигин буоллаҕына мин тылы биэриэхмаарбын Российскай Федерация уонна Саха сирин уопсай үөрэхтээһинин учуоттаах учууталыгар Абрахов Дмитрий Афанасьевичка. Убаастабыллаах, атыттабыллаах Үлэни тэрийэн уонна Бу биһиги оскуолаҕа үлэни тэрийэн биэһэн сэттэ, биэһэн тоҕус сылларга устуллаабыт тылларыгар эмиэн кырдьаҕас курдук көрөргө буолар, онон оскуолаҕа Онон биһиги үлэлиирин өйдөөбөппүн гынан баран, биһиэхэ оскуолаҕа аналлаах кинигэлэр бааллар, олортон мин кылгас быһатардын ааҕан Ульяна Терентьевна Хадьабын кини туһунан оҕолоро үөрэппит оҕолоро туох дииллэрин истэргитигэр Дьэ бу холобура Ульяна Терентьевна биһигини бэһис алтыс кылааска үөрэппитэ. Кини биология диэн уустук предмети иҥэн-тоҥон чахчы билиини биэрэрдии үөрэппит эбит. Уруогар кими эмит мөхпүтүн, кимиэхэ эмэ кыыһырбытын өйдөөбөппүт. Ит-иһиттэн сымнаҕас көрүҥнээх намыын, чуумпу куолаһынан уруогун ыытара. Уруок саҕаланыытыгар хаһыат сонуннарын аан дойду балаһыанньатын иҥин тоҥон иҥэн тоҥон кэпсиирэ, онтон дьэ уруогун саҕалыыра. Биэрэр предметин олус дириҥник билэрэ, тылыттан-өһүттэн биллэрэ. Атын источниктартан эбии киллэрэн кэпсиир. Кини уруогар уу чуумпу буолара. Ол курдук оҕону бэйэтин уруогар абылыыра, куттарын тутара. Кини туһунан уонна сэрии холобура кини туһунан ахтыытыгар Российская Федерация эмиэ кыдьаат Лютаҕаны кэлтэн Афанасьев холобура буолбут диэн этэ. Химияҕа, биологияҕа үлэни тэрийэн үөрэппитэ кини бу предметтэри үөрэтэригэр олоҕу кытта ыкса сибээстээн үөрэтинэ. Онон оҕо өйүгэр умнуллубаттык хатанан хаалар. Холобур, күөх истээх сарсарганы испиискэ хаатыйан кэмпиэт мүөтүгэр сыһыаран аҕалан көрдөрбүтүгэр, хаһан да сарсарганы көрбөтөх дьон курдук көрүү-истии бөҕө уолаттарбыт хорсун дьон сарсарга сыстыбыт мүөтүттэн кыттамсыйан көрдүлэр эҥин. Уонна улаатыннара таһынан тахсаргабытын туран салла быһыытый. Кылааспытыгар түннүккэ өстөкүлэттэн аквариум оҥорон балыктары иитэ сылдьыбыппыт уонна өссө биир кус оҕото баар этэ. Дьэ бу диэтигирдик бу билигин олох кырдьаҕас дьоннорго өйдөөн кинилэр өйдөрө санаалара итиннэ хаалбытын туһунан бу этэллэр. Холобура да билигин бу манна Театр интернат эттэххэ Өргүөккэ билигин бу диэччигэр дарбан баарымыйан үрэппит оҕом тэттуон диэ таҕаады буолуохтаах. Ону Захара Маргарита Дмитриевна билигин эмиэ Өргүөккэ баалын тыйтаанын экен дьонуга дьолур коротолор. Мен Ульяна Терентьевнаны тус бэйэтинэн мен холобура буурдук этиэхпин баҕарабын. Мин третий тоҕус сэттэ сыллаахха оскуолаҕа бүтэрбит оҕону манна тута тиийбэккэ оскуолаҕа үөрэттэрэ хаалбыт кыһыннарыгар Ульяна Терентьевна Ренноҕа инспектордыы сылдьан манна тахсан мин уруоктарбар хаста да сылдьыбыта уонна элбэх үбэ биэрбит. Ол онтон мин биир өйдөөх хаалбыт. Дьэ уолум кытаат аҥаҥ эҥин чуоккайа бэрдибит. Онно хаҥаҥ улахан эбит. Онон учуутал буолуоххун сөп быһыылаах диэн хаҥаҥбытыттан баҕар мин кэлин баҕар учуутал буолтум буолла диэн итэҕэйбит. Так, уонна өссө билигин өссө үһүс түмүһэх түмүһэх мин оскуолаҕаттан 12 сыл устата дириэктэрдээбитим. Ол онно оттон райоҥҥа киирдибит даҕаны аан бастаан Ульяна Терентьевна көрсөҕүн. Киниттэн үрбэ ма араас мунньахтарга сылдьан кини этэр этиилэрин эҥиннэн барытын дьэбилэтэргэ лопурунан барытын өйдөөн тугу өйдөөбөтөххүнэ ыйытан оннук боростуой соҕустук үлэлээбиппит. Онон кини итиннэ биһиги ол учуутал да быһыытынан, салайааччы да быһыытынан улахан киниэхэ махталлаахпыт. Ону кини биир мунньахха буулдьаттан этэн турда. Директора школы это Золотой фонд образования диэн куруук хаста даҕаны эппитин өйдөөн буорунан хаалбытын өйдүүр. Онон ытыктабыллаах үлэһиттэр өссө төгүл оскуола олох кыһата диэн кинигэ күрэхтэниитинэн өссө төгүл эҕэрдэлээн туран, өссө да кырдьары билбэккэ, кэлэр көлүөнэ туһугар үлэлээх үлэлии-хамсыы сылдьарга баҕарабын. Манна этэн тураммын, Ульяна Терентьевнаҕа биэс квадратыттан кыргыһынан туттарабыт. Уонна үөрэх салалтатын салайааччытыгар Спиридон Олеговичка Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтатыгар улахан бу кинигэ тахсыбытыгар махталбын тиэрдэбин. Доруобай, дьоллоох буолуҥ. Өргүттэргэ махтал. Билигин видеоархив көрүөхпүт. Үһэ Бүлүүтээ киин модельный библиотека иһигэр архыып бар. Онно 1997 сыллаҕы үөрэҕирии сылыгар ыытыллыбыт сыл бастыҥ учуутала күрэҕи кылгастык көрөн аһыахаҥ эрэ. Онно Ульяна Терентьевна бар. 12 сыллаахха радиоҕа народ педагогикатын 10 сыллаах үлэтин отчуотун эмиэ хаҥарбыта бар. Сибилигин саамай долгутуулаах түгэн буолар, ол эбэтэр начальнай үөрэхтэрин номинациятын билиһиннэрэргэ тылы биэрэбит. СССР үөрэҕирдин туйгунугар улуустааҕы норуот педагогикатын ассоциациятын председателигэр педагогическай үлэ ветераныгар Ульяна Терентьевна Тимофееваҕа. Күндү учууталлар уонна педагогическай үлэ ветераннара, үөрэнээччилэр уонна кыргыттаабыт Эһигини улуустааҕы жюри аатыттан үөрэхтээһин сылынан өссө төгүл итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Эһи билэргит курдук, начальник кылааска киирбит кып-кыракый оҕолору билии-көрүү аартыгар сирдээччи, кутун-сүрүн кутааччы, сиэри-майгыны төрүттээччи начальнай кылаас учуутала буолар. Кинилэргэ биһиги сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн тураммыт, тобуктаах бэйэбит тоҥхойон тураммыт, бу куонкурусу ыыттыбыт, испититтэн иэйэн, дууһабытыттан долгуйан туран. Түөрт киһи кытынна, олус үчүгэйкээн дьоннор, билии-көрүү дириҥ, уруок да үчүгэй, үлэ-хамнас даҕаны үгүөрү дьон эбит. Дьэ билигин элбэҕи эппэккэ, арыйабаттыырбын көҥүллээн. Бэйэм да билбэппин, ким буолбутун. Техническэй үлэтин толорон бараммыт улахан жюрига туттарбыппыт уонна бу сылдьабыт. Дьэ билигин таһаарыам. Конвера арыйдым. Оппай. Күндү доҕоттор, ытыскытын таһынаргытыгар көрдөһөбүн. Яковлева Анна Андреевна. Чирбукова Марина Федотовна, Сүрдээх жюребит буолбат да, түөрт киһиттэн иккини анньан таһаарбыт. Дьэ, эппитим дии, ат тигир курдук тэҥнээхтэр түөрт киһи көрүстэ диэн. Дьонон атыттарын мэһэйдээбэккэ, эһиэхэ бардаргытыгар уонна бу куонкуруска ыйылаахтарыгар дьоллоох олоҕу, уһун үйэни, туйгун доруобуйаны үлэлэригэр хититэн иминэн баран иһэллэригэр Аллах тайанын курдук улахан ситиини баҕарабын. Салгыы эмиэ иккитинчи биир сыллааҕы норуот педагогикатын. Бу була телевидение Күндү радионан истээччилэрим дорооболоруҥ. Норуот педагогикатын ассоциациятын уон сыллаах үлэтин түмүктэрин туһунан эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Норуот педагогикатын ассоциацията үһүс республикатааҕы конференцията бу ый 11 күнүгэр Якутскай куоракка буолла. Онно ассоциация бырабыланньатын председателя Шарин Николай Иванович правление уон сыллаах үлэтин туһунан киэҥ ис хоһоонноох дакылаат оҥордо. Биһиги улуустан Васильева Федора Алексеевна, Ороһутааҕы норуот педагогикатын музейын директора уонна мин кыттан кэллибит. Ааспыт уон сылга ассоциация уустук быһыыга-майгыга кыах булан, дьиэ кэргэҥҥэ, үөрэх, наука, общественнай тэрилтэлэргэ үтүө үгэс буолбут норуот оҕону иитэр педагогическай ньымаларын тилиннэрэн киэҥник туһаныыны ситиспитэ буолла. Ассоциация улуустааҕы, куораттааҕы салаалара тэриллэн, бу хайысханнан үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Норуот педагогикатын ассоциацията туруорсуутунан «Народное образование Якутии» диэн педагогическай сурунаал 1991 сылтан ыла тахсар. Бу сурунаал учууталлар, иитээччилэр, педагогическай общественность бүттүүнэ туһанар кинигэтэ, методическай ыйынньыга буолла. Аҥардас норуот педагогата диэн рубрикаҕа 104 донтон тахса научнай-теоретическай уонна үлэ уоппутун кэпсиир ыстатыйалар бэчээтинэн таҕыстылар. Маны таһынан, ассоциация наука биллиилээх үлэһиттэрин кыахтарын таба сыаналаан, ыччаты иитиигэ сатабыллаахтык туһанар. Уон сылга ассоциация бырабылыанньата биир академигы, биэс наука докторын, уонтан тахса наука кандидатын бэлэмнээн таһаарда. Олор истэригэр Россия Академиятын айымньылаах педагогикатын академига Константин Спиридонович Чиряев, философскай наука доктора Борис Николаевич Попов, Константин Дмитриевич Уткин, педагогическай наука доктора Иосиф Семенович Портнягин, Николай Дмитриевич Нестроев бөдөҥ научнай үлэлэри суруйаннар студеннарга учебнай пособиены бэлэмнээтилэр. Болҕомтоҕо иһин баһыыбаларым. Махтал буоллун ити үчүгэй баҕайы. Туох фондаҕа хараллаһа таллар, онон хас биирдии киһи олоҕо барыта история, бу үлэли хамнаһы дьаргы барыта бу мантыйгыт хас эрэ сылынан таҕыстаҕына төһөлөөх үчүгэй буолуой. Билигин Дьокуускайдарга дьэ холбонобут Кононов Геннадий Васильевич 1976-1983 сылларга үөрэх оройуоннааҕы салаатын сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин түөлээх үлэһитигэр тыл барар. Геннадий Васильевич. Тилпиннэн иттилэр да, баартахан хаалын иһин сөп. Геннадий Васильевич Барган. Калиса Васильевна, тиридэхин. Билигин Иванов Иванов Николай Федорович кибери каччы 1993 сыллааҕы Николай Федоровичка биэриэххэ 1993 сыллааҕы 1990 сылларга дылы улуустааҕы үөрэх салаатын сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин түөлээх үлэһитигэр. Николай Федорович, баһаалыста. Звукун холбоор эрэ хаҥаҥ иһиллэ илик. Көһүннүҥ. Уох саҥаҥ иһиллибэт. Звуккут суох. Доктор Кэллэ кэллэ. Барданы. Өссө батта. Звуккун. Николай Федорович, звуккун. Өссө батта. Саҥар эрэ. Э, саҥара аҥарар арын Итини эдэр киһи бар дөссө ким эрэ. О, бэйэлэрэ киирэ сырыттылар эбилигин. Өссө баттааҥ звуккутун. Микрофону баттааҥ, микрофону аны биирдэ баттааҥ уонна арааран кэ. Биирдэ бат. Чэ. Саҥар уонна, саҥар. Кэллэ эрэ. Кэллэ кэллэ. Тугу да баттаамаҥ уонна. Чэ. Иһиллэр да? Иһиллэр. Ээ. Бары туох баар бары дорооболорум. Дорообо. Особенно Ульяна Терентьевнабын олох истинник эҕэрдэлиибин. Мин доҕор Ульяна Терентьевнаны кытта билсибиппит, ол эти бииргэ үлэлээппитиҥ туһунан оруобуна алтыан сыл буолла. Алтыан иккигэ иһиллэр да? Иһиллэр да? Иһиллэр. Алтыан икки үрдүк үөрэхтээх математик уол эдэр баай уол сүүрэн чолҕочуйан кэлбитим. Онно оруобуна Ульяна Терентьевна миигин Исида Барахов оскуолаҕа математиканан анаабыта. Оччолорго буоллаҕына Үөһээ Бүлүүгэ икки оскуола средняй баар этэ. Биир Далыр, ити Аксаагаптаах кэннэрэ уонна буолла ити Оруйан киинигэр. Онтон бэттэ Дьулуйа Терентьевна кытта куруук бииргэ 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 дьөссө туох таарычча эттэхпинэ мин буоллаҕына тугунан кадр быһыытынан үүнэн тахпытын дьиҥнээх Хрущев буолабын. Никитер дьиэбит Хрущев баһылаан көһөлөөн олорор кэмигэр университекка үөрэммитим. Хата ол үөрэнэ сылдьан холкуостаах отоолох хата хороҕор икки сылды, үс сылды босхо килиэби мотуйан таххыбыппыт. Уолаттар килиэби хара килиэп баҕас баар этэ, ол ону буоллаҕына би тугу тугу кытта туустуу туустубут сиэн бараммыт сүүрэн баран халааччыбыт. Холкуостаах отоҕаттан тугу хаччын кэлэхтэй куруук куһаҕан таҥас, сэлиэрэйкэ, хаатыҥка эҥин чэ дьаабы. Оо дьаабы. Онтон аны учууталыы кэлтим доҕор. Оо дьэ баазабыт дьаабытын, туох бар оскуолабыт тус-туһунан сэттэ биэс күөннэр этэ Бараахапка. Бастаан аны туран оһох. Оо, ол оһох маһын эрбээһин, ону таһааһын диэн туох бары барыта учууталларны уонна оҕолорунан барара. Бастаан директорым Анатолий Иванович Зайцев этэ. Онтон кини ыалдьан хаалан бастакы чиэппэр кэнниттэн Дьокуускайга бартын кэннэ Дмитрий Спиридонович Спирдинов кэлбитэ. Во, Дмитрий Спиридонович онтон уһуннук үлээбитэ, үлээн кэнники, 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 кэнники ол дьэ отопление киирбитэ эҥиннээбитэ. Үлэһит Терентьевна кэллэхпинэ, доҕор кини куруук саҥаны өйүү турааччы. Холобур буолла Михаил Андреевич этиитинэн биһиги Бараҕа оскуолатыгар 63 64 сылтан саҕалаан физмат кылааһы тэрийиэххэ диэн этии киирбитэ Ульяна Терентьевна Ола бастакынан саамай сөпкө гынныгыт диэн тыллаах оҕонньору Михаил Андреевич кытта үрдэ үчүгэйдик истиҥник кэпсэппитин истибитим. Ол Михаил Андреевич бэйэтэ кэпсээбитэ. Үлэһит Терентьевна алдьархай прогрессивнай баҕайыбыт, үрдээҕин өйөөтө, дьэ кытаатыҥ, дьэ кытаатыҥ, кытаатыҥ диэтириэбитэ. Онтон онтон аан тураммыт уу Олимпиада бөҕө ыытабыт эҥиннибит. Ону Олимпиада буолан Ульяна Терентьевна котоку туохтыгыр куруук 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 Олимпиада комитетин председателэ буолар, халааччыта буолар. Кэнньэ гынан сыл аайы сыл аайы ыытан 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 аны эрэ сүүкээ тиэммит кыайан-хотон кэллэхпит уу да үөрэн-көтөн үөрэн-көтөн бөҕө буолаахтыыр этэ. Дьэ уолаттар дьэ кытаатын дьэ физмат, математика онтон аны хаҥа оскуолаҕа көһүү буолбутугар 74 сыллаахха эмиэ дьөссө алдьархайын үөрбүтэ. Дьэ хата хаҥа оскуола тиийдигит, бэҕэт оскуоланаҕыт, хайаан даҕаны үчүгэйдик үлэлиэххит, оҕолору өрөспүүбүлүкэттэн хомуйуоххут, интернеттаныаххыт, эҥниэххит диэн. Туох баарын барытын поддержкалаан, барытын көрөн-истэн. Ити көрдүгэтэн дьүстэ аны, аны туран аны бииргэ үлэлээтибит. Мин аҕуон истэн, тоҕуоҥҥа дылы ровно Горбачев кэмигэр. Инньэ гынан Хрущев буолабын уонна Горбачев халдаатабын. Ол дьаммыт тоҕо дьэ уу оройуонула үлэлээн бөҕөбүт туохпут план быһыытынан оскуолаларга итиким Федора ахтан аһарда былаан быһыытынан хороҕо фронтальная проверканы ыытар этибит уонна хороҕор бу тематическая проверка диэн үлэһит эриэнтиэбинэн начальнай кылаастары биологияны уонна химияны көрөөччү. Дьэ инньэ гынааты кытта да ол ол предметтэр үлэһэн үлэһит эриэнтиэбинэ кэлэр үһү диэн эрдэттэн куттанан халыбыр ыһыйдьа урах туппуттара баар буолааччы. Уонна үлэһит эриэнтиэбинэ куруук этээччи хайаан даҕаны ылбыт былааммытын толоруохтаахпыт диэн. Ол гынан биир кэмҥэ үлэһит эриэнтиэбинэ дьаһыы туохтаабыттара Россия председатель холбуйааччыны ылаһыйдыбыттар биһигиттэн. Ону хайдах эрэ мин өйдөөн аһыйбытым. Ону аһыйбыппар Илья Ильич Гаврильев эппитэ, «Ой, Николай Федорович, үлэһит тэрилтэбит сотору биһиэхэ кэлиэҕэ» диэбитэ. Тоҕо кэрдик кыһыл аабайдаан баран үлэһит тэрилтэбит биһиэхэ кэлэн, бир метод кабинекка олорон, хайа доҕор, үлэ бөҕөнү көрсөн хаҥаттан саҥа ньымалары туох педагогическай печака туох тахпытын барытын кэпсээн оннук гыналлар, маннык гыналлар диэн. Уонна бары биир түгэни аһараары гынным быһыылаах. 64 сыл диэки туох диэн республика үрдүнэн баасы ара Советскай Союз үрдүнэн быһыылаах борьба против обдрагончества диэн буолла. Ону да икки ыл хаалан, үс сыл хаалан, түөрт сыл хаалан баран переросток диэн диэн үүттэлээн кэбиһээччилэр. Ону буолла дьон тохторуохха кэбис дойдуга алдьархай ночоот буолар эбит үлэ туох үлэ үөрэхтээх кыаҕайаары гынна диэн да дьэ уптарводительствоны суох гыныахха диэн. Ону аан бастаан Үөһээ Бүлүүгэ биһиэхэ мэйиктэр кииристилэр. Онно мэйиккэ оччолорго доҕор кимнээҕи илиини үлэлии сылдьаллар этэ. Василий Григорьевич уонна Евдокия Афанасьевна. Уу Тэмэйик оскуолатын олох туох флаг курдук туттан кэпсээн биирдэ профсоюз съеһигэр эрэ миэхэ тыл биэрдилэр. Мин профсоюз бэрэссэдээтэ буола сылдьабын. Ленка Лаһаров көрдүк. Ол ол сырыттахпына эрэ Улья Терентьевна иккиэн бара сылдьабын. Улья Терентьевна ити тыл биэрдэ тугу кэпсиэбиний тугу этэбиний диэн. Ону буоллаҕына эчэ билигин туохтаах ыксаама мин эйэ бэлэмнээн биэрэн нэтээс баҕайы тиэкиспин суруйан табыгыратан биэрдэ. Дьэ ол онно чистай ол управленчество кытта охсуһуу туһунан, ону үлэ туһунан мэйиктэр уоппуттара туһунан кэпсээбиттэр заллар таһынан баа буолбуттара. Ити көрдүк түгэннэр бар булааччылар. Онтон Ульяна Терентьевна котоку туох сааһырда сааһыран истэрин тухха дьөссө да кыахтаахтык ону маны уһуруйан табыгар этэ. Ити Уйбаан Уйбаанович кэмигэр биирдэ биһи кэмигэр кинигэ кинигэтэ суох этэ. Уйбаан Уйбаанович кэмигэр доо кинигэ ба таһаар таһааттаран хата Уйбаан Уйбаанович кытта хаччы булал көмөлөһөн эҥиннээн дьэ Ульяна Терентьевна дьонно ити ити ааттыы кинигэлэр онно тахсыбыттара уонна өссө биһиэхэ миэхэ бэйэтин Ульяна Терентьевна кинигэтин бэлэхтээбитэ. Чэ ол уһаарыкынным уган биир түгэҥҥэ маннык тохтуум. Мин билэр киһибиттэн чэ биһиги диэкиттэн бу Үөһээ Бүлүүттэн Ким Иона Данилович Анисов диэн баарда боотул киһитэ. Мин кэргэним таайа. Онтон кини кэргэнэ буоллаҕына Елена Ксенофонтовна Урупова диэн бар. Үйэ сааһын тухары тугунан бирдибинэн үллээбитэ. Үрдээн мааны дьоннор. Туора киһини хаһан да куһаҕан ыҥырбата иҥнэбитэ өйдөө да мааны дьонтон. Бэйэлэр кыҥкыйдаспата иҥнэбит этилэр. Онтон киммит таайбыт буолан тоҕуон ордугуна алта аһаагыр өлбүтэ. Онтон хаҥааспыт, Өлүөнэ Кисуба хаҥаас диэн ааттааччыбыт. 102 аһаагыр диэн өлөөхтөн өлөн хаалбыта. Уонна өлөр күнүгэр сарсыардатыгар туран туалета тахсан киирэн кэпсэтэн кэлэн баран эппит кыыһыгар Наталья Ионовнаҕа тоҕойум хайдах эрэ төбөм ыараан хааллара этим сиэрим дэлби утуйан хааллара ара кыратык утуйа түһүүкпүн да диэтэ. Инньэ диэн баран үргүдьэ олох бэйэ төннүө дойдугар барбыта. Олох өйүн-төйүн барытын тута сылдьан. Уонна сүүс сааһын бэлиэтээбиттэрин манна корреспондент кыргыттар күүс саастаах киһи ытан түҥтэн ону-маны өйдөөбөтө буол диэннэ ону-маны куһаҕаннык кэпсэтэр гыннахтан этэр. Тоҕойум, мин барытын өйдүүбүн ээ, үчүгэйдик хаҥарыгытый диэн мөҥөттөөн эҥиннээри күлүү гынаттаан таарааччы. Итини тоҕо эттим? Итини мин этэбин, потому что то Ульяна Терентьевнам, олох убаастыыр киһим, лаппа бииргэ сылдьыбыт киһим, дьэ, хайаан даҕаны куһаҕана сүүс сааһы олох онно тиийэн наадай. Ити курдук өйдөөх-төйдөөх ыйдан уонна элбэх туһалы сылдьан. Ульяна Терентьевна баҕарабын чистай бэйэм ааппыттан, дьонум ааппытыттан олох доруобуйаны, кытаат доруобуйаҕын көрүннэххинэ, һин хас да сыл итинник барбахтыаххын сөп. Дьэ, ити кэпсээҥҥитин барытын иһиттим, кинигэни иһиттим уонна туох барын барытын харахпынан көрөн олоробун уонна билэн олоробун. Ити ити далырда, ити өргүөттэр иҥиннэр, ити ороһулар туох бар эппиттэрин барытын билэбин уонна ити оҕолорго бары махталбын тиэрдэбин уонна барыларыгар бу түгэнинэн туһанан доруобуйаны үчүгэйдик сылдьалларыгар дьолу-соргуну баҕарабын көҥүллээҥ. Дьэ бүттүм. Баһыыба. Дьэ махтал Баһыыба буоллун. Коля. Людмила Никитичнаҕа, Николай Федоровичка ситэгу махтал буоллун. Наһаа үчүгэй эһиини олох чугас баайта көрдүбүт. Билигин Кондаков Иван Иванович бар? Бар кини. 1996 сыллааҕы 2009 сылларга дылы улуустааҕы үөрэх салалтатын начальнигар Саха Республикатын үөрэҕириитин түөлээх үлэһитигэр. Дьэрэ, Раба. Бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ мустубут коллегаларбын, бу мунньах кыттыылаахтарын, презентация кыттыылаахтарын уонна оттон биллэн турар бу көрсүһүү геройугар диэххэ наада Ульяна Терентьевнаҕа саҥа кинигэ тахсыбытынан итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Бүгүн манна тыллан ааспыт Геннадий Васильевич Кононов кыайан киирбэппин диэн эппитэ, ону тиэрдээр диэбитэ Ульяна Терентьевнаҕа эҕэрдэбин кини аатыттан диэн. Геннадий Васильевич мин саҥа ыал буолбут дьону Ульяна Андреевна кытта Үөһэ Бүлүүгэ сэттэ сылга кэлэрбитигэр үлэҕэ анаабыта Барахов оскуолатыгар. Уонна 55 сааһым туолан пенсияҕа тахсарбар оччолорго улуус баһылыгын солбуйааччы буола олорон пенсияҕа ыыппыта, трудовой киниискэбэр суруйан. Ол онтон ити эҕэрдэбин эһиэхэ тиэрдэбин. Оттон Николай Федорович ити билигин аҕай этэн-тыынан ааста убайым, кэллиэгэм, ытыктыыр киһим, аҕа табаарыһым. Кини миигин 88 сыллаахха оройуонуоҕа Петр Федорович Гольдеров начальнай оскуоланы тэрийэн, онно директорынан барбытын кэннэ кини оннугар иниспиэктэринэн үс ый быһа соруһан олох күһэйэн туран оройуонуоҕа аҕалбыта. Тоҕо диэтэххэ, оттон труд учууталларыттан, уруһуй черчение учууталларыттан оччолорго соҕотох үрдүк үөрэхтээх исписэлиис этэ. Вот ону ити табаарыстарым, коллегаларым ааттарыттан итинник ахтан аһарабын. Оттон Ульяна Терентьевнаны кытта бу аҕыйах икки ый ынарааттыгар Үөһээ Бүлүүгэ управлениебыт 85 сылын бэлиэтээһиҥҥэ онно управление ыҥырыытынан управление начальнига Спиридон Олегович көлөннөн хааччыйан, гостиницаннан хааччыйан үчүгэй баҕайытык баран управлениебыт бырааһынньыгын үбүлүөйүн кэр кыттан үөрэн-көтөн кэлбитим. Ол иннинэ эмиэ маннахтан аһарбыттарын курдук 2019 сыллаахха Далыр сиригэр трудовой лааҕырга урут мин элбэхтик инспектор быһыытынан сылдьыбыт лааҕырбар онно сынньалаҥ баазатыгар Улууспут бэтэрээн учууталларын кытта бэйэм хассалаахтарбын кытта көрсүһэн, үрдээхтик үөрэн-көтөн, оччолорго Евгений Даниловичтыын Дюсюша гостиницатыгар биир нэдиэлэ курдук буолбуппут. Евгений Данилович мин бүгүн ахтан ааһыахпын баҕарабын. Харсын кини биир сылга кэпсэтиигэ кини баара буоллар үөрэ-көтө кыттыахтаах этэ. Оттон Ульяна Терентьевна мин Үөһэ Бүлүүгэ кэлэн баран аан бастаан бастакы үөрэх алын кэнниттэн оччолорго учууталлара лаардарга окко ыытааччылар. Мин онно Давыдова бүтэрбит оҕолору илдьэ баран үлэлээбиттээхпин, илдьэ сылдьыбыттаахпын. Биир сезон. Ол онно мин үөрэппэтэх оҕолорум буоллахтара. Олору кытта кулууп дьиэҕэ сытабыт, кудуга. Ол онно хөп буола-буола звонок кэлэр. Ульяна Терентьевнабын диир, Надя Тимофеева хайдах сылдьар диир, аһылыга, үлэтэ-хамнаһа, хонуга хайдаҕый диэн отчуоттатар, ыйыталаһар, хонтуруоллуур. Онтон кэлин билбитим ол Ульяна Терентьевна эбит. Кыыһа Надя оччолорго үөрэнээччи билигин улууска, республикаҕа ытыктанар эмиэ биир үчүгэй учуутал, педагог буола улаатан таҕыста, билигин оттон арааһа пенсия таҕыстаҕа буолуо. Онтон 88 сыллаахха 34 сыллааҕыта оруобуна олунньуга оройуонуга кэлэрбэр Ульяна Терентьевнаны кытта бииргэ үлэлээн, иниспиэктэрдээн мин оройуонуга 21 аҥаар сыл үлэлиирбэр ол тухары кинини кытта алтыһан, бииргэ үлэлээн, оттон аҕа табаарыһым, кэллиэгэм, сүбэһитим, наставнигым этэ. Ол иһин Ульяна Терентьевна мин оттон бүгүҥҥү түгэнинэн туһанан өссө тугу махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Кэлин билсиһэн баран истибитим, билбитим өссө олох чугас курдук эппит. Кини миигин оскуолаҕа үөрэппэтэҕэ эрээри, миигин нулевой кылааска бастакы букваны ахсааны үөрэппит учууталым Үөһээ Бүлүү эбитин хойут билбитим. Үөдүгэй Потапова Касьянова Мария Ильинична диэн бу Ульяна Терентьевнаттан биир сылынан балыс оскуоланы Барахов оскуолатын бүтэрэн баран училищеҕа эмиэ биир сыл хойутаан тиийэн Ульяна Терентьевна кэнниттэн биир сыл буолан баран училищены бүтэрбит учууталлаахпын. Ол 90 сааһын билиэтээн баран былырыын күһүн бараахтаабыта. Бу кэлбит дьаҥ ыарытыттан. Ол учууталым аны Одрусов Петр Поликарповы кытта бииргэ үөрэммиттэр эбит. Онон барыта чугас дьоннорум мин учууталбын кытта ыкса табаарыстара бииргэ үөрэммит, биир оскуола үөрэммит, биир учууталларга үөрэммит дьоннор буолан хаалбыттара. Онон уонна Ульяна Терентьевна икки улуус холбоһуктаах үлэлиир эрдэхтэринэ иниспиэктэрдии сылдьан, эбидиссэрдии сылдьан мин төрөөбүт сирбэр Тыымпыннан биллэр нэһилиэккэ бастакы 9 нэһилиэгэ уонна 9 сыл Нулубайдыын үөрэммит оскуолабар Бороҕон оскуолатыгар народнай учуутал Афанасьев Николай Иванович салайар оскуолатыгар хаста да сылдьыбыт эбит. Ону миэхэ кэпсээбитэ, оччотооҕу 60 сыллардааҕы оскуолабын, учууталларбын, онон эмиэ олох чугас киһим курдук Ульяна Терентьевнаттан күн бүгүҥҥэ дылы биһиги хас бырааһынньыктарга кэпсэтэ, билсэ олоробут. Ити эппитим курдук икки ыйдааҕыта биир остуолга олорон сэһэргэһэн, үөрэн-көтөн үлэлээбит тэрилтэбит үбүлүөйүн ылбыппыт. Оттон Ульяна Терентьевна мин манна бэлиэтээн аһарыам этэ, кини бииргэ үлэлээбит, кинини үөрэппит, такайбыт, аҕа табаарыстарыгар, коллегаларыгар сүрдээх махталынан сыһыаннаһар киһи диэн. Ол курдук манна бүгүн бэйэтин этиитигэр дахтан аһарда ити Николай Васильевич Егоровы даҕаны, Роман Михайлович Паскачины даҕаны Үөһээ Бүлүү үөрэҕириитин сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит улуу дьоннорбутун, педагогтарбытын уонна Родион Николаевич ити Ильины эмиэ ахтан аһарда. Ол иһин даҕаны оттон кини кинилэртэн саҕалаан бу улуус үөрэҕин бары сайдыытын үлэлэспит, ону бар үөрэҕирии ситимин хаама иһиллэр тыыннаах энциклопедията буоллаҕа дии. Ульяна Терентьевна мин киниэхэ куруук даҕаны оннук этээччибин. Манна ити Николай Федорович ахтан аһарда бастакы физмат класстар арыллыыларын уонна бастакы физмат олимпиадалары. Олору тэрийсиигэ ити кырдьык Ульяна Терентьевна быһаччы ол саҕана сэбиэдиссэй да быһыытынан уонна инспектор да быһыытынан уонна ыытыллар бары тэрээһиннэргэ, бары жюриларга оройуонуттан жюри председателин быһыытынан чуолаан народнай учууталбыт Михаил Андреевич ыкса бары тэрээһиннэргэ үлэлэспит киһи буолар. Ол ону оттон манна эмиэ чопчулар этиэхпин наада. Константин Спиридоновиһы кытта бииргэ үлэлээн Ороһуга, Далырга, туохха народнай педагогика ассоциациятын тэрийиигэ улуустааҕыны уонна Ульяна Трифоновтан норуот педагогикатыгар үлэлээбит үлэтэ диэн эһиги бары билэҕит. Наһаа суолталаах. Бүгүн этэн аһарбыт ити кинигэлэри мин бүгүн бэйэбэр баар кинигэлэри чараастарын буолбакка халыҥнарын, ыйааһыннаах оҕустарын бу аҕалан иннибэр ууруна олоробун. Ульяна Терентьевна Николай Васильевичка 100 сылыгар тахсыбат кинигэбитинэн биһи Дьокуускайга тиийэн 100 сыллаах кэмпириэнсийэтин, юбилейнай мероприятиетын тэрийэн ыыппыппыт. Бу кинигэни онно бары кинигэ суруйааччыларга бэлэхтээн турабыт. Уонна оттон ити этэн аһарда 2001 сыллаахха ол аата сэрии саҕаламмыта 60 сылыгар анаан бу таһаарбыт кинигэтэ кэлин 5 сыл буолан баран 2006 сыллаахха эмиэ таһаарбыт бу икки кинигэлэрэ миэхэ бааллар. Ульяна Терентьевна миэхэ манна суруйан бэлэхтээбитэ, махтал тылларын суруйбута миэхэ күндү күндү хараам ортотугар иһиллэр. Бу үлэ суолтата туох да үрдээх, этэн аһарбытым курдук биһи аҕа көлүөнэлэрбит бу сэрии сылларыгар баран эдэркээн уолаттар баран сэрии хонуутугар охтубуттар, онтон сэймэктэнэн кэлэн бу 5-60 сылларга үлэлээбит биһи чулуу учууталларбыт итиннэ барыта киирэ сылдьаллар. Уонна да бу 130 сылыгар тахсыбыт таһаарбыт хомуллубут кинигэ бу миэхэ эмиэ баар Ульяна Терентьевна Костюкин Спиридонович Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ баар. Кыра чараас кинигэлэр элбэхтэр, олору мин туохтаабаппын. Уонна бу Ульяна Терентьевна бэйэтин туһунан 75 сааһыгар тахсыбыт Сырдыгы сыдьаайар аналлаах диэн бэрт сэмэй баҕайы кинигэ миэхэ оттон манна уурулла сылдьар. Ол гынан баран оттон Ульяна Терентьевна туһунан республика чулуу дьоннорун тахсар сиэрийэлэргэ кини туһунан улуус кинигэ таһаарар эбит буоллар төһөлөөх үчүгэй буолуо этэй. Кини барыта бэйэтин туһунан буолбакка улуус үөрэҕириитигэр сүҥкэн кылааты киллэрбит дьоннору хуруйбутун, оскуолалар сайдыыларын барытын кэпсээбитэ, барытыттан ити бэйэтэ хоруйбут кинигэлэргэ киирэ сылдьаллар. Онон туох даҕаны бу үөрэҕирии, үөһэ Бүлүү үөрэҕириитин сайдыытыгар бэйэтэ чуо билиитинэн, көрүүтүнэн, уопутунан ити алтуон сыллар тухары үлэлээбит киһи, онтон биохан сыла управление систиэмэтигэр 97 сылтан кини норуот педагогикатын ассоциациятын председателин быһыытынан мин киниттэн көрдөһөн бу норуот педагогикатын үлэлэс диэн методист хамнаһыгар уонна сүрүн сыала-соруга эйиттэн ордук бу кырдьаҕас бэтэрээннэрбитин, оскуолаларбыт сайдыыларын, үлэлээбит хайысхаларын билэр киһи уһуох диэн киниттэн көрдөспүппүн ылынан, ол онтон ыла дьэ бу Николай Федорович эппитигэр дылы урут ыспыраапка ыстатыйа суруйа киһи буоллаҕына кини үрдээхтик дириҥник хасыһан үлэлэһэн уонтан тахса кинигэни бу дьонугар-сэргэтигэр, коллегаларыгар, үөрэх үлэһиттэригэр бэлэхтээтэ. Ульяна Терентьевна, бары манна этиллибит эҕэрдэлэргэ кыттыһан туран баар билиигин өссө төгүл кыалларынан аркыпкын хасыһан материалларгын чөкөлөөтөххүнэ Олег Спиридонович, Спиридон Олегович, Олег Егорович бүгүн махталынан этэн аһардыҥ, кырдьык кинилэр көмөлөрүнэн бу тахсыбыт кинигэ кинилэр өссө даҕаны көмөлөһүөхтэрэ дии саныыбын. Бу мунньуллубут архыып туһаҕа тахсыахтаах диэн бэйэҥ этэн аһардыҥ. Эйиэхэ доруобуйаны баҕарабын уонна чулуу тугу уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын. Эн ииппит ийэҥ, эн ииппит аҕаҥ бэйэлэрэ ытык хаастарын оттон ситэн-хотон борто дойдуттан дьоллоох барбыт дьоннор, эн эмиэ оттон оннук кинилэр олохторун ситэри олоруоҥ диэн эрэнэбин, итэҕэйэбин уонна ону эйиэхэ баҕарабын. Баһыыба бу үлэҥ иһин. Махтал буолун, Иван Иванович. Күндү доҕоттор. Үс манна Дьокуускайга олорор начальниктар, ити Ульяна Терентьева бэйэбит оттон эмэй бэлэхпитин, сибэкки дьөрбөтүн туттарарбытын көҥүллээ Калиста Васильевна илиигэр туттарыа. Махтал этэр Ульяна Терентьевна, махтаннаҕай. Аха, дьэти туттардылар. Билигин манна кэлэн олорор бары учууталлары, куйаар ситиминэн көрөн олорор бары биһи ветеран учууталларбытыгар эҕэрдэлии кэллэ Саха Республикатын культуратын туйгуна мелодист Николай Чуручанов бэйэтин матыыбыгар учууталга махтал этээри. Председатель Ульяна Терентьевна улахан махтал. Ити көмүстээҕэр күндү үлэ буолар. Мин оҕо эрдэхпиттэн оттон урукку учууталлар барахсаттар биһигин онтон үөрэтэллэр, иитэллэр этэ кинигэни харыстыырга. Ол иһин оннук ити мин кинигэ хоруйалларын иҥэнэ дьахайан туора хайаҕа да байыгы Онон бу маннык сүдү ити үлэҕинэн кирдик көмүстээҕэр күндүлэ. Ол үлэҕин ити түмүктэнэн дьэ бу ол презентациятыгар олорорбут улахан махталлаах дьыала. Уонна иттэн халлааҥҥа тиийэн эйиэхэ бокулуон буоллун. Уонна Николай Струкин матыыбыгар хоһоонугар бэйэм матыыппар учууталга махтал этээр диэн ырыаннан эҕэрдэлэтээн буолун. Түүн түһэн көрөбүн чаастатык, Кынаттаах оҕотук саастарбын, Ойор күннээх онустун ааспын, Учууталым дьоллоох мичээрин Эргиллиэм эйиэхэ хайаан Эдэрбин саастарым иһигэр Оскуолам Арылы кустугун үөт сыттаах дьэдьэннээх кырдалы Эригиллиэм эйэҕэ хайаанда эдэргин саастар биһигэ Оскуола үөрүүлээх күнүгэр учууталга махтал Бу өйдүүбүн ол кэми Дьэрэкээн сибэкки оһуорун Дьэргэлгэн эгэлгэ оонньуутун Күн киирбэт хатыҥнах чараҥ Эргиллиэҥ эйиэхэ хайаан да эдэргин саастар биһиги Оскуолаҥ үөрүүлээх күнүгэр учууталга махтал Эргиллиэҥ эйиэхэ хайаан да эдэргин саастар биһиги Оскуолаҥ үөрүүлээх күнүгэр учууталга махтал Оскуолаҥ үөрүүлээх күнүгэр учууталга махтал Оо, махтал буолун. Хайдахтаах үчүгэй ырыаны, киһи дууһатын олох көрбүтүнэн киирэр учууталларга олох наһаа үчүгэй ырыаны матыыбайбыккын. Тыла да үчүгэйэ. Дьэ билигин биһиэхэ баар Герасимова Александра Ермеевна, Российскай Федерация үтүөлээх учуутала, республикатааҕы идэни үөрэтэр үрдэтэр институт өр сылларга методиһа. Кини зумҥа да? Э, э, бырасык манна кэлэр баар диэбиттэр аха. Үтүө киһэннэн бука бары бу презентация кинигэ олоххо киирэр киирэр суолун суолугар бары мунньустан олорор дьоҥҥо. Ульяна Терентьевна, кэмин биир эрэ туохха тохтуоҕум. Мин оттон методист быһыытынан хайдах методист буолбуппун. Аан бастан Барахов оскуола хэттэн икки сыллаахха үөрээбитэрэн баран нуучча тылын баһыйан кэллэҕим. Оччолорго барыта нуучча тылыгар ирдэбил үрдээх үрдүк этэ. ЦК КПСС, ОК КПСС бары ирдэбилинэн бэйэ үлэлиир этим. Оччоҕо били хахалыы хаҥырбакка нууччалар тыбыыра сылдьар киһи этим мин. Оскуола оҕолорго биирдэ даҕаны хахалы хаҥарбакка үс сыл буолан баран биирдэ кинилэргэ выпускнойдарга сахалыы эппиппэр «Хай, Александр Ильич, вы что, по-русски, по-якутски знаете, что ли?» диэн оҕолор нууччалыы кэпсэтэллэр. О курдук эппиккэ дылы учууталлыы сырыттахпына оттон инспектордар, методистар бааллар диэн истэбин. Кэлэн бараллар, бэрэбиэркэлээн ааһаллар, хата миигин пока эдэр учууталы тыыппаккалар ааспыттара. Ары 78 сыллаахха. Хэттэ хэттэ Ульяна Терентьевна өйдөр эрэ. Хэттэ инспекторская проверка кэллэ Барахов школа. Бэйэ буоллаҕына эдэрдэр ча төрдүс түбэһэ сылбар үлэлиибит. Оччоҕо оскуола оҕото кылааска 32, 28 оҕо. Оччолорго отойдааны били кылааска хайдыбаттар. Ону 28, 32 оҕону эрэтэ. Оччо тохто алтыс кылааска была этэ. Виды глаголы диэни темам түбэстэ. Ровно. Арай аргыйа Ульяна Терентьевна киирэн кэллэ уонна ханнан эрэ олордо мин куттанамын көрбөппүн даҕаны. Онтон били кылааспын эргийэн көрбөт ара Ульяна Терентьевна суох курдук. Ой, наһаа үөрдүм, араат тахса барбыт быылаахта. Ону били оҕолор быстары олорорун мин өйдөөн көрбөтөхпүн. Элбэх буоллахтар. Чэ уонна хайда эрэ холку баайтык урокпун ыыттым. Онтон чэ оҕолор Ульяна Терентьевна баарын билэр буоллахтар. Кинилэр чуумпу баай тахсан баран хааллылар. Онтон арай Ульяна Терентьевна бу иһэр парталар быстарынан иһэр уонна үчүгэй баайдык этте. Александра Ремевна, вы, оказывается, хорошим учителем будете. Мен было эдер. Я говорю, ой, не знаю, дети. Вы преподали такой интересный урок. Я когда говорю по-русски, я всегда путаю совершенный и несовершенный вид диэбитэ. И вот теперь я твердо усвоила, что такое было и что такое есть это. Это тема. Это очень сложная тема. И эту тему мы проходим несколько уроков. Чаһы курдук үчүгэй баайтык алгаан, үчүгэй баайтык махтанан, Оля Терентьевна үчүгэй баайтык мичээрдээн баран тахсан баран хаалла. Мин дөйөн хаалла. Таха ол өрбэ дөйөр кыах уох, уже атын урок кэллэ, атын класска барыахтаахпын. Оччолорго билэ эппиккэ дылы хетте корпуна хүүрэ сылдьабыт, дьэ атын корпуска хүүрүөхтаахпын. Ол урок була куду корпуһугар этэ. Билээттэр өйдүүгүн да? Онно буоллаҕына тоҕо итини таарыйдым диэн эттэххэ, бу опыттаах методист, оччоки инспектор. Инспектор кэнэ итинник эппитигэр ити мин учуутал буоларбар төһүү күүс булбута. Хайдары бу он ол Барахов школатыгар оччону бары кыдьаас учууталлар баллар өссө үөрэп миигин үөрэппит учууталларым баллар. Петр Полик... Поликарпович Одоросов, Матчасынов, Александр Иванович, Баала Хапронович, Дмитрий Петрович, Ксения Ларионовна, Христина Гаврилевна, вообще бары мин үөрэппит учууталлар. Толлобун, очо очо киэн куттаммаппыт, бе толлобут, убастыр боламмыт. Ол дьэ методистар этилэр. Баала Промсоннар миин биирдэ конспект урок кыайан толору хоруйбатахха үчүгэйдик урокка киллэрбэтэ. Урокпут алта сурогунан көрбүт. Уонна олор хуруй диэн тохтообута. Бүттэхпит ол. Оччоҕо конспект урока дорово диэн бараҥҥын пока диэххэ да хуруллар этэ. Онон уонна хайда балаһыҥҥа сылдьаҕын бу конспект урока оҥорбокко мен баллаан били кратко баайта хуруйбутум. Оччолорго кыра оҕолордоохпун, ыалбын, икки химиэнэ, дьоно окурдук. Онтон о курдук үлэлии сырыттахпына аҕуон биир сыллаахха Геннадий Васильевич арай миигин методиһына аныыр. Хайан август ый бүтүтүгэр как раз мин чүүккэ оҕолор кытта оттуу сылдьабын. Оччоҕо учууталлар оттуу булгуччу икки нэдиэлэ обязаловка. Дьоно тахса оттуур тапары Дмитрий дочь мотоциклын телеграттан кэлэн хобон Барды, барды бүттет. Оны мин Вера имба туох поварбыт. Хай баханна бардын Гермеевна. Ото бу баран эребин диэтин билбэппин туохха барарбын. Дьиэм тагар алан төрдө, онна хассын тоос чааска оройуна бар балаан диэтэ Дмитрий Федорович. Бай, туохха баайыны, туохха буруйдамыт баайыбыны дэмин. Дьиэбэр киирбитим ийэм бар, ол этэр, хассын оройуна барар. Тоҕо ди, билбэппин, Геннадий Васильевич ыҥыттарар диэтэ. О курдук 15, 14 августа а он биир ыллаахха бэркээһэм тахсыбыта, онтон ыла методистаабытым. Дьэ оройнуга киирбитим доҕоор, бары үрдээх чэ дьоннор олороллор. Илья Ильич, Владимир Петрович, Ульяна Терентьевна, өссө өссө ким эрэ ким эрэ көтүттүм. Үрдээх Уһуду киһи толлор дьонноро. Били ырааҕынан, били утары көрдөх урааҕына улуустанан туоруур, куттанан туоруур дьоннорбут. Ары олор кытта мин тэҥҥэ ары үлэһит боллум. Биир даҕаны крамаката суох, биир даҕаны аата хуола суох киһи. Оччолорго тахтаан иһин саастаах эппин, отут отут хастаах, отут пестээхпин. Э, аха, отут пестээх. Тоҕус сыл оскуола үлэлээн бараммын кэллэм. Дьэ, кэлбиппэр, дьэ, Илья Ильич, Ульяна Терентьевна, ата Илья Ильич өтө миин кырбыттан билэр буолла. Ботулуга эмиэ иһинчэр буолла. Ону, дьэ, Александр Ивановна, дьэ улахан тугу туттуҥ. Дьэ, уонна дьэ методическай үлэ диэн тугун диэн быһааран биэрдилэр. Мин быллаана оскуола оҕолорун курдук учууталларга сыһыаннаһыы уохтаахпын өйдөөтүм. Оннук. Онно Адьахха элбэх литератураны Ульяна Терентьевна эмиэ булан биэрдэ. Бу ньууча тыа сыһыаннаах. Оччоҕо били русский язык национальной школе диэн журналлар барыта бар буоллахтара. Дьэ ону ааҕан, дьэ уонна хайа оскуолаларга мин тирэниэхпин кинилэр этэн биэрбиттэрэ. Барахов оскуола оскуолалар чугаһаппатахтара. Ата хөп хаамы худу хаамы үчүгэй учууталлар Корякина, Александра Васильевна, Багдасаева, Уларова курдук дьоннор арай тоох даҕаны бэгэһээҥҥи мэнньээскэ кинилэр үрдүлэринэн методист буолан халлаан дии. Ол иһин куттанаммын мин кинилэргэ чугаһаабат этим. Ол хаамай тирэҕирбит оскуола нам оскуолата этэ Евдокия Лазаревна уонна хор оскуолатыгар Нина Алексеевна. И второй школа Галина Андреевна, Мария Тимофеевна лахха дьэ тирэх оҥостоммун кинилэргэ урок бэрдэрэн, семинар бөҕө ыытан. Уонна бу 15, 15 август үлэ тахсан бараммын уже сүүрбэ биирискэ августовка совещание буолла. Харса хуоҕа эбиппинэ. Дьэ бу учууталар олороллор, бары ыһыбаанньалаа айым бочо. Тоох да буолбатах дии курдук дьэ семинар ыытабыт. Үс күннээх семинар. Дьэ били Ульяна Терентьевна Ильич биэрбит литератураларын ааҕан, һин тоҕоро долоҕойбор киллэрэн дьэ Уонна хайда эрэ һурумахха аахпыт киһи диэн. Ол эрэ токкуйда этим. Уонна то баччааҥҥа дылы биир да һуруга суох лекциялары да ааҕан кэллим. Уроктарбын да оннук ыытар этим. Конспект так по боку. Ото били хайда эрэ Учууталлар иннилэринэн иннилэригэр туран хайдах кумаахыттан ааҕа туруохпунуй? Эмиэ даҕаны кыбыстыылаах курдук этэ. Ол иһин дьэ онтук чэ оскуола бөҕө кэрийэн Аксаковка тиийдэхпит Аксаков биһиттэн куота сылдьар Наталья Владимировна Равнобеки кини дьээбэлиир буоллахпыт. Толя куотан хаалар. Чэ эһиги бэҕэтинэ Айдьаҥ диэн куотан хаалар. Чэ курдук командировка бөҕө оскуола бөҕөнү кэрийэбит. Оччолорго командировкаларбыт адьаха уһуна бөҕө. Нэдиэлэттэн уонча хонук кырдьааччыбыт. Ульяна Терентьевна биини кытта бассан баран онно дьэ учууталы эһиги мөхпөххөт. Кини сыыһатын спокойно, адьаха тулурдаахтык кэпсээн уонна холобур курдук эһиги бэйэҕит онно урок да биэрэхпитэ сөп диэн. Мин оннук Боотулуу оскуолатыгар учууталы олордон баран урок биэрбитим. Ону санаатахха үрдээх үрдээх жестоко эбитэ. Бу учуутал Зинаида Николаевнаны, Савинованы, билигин үтүөлээх учуутал диэн. Ону олордон бараман, Зинаида Николаевна, извините, пожалуйста, эту тему можно было можно дать так диэн Оҕолор то олордо. Оттон, конечно, хүбэ быһыытынан буолла. Ол кинини ол тохтоон ботах буолла. Чэй де көрдүм ииттен мөҕүллүбүттэн хайҕаммыт да учуутал баһаан. Дьэ ол били оччолорго ирдэбил доннук этэ. Уонна педколлективтарга эһиги тоҕо бу протоколларга сахалыы хоруйаҕытай нууччалыы хоруллуохтаах инспектор Москваттан кэллэ бу сахалыыны хайда ааҕарый дии диэбит этэр этин бэлиэн буоллаҕына атын ирдэбил дьэ ону курук айан билимин эрэнэр этим Ульяна Терентьевна Илья Ильич курук бааллар курук сүбэлиэхтэрэ диэн онтон да 15 сыллаахха Дьокуускайга бардым. Она методист, старшим преподавателем кафедры преподавания русского языка в национальной школе диэҥҥэ ыгырбыттарыгар бардым. Ол аата түөрт сыл үлэлээн баран бардаам. Дьэ онно бар этэ улахан кыалҕа диэн республика учууталлара кэлэллэр бары үрдүк хыбанньалаах, үрдүк туохтаах дьоннор кэлэннэр дьэ Бу ханнаары тыа методистката кэлэн өссө биһиэхэ лекция ааҕар дии хайдара бастаан эмиэ итэҕэл суох хэнээһин иһин диэн баар этэ буоллун характерым өчөс хадаар онон чэ иһин туохтан барытыгар төһүү уонна бу курук үөһээ Бүлүү постоянно кэлээччим командировка кэлэммин куруга Ульяна Терепкинаны кытта алтыһыы Илья Ильиһи кытта алтыһыы ой умуннум Револь Ивановичпын бэйэм бастакы хэбидисэйбин докторовай. Оо, дьэ ол кии баарыт аргыый спокойно баайтык дьэ хайда сүбэлиирин күлэн кээһэ-кээ үчүгэй баайтык этэрин. Онон балла мин этиэхпин баҕарабын. Аха, бириэмэ ыкта мана ойоҕоско биэрэн эрэллэр. Тоттон бу бары наградам улахан аҥаара бу дьоннор да Оляна Терентьевна кинилэр үлэлэр буолан бу үтүөлээх учуутал буолан олоробун почетный ветеран буолан олоробун очо билигин бааза кыдьык ветеран буоламмын сынньаналҥа дьаһаҥа таҕыстым хэттон биэспэр дылы үлэлээтим били хэттон алталаах эмээхсин спокойно хаама сылдьыахпын сөп Ульяна Терентьевна эдэр Ол сыллааҕы этэр методистар ааттарыттан. Холобура Наталья Владимировна баара боллар. Ве эйиэхэ улахан махталбытын тириэдэбит. Аҕа көлүөнэ бар буолан эппиккэ дылы биһиги учуталлар Бэйэбит үрэхпит төлөнүн үлэбитигэр билбиппит. Үлэ биһиги дьолбут этэ. Билиҥҥиэхэ дылы даҕаны сүгүрүйэбин. Бу маннык худу үлэҕэ. Мин эмиэ билиҥҥэ бу сааһырдым быһыылаах, билиҥҥэ эмиэ суруксуттуохпун баҕаран эрэбин. Дьэ, ньомочуо. Мин даҕаны тоҕуон икки хааспар дылы тиийээм Ульяна Тиментьевна. Баҕар биир эмит кинигэни эмиэ боочуйа именно методическай үлэ туһунан. Оннук оҕоло биир күннэ үлэ буотах хас сыл ааһар, но тылбын хаһан даҕаны кэһэччим соколбат үлээтин Оннук. Аха. Ча махтал үлэти ал Хатыр илигин онно ча мин бырастыкын Манна барбын. Отон, конечно, бүгүн уже Ульяна замечание ыллым. Бар эрэрин, не да гыммаккын, кэлэн да барбаккын диэн. Бокуой хуох курдук. Хоотох бэбин да булан, бэйэ хастыр да били операциялаайын булабын дьарыгырабын. Хастыр да биэскэ тураммат таһырдьа баран хаалабын хаама, балтараа час хаамабын, эбиэт кэннэ хаамабын. Чонон эппиккэ да билин мин үлэм бэйэм доруобуйабын эрэ бөҕөргөтөргө. Ол быйыгар турук-суттуохпун наада, ол быйыгар дьиэбин дьаһайыахпын наада, бэйэм эрэ хоотоҕун олоробун. Махтал Ульяна Терентьевна. Дьэ чуга ото хыллыбын, урубун, махтал эйиэхэ. Махтал буолун Александр Так, өстө билиэн этэбин. Спиридон Олегович, эйиэхэ улахан махтал. Бу биһиги кыдьаас көлүөнэттэн эйиэхэ улахан махтал биһигини убастыргар уонна бу курдук сүдү үлэҕэ улахан кылааккыттан биирдэммит эйиэхэ эмиэ итинник мин кэлиэм диэн миэхэ баһаалыста көмөлөс кинигэ таһаарарба диэн баҕар диэн этэбин мин таахта улаханнык көрдөөччүм суох баҕар диэн этэбин Һин бир бу бэйэ курдук кыдьаас дьоллорго һин бит төһө күүс буоларгын билэбин. Махтал миигин хаһан даҕаны умнубаккар. Аа, маладьыас. Эпчэ. Бука барыгытыр истүөкетер болҕомтото улахан махтал. Онна бары доруобай буолуҥ, этэҥҥэ сылдьыҥ, уһун үйэлэниҥ уонна творческай үлэҕитин хаһан даҕаны быраҕымаҥ. Махтал буолун, наһаа үчүгэй эмиэ Американова Мария Ивановна дьыбарыҥыттан кэтэһэн олорор булуохтаах биһиги дьэ хойутаан биэрэн эрэбит. Үөһээ Бүлүүтээҕи Михаил Андреевич Алексеев аатынан республиканскай гимназияҕа өр сылларга туйгун категориялаах учуутал, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх учуутала. Дьэрэ, аха, наһаа үчүгэй көстөҕүн. Хаҥаран көрөрө? Аа, иһиллэр. Саҥар аха. Иһиллэр да? Иһиллэр. Так, убаастабыллаах коллегаларым уонна саҥа үлэлээн эрэр биология учууталлара бу билигин сүрдээх үчүгэйдик суруллубут «Оскуола олох кыһата» диэн кинигэ презентацията буола турар. Бу презентацияны мин истэн олоробун саҕаланыаҕыттан, кэтэспитим даҕаны ыраатта. Ити Дьокуускайтан саҥарабын. Дьэ, манна туох диэн бэлиэтиэххэ сөбүй? Элбэҕи эттилэр, но тем не менее мин бэйэм ааппыттан эмиэ баһыыбабын тиэрдиэхпин сөп. Бу кинигэ тахсыыта билиҥҥи бириэмэҕэ туох да сүрдээх наадалаах кинигэ. Хас биирдии учуутал бу кинигэни настольнай кинигэ гынан олох остуолугар уура сытан ууран баран наадалаах кэмигэр ааҕа-ааҕа онтон үөрэниэхтээх диэн эбит. Ол аата заочное обучение диэн. Дьэ мин хаһан билсибиппиний Ульяна Терентьевнаны кытары. Мин агроном үөрэхтээх этим. Онтон кэнники үлэлии сылдьаммын иккис үөрэхпин бүтэрбитим бу университеты. Ол гынан баран 1960 сыллаахха үлэлии сырыттахпына Оччотооҕу первай нүөмэрдээх оскуола дириэктэрэ Царство Небесное Дмитрий Спиридонович Спирдиэнэп миигин ыҥырбыта. Ол ыҥырыытын истэммин киниэхэ үлэлии киирбитим. Бу бириэмэҕэ бу оскуола аҕыс сүүстэн тахса үөрэнээччилээх этэ. Онон оскуолабыт кыараҕас буолан хас да сиргэ, чэ түөрт хас сиргэ үөрэммиппит. Онно бу билигин олорон санаатахпына, биримиэнэ бириэмэтигэр таблицабын тута-тута сүүрэлиирбин ону өйдүүбүн. Дьэ бу оскуолаҕа үлэлээн баран иккис школаҕа ыыппыттара. Ол иккис оскуолаҕа Михаил Андреевич Алексеев ыҥырыытынан барбытым. Онно биирдэ утуйан эрдэхпитинэ Дмитрий Спирденович быһыылаах оттон утуйан истэхпитинэ ааммытын сүрдээх улаханнык тоҥсуйда ким эрэ. Ону паапабытын туран дьэ ас эрэ ким киэллэ диэтим. Ону буоллаҕына дьэ улахан баҕайы куолас саҕалан иһилиннэ Маарый баанын туруор диэтэ. Ону тураммын кэллэҕим дии. Дьонно лиэксийэ бөҕөнү аахпатаҕа дуо? Туох да үрдээн бу мин биһиги оскуолабыттан тоҕо бардыгыт диэн эҥин диэн элбэх баан эттэ. Сөп кимиэхэ Ульяна Терентьевнаҕа олох туһаайабын. Бу мин учууталым, дьиҥнээх учууталым. Мин итэттим дии, агроном буолан бараммын бу первый номердаах оскуолаҕа үлэлии кэлбитим диэн. Онно кэнники истибитим Дмитрий Спиридонович эппит үһү Ульяна Терентьевнаҕа дьэ бу агроном үөрэхтээх кыһыллым онон кинини дьэ хайдах миитинэн сүбэлээн-амалаан биэрбэккин дуо диэн. Дьэ онтон саҕаламмыта Ульяна Терентьевна салалтатыгар киирбитим. Кини оччоҕо методист учуутал этэ Рынуоҕа Онон сөп буола-буола мин уруоктарбар сылдьар этэ. Ити ким эрэ эттэ Николай Федорович дуу ким дуу. Дьэ кини кэлэр диэн буоллаҕына мин титирэстээн бөҕө сүрдээх оччо гроза буоллаҕа дии. Онон дьэ сүрдээҕин туохтуур куттанар этим мин лично. Онтон буоллаҕына киирэн олорор, олорон баран дьэ тахсан кини анализтыыр уруогу. Үчүгэй да уруогу, куһаҕан да уруок баар буоллаҕына, конечно, барыта хантан үчүгэй буолуоҕай хаҥа үлэлээн эрэр киһиэхэ. Ону дьэ анализтаан хаамай сорох саҕалыыр кини үчүгэй өттүттэн. Үчүгэй өттүттэн саҕалаан баран, дьэ сэрэнэн-сэрэнэн Мария Ивановна ити итини итинник гыныахха баар этэ диэн сүбэлиир быһыытынан этэр. Онон эйиэхэ ханнык даҕаны отрицательнай эмоцияны олох оҥорбот этэ оччолорго. Отоннук учууталлар учуутал такайыытынан мин үлэлээтэҕим дии. Сөп. Онтон Дьэ бу иккис школаҕа үлэлии сырыттахпына улахан баҕайы туох научнай конференция ыыттым. 100 оҕолоох. 100 оҕолоох туохха оскуола залатыгар баппат, онон көлдьүөргэ олорон онно олорон туох да сүрдээх үчүгэйдик опять-таки Ульяна Терентьевна ханна барыаҕай? Баар буоллаҕа дии. Онон дьэ ол улахан конференцияны ыыппыппын хайҕаан бөҕө, дьэ бу маннык үчүгэй эбит диэн итинник олох учууталлар итинник ыытыахтарын наада диэн дьэ хайҕаабытын эмиэ өйдүүбүн. Эп онтон Олимпиада чааһыгар эттэххэ, Олимпиадаҕа кини постоянно биологтарга председатель буолар. Дьэ, председатель буолар, онтон буоллаҕына туохтааһын ырытыы буолар. Ол ырытыытыгар буоллаҕына, оттон миэнэ хотон тахсар этэ, элбэх баалланан. Онон буоллаҕына икки оҕом а? Икки оҕом туохха бар всесоюзнай конференцияҕа барбыттара уонна олимпиадаҕа сылдьыбыттара. Онтон буола билигин доктор наук буолан буолан олорор институт биологии Альберт сөп. Онтон онтон сылтаан эттэхпинэ маннык. Дьэ бу оскуола олох кыһата диэн туох да сүрдээх үчүгэй ис хоһоонноох тугу кинигэни ис туругун билиһиннэрбиттэрэ миэхэ. Онон бу уже хакастаан олоробун. Калиста Васильевна миэхэ ылаар диэн. Так, оннук. Уонна бүтэһикпэр тугу этээр гынабыный? Ульяна Терентьевна, өссө даҕаны уһун дьоллоох олоххо олор уонна суруйар бөрүөҥ сыппаабатын, өссө даҕаны элбэх ыстатыйалары уонна кинигэни суруйуо диэн мин эрэнэбин. Итини таһынан этиэхпин баҕарабын маннык. Бу Спиридон Олегович Борбуевка кини улуустааҕы үөрэх салалтатын салайааччытыгар кырдьаҕас учууталлары, ветеран учууталлары учууталларыгар сүрдээх болҕомтотун уонна кыһамньытын уурар уонна кинилэри өйүүр диэн мин Спиридон Олегович Борбуевка махталбын тиэрдэбин. Мин кини кэргэнин үөрэппитим уонна кини биолог буолан бу билигин Алексеева аатырбыт Алексеева оскуолатыгар ситиһиилээхтик үлэлии сылдьарыттан сүрдээҕин үөрэбин уонна кинини кытта билсэбин. Онон бүтэһикпэр Калина Васильевнаҕа мин заказтаан турабын. Сибэкки букетын баһаалыста билигин Ульяна Терентьевнаҕа туттарарыгар көрдөһөбүн. Дьокуускайтан Мария Ивановна Мерикянова Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Үөһээ Бүлүү бочуоттаах олохтооҕо Мария Ивановна Мерикянова эҕэрдэбин ыытабын. Көстөн олорор гынан баран уопсайы биэрэ турарын көрдөрөөрүн. Аа, ну ну. Сөп үчүгэй, конечно, то биэрэн буоллаҕа дии. Сөп үчүгэй букеты дьэ атыылаһан биэрээр диэбитим мин кинини. Сөп, хорошо. Дьэ уонна Ульяна Терентьевна өссө биирдэ этэбин, дьэ үрдээх чэгиэн чэбдик сырыт саамай главное киһиэхэ доруобуйа бу билиҥҥи ыарыы бириэмэтигэр онно ылларыма уонна өссө даҕаны суруйаргын олох тохтотума. Сөп итинник. Оттон бэйэм чааһыным эттэхпинэ мин бу 86 саастаах кырдьаҕас учуутал саҥара олоробун. Сөп, ол гынан баран мин билигин даҕаны эдэрдии эрчимнээх курдук сананабын уонна манна дьиэбэр тренажердаахпын. Ол тренажербар сарсыарда аайы дьарыктанабын. Оттон бу Прометейдэр барахсаттар мин, мин олорор дьиэбиттэн олох чугас эмиэ площадка баар. Онон туохтаатым били күн-дьыл сылыйдаҕына онно таххан дьарыктаныаҕым. Онон Ульяна Терентьевна дьоллоох буол. Уонна кинигэҕин суруйаргын олох ууратыма. Дьокуускайтан Мария Ивановна Мириканова саҥардым. Мария Ивановна, наһаа үчүгэй, молодец, наһаа үчүгэй дьан этэҥҥэ буолла эмиэ. Дьэ билигин эмиэ балаҕаннаахтан кэлэ сылдьар оскуола учуутала Дмитриева Мария Ивановна Саха Республикатын үөрэҕин үтүөлээх учууталыгар тыл биэрэбит. Убастабыллаах Ульяна Терентьевна, бүгүҥҥү дьоро кинигэҥ бу бүгүн кэрэ киэһэни бэлэхтээбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ульяна Терентьевна методист быһыытынан биһиги оскуолабытыгар көмөтө сүрдээх улахан. Мин үлэҕбэр ситиһиилэрим уонна эбэтэр үөрэнээччилэрим олоххо үчүгэй суолу туппут буоллахтарына барыта эн үтүөҕүнэн, эн сүбэҕинэн, эн бэрбиэккэҥ кытаанаҕынан уонна эппит тылыҥ хас биирдиибитигэр тиийэн дугдуруй да оҕус диэбит курдук холобур үлэлээбит үлэҕин ситиһиитин кэтэһэн, олох тиийэрдии, үчүгэйдик үлэлээҥ, дьулуһуҥ диэн эппит үтүөкэлээх тылларын хас биирдиибитин күүстээх үлэҕэ, бэйэни харыстаммат түбүктээх оҕо ситиһиитин хас биирдии дьоҕурун таба тайанан олох үчүгэйдик кичэйэргэ дьулуурга үөрэппитэ. Мин 48 сыл учуталлаатым уонна ол үлэлээбит бастакы тоҕуон сылга дылы методист быһыытынан эн сүбэҕинэн, эн көмөҕүнэн үлэлээн уосайынан үчүгэй, холобур үлэҥ ситиһиитэ үчүгэй буоллаҕына эн астынаҕын, олоххор чиҥник үктэнэҕин уонна оттон эйиэхэ Ульяна Терентьевнаҕа оттон муҥур махталым сүбэҕэр-амаҕар уонна хас биирдии кыра ситиһиини көҕүлээн онно күүскэ күүс эбэн сүбэ-ама биэрэр биэрэн үрдүкү көтүппүтүҥ эн. Онон Ульяна Терентьевна эн суруйар сытыы бөрүөҥ эйигин өссө уһун үйэлээтин, чэгиэн туруктаатын, доруобай, этэҥҥэ олороргор баҕарабын. Аха, махтал буоллун, Мария Ивановнаҕа. Билигин үөрэх салаатын профсоюһун председателэ бар да? О, аха. Сөп, билигин Наталья Васильевна Чурчанова Үөһэ Бүлүүтээҕи Сидор Барахабатын орто оскуола туйгун категориялаах учуутала, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитигэр. Үтүө күнүнэн бу үчүгэй баҕайы тэрээһиҥҥэ кэлэн олоробут Ульяна Терентьевна курдук сырдык киһиэхэ кэлэн олорор буоламмыт бу бүгүҥҥү төһө даҕаны бириэмэ элбэх курдук аастар даҕаны туох да ылайы-элэйи уох наһаа үчүгдүк олорорбутуттан астынабын. Отой кылгастык саҥар диэбиттэрэ. Онуттан кылгастык хаҥарарым били наһаа уһуннук хаҥарар сааспар тиийэ иликпин. Ульяна Терентьевна ньиэр киирдэхпин башы оҕо курдук сананабын. Мин аан бастаан киһи олоҕор бу олоҕор дьоллоох киһиэхэ үчүгэй дьоннор түбэһэллэр. Мин оннук бэйэбин сананабын, ол курдук мин учуутал буоларбар аан бастакы учууталым Мария Михайловна Герасимова наһаа да үчүгэй учуутал этэ. Кини миигин учуутал идэтигэр умсугуппута, кини миигин учуутал буоларга көҕүлээбитэ, оннук баҕа санааны уһугуннарбыта. Ол курдук аны үлэлии кэлбитим кэнниттэн Анастасия Ивановна, Анастасия Яковлевна Львова курдук хаабыска түбэһэммин хайдахха курдук дьоллоохпун бэйэм даҕаны билбэппин тойыкына кини курдук хаабыһы мин бу төрдөн үс сыл үлэлээтим даҕаны билэ иликпин. Тоҕо кини хас биирдии учууталга кыһамньылаахтык сыһыаннаан кинигэ бөҕөтүн ааҕан, ол үөрэтии бөҕөтүн үөрэтэн, онтутун барытын биһиэхэ тиэрдэр. Ити хаамай туох хаабыс бэрэбиэркэлээччи эрэ киһи буолуохтаах, кини бастакы уочарат методист буолуохтаах диэн мин өйдөбүлү кини биһиэхэ биэрбитэ. Онон мин холобур кини курдук үчүгэй хаабыһы хаабыска түбэспиппинэн дьоллооҕунан ааҕаннабын. Аны 87 сыллаахха аан бастаан шестилетка кылаастара диэни арыйдылар. Дьэ шестилетка диэн түрүлүөннээх оскуола диэн ол этэһэп. Онно горшоктаахпыт диэн утуйабыт диэн детсад курдук эмиэ да үөрэнэбит. Наһаа да үчүгэй кэмнэр, ол кэмнэри наһаа да үчүгэйдик истиҥник сананабын. Дьонно биһиэхэ Ульяна Терентьевна туох методист, оройуону методиһа, инспектор кэлэн уо хайдахтаах курдук үөрэппитэй. Биһиэхэ кини Аманашвилини үөрэппитэ. Аманашвили үөрэтэр ньымаларын балтаһаастаах оҕолорго хайдах курдук биэриллэрин бу начальник класс оҕотугар кини методикатын үөрэппитэ. Мин бу баччааҥҥа диир туһана сылдьар Лысенкова эрдэлээн үөрэтиитэ диэн дьэ ол ону туһанан аны туохтар красноярскайдар ити туохтара туох этэй КСО диэн коллективный способ обучения диэннэрэ итини барытын биһиэхэ бу Ульяна Терентьевна барахсан отой наһаа үчүгэйдик досконально бэйэтэ кэлэн отой эт тылынан олоророн кэпсээн хаҥаран үөрэтэр буоллаҕа дии. Ол биһигини бэрибиэркэлиир эрэ буолбакка, дьол кэнниттэн Намҥа, Үөһээ Бүлүүгэ, туох биһи оскуолаҕа, второй школаҕа, Ороһуга уонна Кэнтиккэ аан бастакы шестилетка класстар арыллыбыттара. Дьол онно кэрийэ дьаарыммыт, бэйэ-бэйэбитигэр уруок биэрсэммит, дьэ наһаа да үчүгэйдик үөрэммиппит. Ол онно төһөлөөх элбэх туох үтүө сүбэлэри, төһөлөөх элбэх билиини-көрүүнү ылбытым миэхэ күн бүгүнүгэр диэри туһалыы сылдьарын отой эппинэн-хааммынан билэммин дууһалыын үөрэбин. Бу мин дьоллоох буоламмын маннык үчүгэй дьоннорго түбэспиппин диэммин. Оннуттан аан бастакы ити бүгүн ити сыл учууталын көрдөрөн аһардылар. Аан бастакы Үөһээ Бүлүүгэ сыл учуутала күрэхтэһии 1991 сыллаахха буолбута. Ол онно оччолорго биир да киһи куттанан буолбат. Мин акаарычаан буоламмын 30 хаастаахпын. Онон буоллаҕына Анастасия Яковлевнаны ытыктыырым да бэт. Онон кини эн кииристиэбитигэр де мин киирсэр киһи буолан хаалбытым. Анонна Ульяна Терентьевна ыытар хөп уонна Москваттан ирдэбил диир. Уроккут биир час иннинэ темаҕытын ылаҕыт, биир час иһигэр бэлэмнэнэҕит уонна онтукаҕытын уроккутун көрдөрөҕүт диэн. Хөп ынырыкпатахты бу. Бу ханнык ханда бар баҕайыный деп Ол онно дьэ биһиги ким Булахова Саргылана Николаевна второй школаттан Надежда Николаевна Николаева Кыргый оскуолатыттан дьэ үс киһи киирэммит дьэ күрэхтэстибит наһаа үчүгэй этэ ол кэнниттэн мин бастаабытым ыарахан конечно биир урок ол час иһигэр урок билиминэн баран киирээһин диэн ол иһин эрдэттэн математика уруогар эрдэттэн уруок аайы туттуллар гына таблица оҥорбутум уонна били урок путешествие диэн Манашвиливит хэп ол онон туһанаммын туохха республикаҕа иккис буолбута ылычтала ол онно тиийэн кыттаммын мисс дидактика аатын ылбытым урок үчүгэй уроктаах диэммин хэп бастыҥ урокка киирсибитим онно оттон ол аата Ульяна Терентьевна үөрэтиитин такайыытын кини оскуолатын эппинэн хааммынан ааһан итиитин тымныытын барытын тулуйан кэлбит киһибитинэн холобур миигин бу кинилэр бу мин үс эппит дьоннорум миигин бу учуутал буоларбар отой хаамай хаамай тирэх буолбут дьоннорум хаамай үтүөнү оҥорбут дьоннорум диэммин саныыбын уоннаттан мин билигин биир миссиялаах олоробун Ульяна Терентьевна үчүгэйин туһунан этэр былака элбэх буолла мин 2005 сыллаахха ити сырдыгы сыдьаайар аналлаах диэн кинигэни хомуйан ахтыылары хомуйаммын барытын итини мин оҥорбутум дьэ ыарахан хоруктар бичиктэр этилэр хорох дьоннор ахтыыларын били өйдөөтөххүнэ өйдүүгүн диэбит курдук игин хоруктар баар буолаллар онуттан барытын сааһылаан барытын бэчээттээн ити кыракый брошюра таһаарбытым уонна бүтэһигэр тиэмэн токкуйдуу сатаатым бэйэрэ мин туох диэн ааттаах кинигэ буолар баҕайыный диэммин сөп онтон аны туран ити ааттарын ахтыыларын суруйан бараннар ахтыыларыгар аат суруйбат идэлээхтэр дьонно ол ону дьэ ол барыларыгар аат игин биэрэн игин ол эмиэ төбө үлэтэтэ онон онтон Ульяна Терентьевнаҕа сыһыаннаах туох диэн ааттыах бэйэбиний диэн токкуйдаан токкуйдаан бараммын ити сырдыгы сыдьаайар аналлаах диэбитим кырдьык даҕаны биһиэхэ хаамай сырдыгы сыдьаайбыт сырдыгынан сыдьаайбыт киһи сырдыгы биэрбит киһи билиини көрүүнү биэрбит киһи Ульяна Терентьевна киниттэн ордук биһиги кими үрдүктүк тутуохпутуй диэммин ити ааты биэрбитим уонна билигин бу сааһыран олоророммун наһаа да хөпкө ааттаабыт эбиппин кинигэбин диэммин бэйэм бэйэбинэн астына олоробун уонна өссө биир этэрдээхпин ол курдук Москваттан бу Иванова Клаша. Клавдия Алексеевна Иванова Федотова бэйэтин эҕэрдэтин эйиэхэ тиэрдэр. Бу кинигэ презентацията буола турарын миигиттэн тимин билигин хуруйан битилиннэрбиппэр биллэ. Уонна Ульяна Терентьевнаҕа наһаа да махтанабын. Кини мин дьонум тустарынан Алексей Семенович, Мария Петровна Ивановтар тустарынан наһаа да үчүгэй ахтыылары хуруйан хаалларбыта. Онон дьэ кини ити бөрүөҕэ түспүтэ биһиги сэннэрбитигэр кинилэр бу дьоннорбут хос сэннэригэр тиийэ барар буолла кинигэлэрэ таҕыста диэтэ уонна онон мин улахан-улахан сиртэн халлааҥҥа диэри махталбын тиэрдэр диэтэ. Дьэ Ульяна Терентьевна уоннаттан биһиги бу эдэр курдук ханнарбыт диэн тугуй? Тоҕо биһиги эйигин көрдөхпүтүнэ эдэр курдук ханыынабытый? Бу Федора Алексеевна аттыгар олордохпуна мин мин отой наһаа эдэрбин дии саныыбын сөп. Онон эһиги төһө кылларынан биһигини эдэр гыныҥ. Уһуннук олоруҥ, дьоллоох буолуҥ уонна дьэ суруккутун тута сылдьыҥ диэммин баҕа санаабын тиэрдэбин. Уоннаттан бу ити Александра Еремеевна бу мин учууталым ити кэпсээбит уруога арааһата биһи кылааспытыгар буолбута быһыылаах. Оруобна мин алтыс кылааска үөрэнэ кини эдэркэн Microsoft кыыс үлэлии кэлбитэ уонна той наһаа да үчүгэйдик хаҥарар отой наһаа да үчүгэй куруук кини кини туһунан өйдөбүл наһаа үчүгэйдик үрэхпитигэр иҥэн хаалбыт. Уонна Zoom олорооччуларга барыгытыгар эҕэрдэ Мария, бу бары кырдьаҕастарбытын көрөн олороруммут биһиги үөрэбит көтөбүт. Дьоллоох буолуҥ, уһуннук олоруҥ, чэгиэн буолуҥ, ыарыыласпатын, дьаҥ-дьаһахтаарыйбатын, үрдүгүтүттэн үргүөр үргүйбэтин, анныгытыттан аргыар аргыйбатын, дом ини буолуохтун. Махтал. Наһаа үчүгэй Наталья Васильевна дьэрэ. Билигин салгыы оттон баран иһэбит билэ бүтэрбит арый чугаһаата ким да баһаалыста барымаҥ бүтэһиги үйэтитиигэ хаалар хацка түһүөххүт. Васильева Галина Васильевна Үөһээ Бүлүү хаһыатын редакторын эбээһинэн толорооччуга тыл барар. Дьэ, Ульяна Терентьевна элбэх ыстатыйата хаһыакка таххыбыта, онон редакцияттан дьэ тыл этиэхтэрэ. Үтүө күннэн. Бастаан бу первой школаттан доҕотторум бу Ульяна Терентьевна анаан хаалларбыт букеттарын туттаран кэбиһим. Первой школаттан Анатолий Викторович Захаровтаах туттарбыттара, хаалларбыттара. Аха. Оттон мин тугу этиэхпиний, киһи этиэҕэ барыта этилиннэ. Сүрдээх элбэх истиҥ тыл, махтал уонна билинии тыллара этилиннилэр. Мин Ульяна Терентьевна олох оскуола ааспытын дүүбүн. Үөрэхпитигэр эдьиийбин кытта үчүгэй буоламмыт наар Ульяна Терентьевна кэлэн дьэ хадра строй баа курдук өйдүүбүн онно. Почетный грамота туттарааччы. Ону таххаммыт хайдара толо-толо ыларбытын наһаа өйдүүбүн. Ол курдук улааппытым да кэннэ толлорум уонна убаастырым иһин бирин Ульяна Терентьевнаҕа үрдээх улахан. Кини буоллаҕына киһи быһыытынан сүрдээх человечный диэххэ киһилии сүрдээх киһини бэйэтэ хайдах тутта хапта сылдьарынан иитэр, саҥатынан-иҥэтинэн, өйүнэн-санаатынан бэйэтэ билбэккэ да сылдьан ону иитэрэ буолуо. Ол курдук киһини үөһэ үрдүккэ кынаттыыр уонна үчүгэй буоларга үөрэтэр, такайар сүрдээх улахан сүдү киһи диэн мин саналыыбын бэйэм биир бэйэм. Ульяна Терентьевнаны кытта алтыспытын бу хаһыакка үлэлиэхпитин хүрбэттэн тахха сыл буолла. Ол тухары алтыһан-алтыһан кэллибит ини, кэлбэтибит ини. Билигин подругам диэн ааттыыбыт, подругам диэн эрийэр, сотору-сотору кэпсэтэбит. Оннотон туох баар били улуус историятын үйэтитиигэ аналлаах материаллары кини сүрдээх күүстээх материаллары үрүйэн киллэрэр. Ону билигин хуруйардыки ахсааннаммыта буолуо. Оннук материаллары ханна даҕаны киһи мээнэ булбат материалларын үрдээҕин бу хараҕа ыалдьарын аахсыбакка, түүннэри утуйбатын аахсыбакка туран суруйан ыытан ыыта турар. Бу онноор хамсык кэмигэр бу тохтоон хаалбата, бу уоскуйан хаалбакка Исидор Никифорович Бараховы, улууспут историятын, Саха автономнай республиката тэриллибитэ сүүс сылыгар үрдээх эриэккэс материаллар тахха туралар хаһыакка. Онон биһиги киниэхэ улаханнык махтанабыт уонна бу историяны өйтөтөр киһибит Ульяна Терентьевнабыт өрүү маннык үөрүү уонна дьол мичээрдээх ырыттын хаһан даҕаны хаһан даҕаны хомолто диэни билбэтин, ыарыыга ылларбатын, биһиэхэ барыбытыгар холобур уонна билии эрэ билии билиини түмпүт киһибит буола тураргынан наһаа киэн туттабыт уонна улаханнык махтаныахпытын баҕарабыт. Бачча баччалаах улахан сүдү киһини кытта билсибиппинэн тус бэйэм наһаа киэн туттабын уонна инникитин бииргэ үлэлэһиэхпит хайаан даҕаны улууспут историятын үйэтитэргэ үйэтитэргэ хаһыат оонньуур оруола үрдүгүн бэлиэтээн туран биһини кытта үлэлииргэр улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Аха уонна хаамай главное доруобуйаны уонна бэйэҕин харыстанан сылдьаргар баҕарабыт. Өссө биир кинигэни хайаан даҕаны кэтэһэбит диэммин эрэнэ хааллыбыт. Аха, махтал буоллун. Кимиэхэ миэхэ биэрэҕит тутул. Ким баар итиннэ? Алло, Феофанова Светлана Степановна, Хорортускулат. Аха, оччоҕуна үргүчү чээтэн кэбиһэҕин да? Аа, үргүччэтэн кэбиһэр. Ульяна Терентьевна ити мин аҕабын кытары почти бииргэ үлэлээбиттэрэ. Сотовой көннөрөр хырыгын чүдү көдөр. Аха, бу ари көдөр. Тохторы, тохторы. Тарайым көстөр да. Ачыкылаах ити кими? Кини да. Аа, ити мин мин буолуо. Аха. Ульяна Терентьевна кытары бииргэ үлэлээбиттэрэ. Мин аҕам биэһэн икки сыллаахха пед институту бүтэрэн баран, Тойуку сэттэ кылаастаах оскуолата физика, математика учуутала, онтон биэһэн алта сыллаахха Ороһуга математика, физика учууталынан үлэлээбитэ. Ульяна Терентьевна кытары почти бииргэ. Ульяна Терентьевна наһаа үчүгэйдик мин аҕам туһунан туохха ахтыбытыттан наһаа үөрбүтүм били Михаил Андреевич Алексеевы кытары бастакы физика олимпиадатын ыытыспыт дьоннортон биирдэстэрэ диэн ол дьоннор ааттарыгар мин аҕам баарыттан наһаа үөрбүтүм уонна киэн тутта санаабытым. Уонна Хор орто оскуолатыгар орто оскуолатта тоҕон сааһын туолуутугар кэлэ сылдьыбыта. Ол кэлэ сылдьан Нина Алексеевналаахха Никифорова Нина Алексеевналаахха түспүтэ. Ону мин кылааһым чааһыгар киирэн выступайдахтаах этэ, ону били кылааһым уолаттарын ыыппыппар наһаа да үчүгэй оҕолордоохпун, кырдьаҕас киһи үчүгэй бааты сыһыаннаһар кылааһыҥ оҕолоро диэн. Ол уолаттарым өйөөн-убаан дьэ үөрэн-көтөн кылаас чааһыгар аҕалбыттара. Онно наһаа үчүгэйдик мин кылааһым оҕолоругар үчүгэй баатык этэн-тыынан кылаас чааһын ыыппытыттан эмиэ наһаа үөрбүппүт биһиги. Уонна Терентьевна баһаалыста ыалдьыбакка үчүгэй баҕайытык итиирдик сылдьан кинигэлэри эбии суруйан үчүгэйдик олороргор Надяны кытары биир сыл Хоро орто оскуолатыгар үлэлиир бииргэ олорбуппут. Надя начальнай кылааска үлэлиир этэ. Онтон үөһээ Бүлүүгэ барбыта. Уонна Терентьевна куруук аайы көрүстэҕинэ хайа үһү дьэ наһаа үчүгэйдик үлэлии сылдьаргын истэбин, дьэ кытаат диэн куруук аайы сүбэ-ама курдук этэриттэн куруук хайдах эрэ бэйэбин бэйэбэр астына саныыбын. Дьэ Терентьевна наһаа үчүгэйдик доруобай буол, Өссө да кинигэлэри суруйа тур диэн этэбин. Баһыыбалар. Махтал буоллун. Тыл бары Данилова Тамара Афанасьевна Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунугар, Саха Республикатын үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитигэр Дмитрий Спиридонович Спиридонов аатынан орто оскуола учууталыгар. Үтүө киэһэннэн манна устубут бары коллегаларым. Ульян, күндү Ульяна Терентьевна, Мин бу дьэ миигин олох улахан тугунан төрдүс школа аатыттан олох үчүгэйдик этээр диэн ыыппыттар гынан баран мин кылгас соҕустук этээри гынным. Тоҕо диэтэххэ наһаа уһуннук эттилэр быһыылаах. Ульяна Терентьевна оттон биһиги начальная школа буоллахпыт дии. Ол онтон третий, четвертый школа буолбуппут. Онон дьэ начальная школа миин тэрийэн аҕай ыыттылар. Начальнай кылаас учууталлара омуннаах төлөннөөх буолаллар. Ол быһыытынан буолуоттан дьэ биһиги 25 сыл начальнай школа буолан туһунан үлээн олороммут. Россияҕа икки төгүл лауреат аатын ылбыппыт. Бу школа онон биһиги школа учууталлара туох төһүрдээх бу республикаҕа биллэр учууталлар этэ. Бу икки кыыһым бу олороллор. Бу Надежда Ивановна уонна бу Наталья Васильевна уонна тэтиннэр үлэбит учуутал кыргыттар бары биһиги Ульяна Терентьевна. ыйыытынан кэрдиитинэн итиччэ улахан ситиһиилэр ситиспиппит уонна начальнай школа буолан олорон 25 методическай пособиены бэлэмнээммит эмиэ бу республика иһигэр дьэ тарҕатаммыт отто иһин үлэ боҕун үлэлээтэхпит дии. Бу маннаттан Ульяна Терентьевна методист этэ уонна биһиги ытыктабыллаах завучпут Анастасия Яковлевна. Дьэ кинилэр оскуолаларын биһиги ааһаммыт, оттон баччааҥҥа да үлэлии сылдьабыт. Оттон мин түптүргэнигэ тем 46 сылбын бу үлэлии турабын. Ону Мин төрөөбүт оскуола, үөрэммит оскуолаларым икки бастаан учууталлаабытым. Онно 19 саастаах этим, ону дьэ арай учууталлар дьэ проверка кэлэр үһү дииллэр. Ону Ульяна Терентьевна кэлэр үһү диэн наһаа куттаналлар. Ону мин хайдар олох өйдөөбөппүт. Киһи тоҕо наһаа куттаныахтаах баайын диэбит курдук. Арай миэхэ киирэн кэлин. Мин онно тыа оскуолатыгар мин омук эрэ тылын үөрэппэтэхпит буолуобут. Ол хаҕана мин онно природа арай природа уруогун биэрэ турдум. Терентьевна киирэн чаһаҥа тоһуох иһиттэ-иһиттэ, онтон арай бүппүтүм кэннэ, тоҕойум эн кылаастааххын дуо диэтэ. Ону миэхэ бэһис кылааһы биэрэн кээспиттэрэ. Чэ эрэ, былааннаргын барытын аҕалан остуолга уур диэтэ. Аха, порушный былааны биһи дорообо диэнтэн Кылай ыйдааҕыгын барытын көрөн баран, онно порушный план суох да хохотон ба хамнаскын хотоллор этэ оҕолор. Оннук үйэтэ. Эп дьэ барытын биэрдим. Төрөппүтүҥ мунньаан протоколларын аҕалар диэтэ. Арай баар эбит доҕор. Кылгас кылгас да буоллар иһин баар эбит. Аха. Ол курдук дьэ мин бастакы үрэхтэниибин ол Ульяна Терентьевнэҕэ ол 19-таах кыыс киниэхэ ааспытым. Арай наһаа мөхпөтө, миигин туох да диэбэтэ. Наһаа оҕо миигин бэп быһыылаах. Оҕордук гынаммын дьэ учуутал үрдүк аатын сүгэрбэр эмиэ дьэ бу Ульяна Терентьевна таһаҕаламмыта. Онно учууталлар наһаа куттаналлар этэ киниттэн. Бирээминэ титэрэстииллэр. Оны нэдиэлин нэдиэлиннэн киэһэ уоҥҥа дылы оскуола олорорбун туох баар журналы хомуйан ылар, он оҕолор тэтэрээттэрин хомуйан ылар. Тэтэрээти көрдүм даҕаны, маннык диэбитин өйдүүбүн. Мин тэтэрээти көрдүм, учуутал хайдах үлэлиирин сразу билэбин диэбитэ. Ол төбөбөр баар эп. Уонна өссө биирдэ маннык гынна, ханнык эрэ эбитэ буолла. Киирдэ даҕаны биир оҕо суумкаттан харбаан ылла, уонна тэтэрээти хостоон ылан көрдө доҕор. Уруокка киириэн иннигэр. Бо, дьэ оҕордук гынан кини такайыытынан биһиги оттон бу баччааҥҥа үлэлии хамсыы сылдьабыт. Онон дьэ төрдүс школа аатыттан, төрдүс школаттан начальнайтан төрдүс школа буоллахпыт дии. Инньэ гынан дьэ бу махтал суругу ыыттылар, начальнайдар буолалларын быһыытынан начальнай оҕото оҥорбут оҥоһуктулар. Онон эйиэхэ туттаран кэбиһэбин. Этэҥҥэ буол. Дьэ көрүҥ эрэ, начальный оскуола учууталлар тыллара өстөрө үчүгэйэ чуолкайа эҥинэ. Элэгэдьитэн билэ бөтөрөҥүнэн иһэр курдук атпат да. Маладьыастар, кырдьык үлэһит оскуолалар. Опсуйанан били начальниктары куруук истэбит биһиги. Хөп, уонна буоллаҕына дьэ, билигин наһаа үчүгэй биир видеоархивы көрүөх көрүөхпүт кэлин. Степанов Георгий Алексеевич биһиэхэ дьэ бу компартиябыт саамай бастакын хаҥырыахтаах эбитин бүтэһигэр Үтээстибит тоҕо диэтэххинэ бile Ульяна Терентьевна оскуолалары тыаттан саҕалаабыта, диэн далырыттан саҕалаан оннук тыалары бүтэрээрибит уһаан-уһаан хаалла. Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын түөлээх үлэһитигэр Үөһээ Бүлүүтэ компартия салайааччытыгар Георгий Алексеевичка саамай биһиги библиотека дьыала бастыҥ общественникпытыгар. Мин учуутал буоламмын тугу да кэпсиир муох быһыылаах. Методическай үөрэхтээн эйин туһунан. Онтон партия туһунан кэпсээтэхпинэ буола хороххут улахан интэриэһиргиэ буола. Ону буола маннык этээр гынабын арай боростуой оҕустук. 1989 сыллаахха партия истиэн аҕайнына Харков куоракка демократтар конгресстар буолан ааспыта. Ол конгресска уураах ылыммыттара. Дьэ, хомуйустар диэн дьоннор төбөлөрө галлаакка сыыркудук тэс санаалбыт дьоннор. Онон мантан биир да коммуниһу туох да үлэ албаккыт. Дьону буоллаҕына тоҕо итин ахтаҕын диэтэххэ, Валентина Терентьевна барахсан ити тоҕуон иккитэ диигит. Ол гынан баран икки сыла балылла сылдьарын ыллахха нигер тоҕуон түөрдэ. Дьоҥунама ханна баары кини мэйиитэ тэстибитэ. Сиидэ курдук буолбута. Биһигинэ байытна өйдөөхтү. Мин олох бэринэм киниэ. Уонна туох диэри гынабын. Коммунист быһыытынан күн ылыр буоллахха хаамай актыыбына коммуниспут. Уснугун төлөбөтөҕүнэ ыаддьар, хубуннуур. Уонна партийнай поручениены толорор түргэнэ үһүрэбэччэ. Тугу эттиҥ даҕаны хайаан даҕаны толорор, туока урут детсадтарынан иһирдьэн лекция ааҕара тэбилинити кыаммат буолан уонна бу ыарыы буолан онно барбат даҕаны ыыта да сатаабаппыта. Уонна оттон ити Ото кыдьаас киһи лэбэй уонна мээри буолар. Онон били бу кыыс кутталаах буолан мин кутталлаах киһибин гынан баран кылгас соҕустук этээри гынабын. Маннык этээри гынабын. Чугупсайынан бу үлэлээбит оскуолаларыгар бу кинигэ таххыбытынан сибээстээн ити оскуолаларга Тимофеевскай ааҕыылар буолбатах буоллахтарына, бу кини үлэлээбитэ, маннык учууталлар үлэлээбиттэрэ да киэн тутталларын курдук туора уруо ыытыахха наада. Итини сөп Итиннэ. Иккис идеям буоллаан эти Уйбаан Ивановы кытта биир холбоһобун. Үчүгэй киһи туһунан тоҕо эрэ биһиги ити нараа дойду барбыт кэннэ хуруйар идэлээх төптө. Ону буоллаҕына бу дьэ Ульяна Терентьевна убаастаан туран бэйэбитин кытта кэккэ кэккэ кэккэлээх сылдьар уонна үлэлиир-хамныыр кэмигэр үчүгэй баҕайы кинигэтэ таһааран каайа. Кини олоҕо бу биһиги эдэр учууталларбытыгар таһаастаах да учууталларга холобур буоларын курдук, кини үлэтэ хамнаһын курдук. Уонна ити бүгүн Теремиевина даҕаны уонна бу кыргыттар даҕаны наһаа үчүгэй ахтыылары аҕыннылар ити киһи бэйэтэ итинтэн үөрэниэх курдук. Дьон ол биллэн турар оттон бириэмэ билигин атын гынан баран итинтэн киһи үөрэниэн сөп дии саныыбын. Уонна үсүһүнэн буоллаҕына чэ бу быраатын курдук киһи Аспирден Алешка бу дьоннорбут тустарынан эмиэ Ульяна Терентьевна хомуйума баалларына диэн тылы туттаарыгынабын. Баалларына тылларын-өстөрүн истэн уонна устан хаалар курдук туора фонетика оҥосторуҥ эбитэ буоллар. Билигин оннук болмунас баар уонна ити дискаҕа үчүгэй баатыдаххан өр хранение барар быһыылаах эбит. Ити бу билигин бу мантан дьэ быста ыла-ыла көрөбүт гынан баран ити били бириэмэ туһаабыта бэп буолан хаачыстыбата эҥинэ мөлтөх эбит. Дьэ бу хайдахтаах ордук Ульяна Терентьевна, Терентьевна аан дойдуну анаарарый, хайдах дойду политиканы кэпсиири, хайдахтаах ордук билиҥҥи политика сыһыарын ити төрөөһүн туһунан кэпсиири эпти. Итини барытын хайда эрэ үчүгэй бата хотя бы биир момеҥҥа дуу хайдах да итини устан хаалыахха төһөбөтө. Уонна буола манна кэлэн олорор учууталларга уонна ити Zoom-ҥа киирэн олорор табаарыстарым, мин доҕотторум, ол кинилэргэ аҕарданы тириэрдэн туран этээри гынабын. Ленин этэн турар. Бу Хевескэй былааска, тото билиҥҥи да былааска учуутал ыраахтааҕылаах Россияҕа турбатах таһымыттан хаһан даҕаны үрдээх улахан үөһэ таһымҥа туруохтаах диэн этэн турар. Ону ол ити учууталлары чиэстиэххэ, учууталлары бурдук өрүү өрө тута сылдьыахха наада. Японияҕа оннооҕор учуутал киирдэҕинэ автобуска бары туран биэрэллэр үһү. Учууталы буолан маҕаһыыҥҥа быһа аһараллар үһү. Япония учуутала манна стучоктаах сылдьар буолар үһү эптэ. Онон билигин буолан итинник балаһыанньанаттан үөскэтэр туһугар Эһиэхэ өссө даҕаны уһуннук, дьоллоохтук, хоргулаахтык олоргуту баҕаран туран этиибин тириэрдэбин. Уонна Ульяна Терентьевна, оттон бу биһиги партиябыт киһи ылыахтаах наҕараатын баты ылбыта, ыла сылдьар. Ону буоллаҕына бу кинигэ киһи төрөппүт оҕотун курдук, онон кинигэни киһи үрдээх ыараханнык таһаарар диэн билэбит. Онон Бэйэм тус бэйэм ааппыттан уонна дьиэ кэргэним аатыттан, үлэтин Валентина Клана аатыттан дириҥник, истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна буола бу кинигэ бэлэхтээри гынабын. Үйэбэр икки кинигэни бооччойдум, бооччойбут диэбиккэ дылы. Онтон буола биирэ били үбүлүөйбэр таххыбыта эйиэхэ баар, үбүлүөйбэр сылдьыбытыҥ. Ону биһи аҕыйах гына сүүс эрэ экземплярына таһаарбыппыт. Бу маны буоллаҕына Бу ньуучалыы суруллубут. Тоҕо диэтэххэ, били бу библиотекалар барахсаттар көмөлөһөннөр элбэх ааҕааччы аахтын диэн таһаарбыт кинигэлэрэ. Ону буоллаҕына бу манна эн улаханнык ытыктыыр убаастыыр Кирээп Гаврильевич таһаҕа. Ол киһи улуу киһи диэххэ наада. Биир алта сыллаахха холобур мин курдук киһи остуол анна үүрэ сылдьар кэмигэр бу манна Үһээ Бүлүү көмүһүн уонна платинаттан туһа таһаарыахха диэн үрдэ улахан ыстатыйаны Соседская Якутия таһааттарбыт. Ол ыстатыйа баар. Уонна Шамшурин туһунан билэрим буолуо. Манна кыдьаҕастар билэллэр. Сергей Васильевич ол Шамшурин бу манна үлэлээбит кэмнэрин туһунан геология туга Василий Михайлович Андреев диэн геология ветерана суруйбута баар. Уонна эн бу кинигээр суруйбут эбиккинэ. Саха сирин сирин баайын туһунан хокуон 25 сылыгар диэн. Ити наһаа үчүгэй дириҥ ис хоһоонноох ыстатыйаны ыстатыйаны суруйбуккун. Ол гынан баран биһи билигин баайбытын Россия быһаарар. Инньэ гынан кырдьык итиннэ кэккэ ыарахаттар бааллар. Онон бу Үһээ Бүлүү сирин баайа туох сирдээх баайдааҕын барытын эйиэхэ хоонньугар кыбынан олорорун курдук эйиэхэ туттара кэбиэргин. Эти кырдьык. Чэ уонна бука барыгытыгар мин бу библиотека коллективыгар уонна үөрэх управлениетыгар өссө тугу махтанаары гынабын. Бу Ульяна Тепина курдук партия бэтэрээннэрин маннык чиэстээн, бочуоттаан уонна маннаттан улахан туохха бу зумҥа киллэрэн туран кинигэни презентациялаабыт. Бука бары доруобай, дьоллоох, оргулаах буолуҥ. Бу ыарахан кэмҥэ дьаҥҥа ылларымаҥ уонна ыарыы-үтүү хапсык эйэни ырааҕынан туораатын. Махтал буоллун, Георгий Алексеевич. Биһиэхэ дьэ манна Санкт-Петербургтан бааллар эбит Зумҥа Надежда Климовна Харлампьева. Аха, көстөҕүн а? Үтүө күнүнэн күндү Ульяна Терентьевна, эйигин бу оскуола олох кыһата диэн кинигэҥ тахсан биһиги учууталларбытын түмэн бүгүн көрсүһүү тэриллибитигэр тэриллибитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин бэйэм үрдүк үөрэх кыһатыгар үлэлии сылдьар учуутал буоларым быһыытынан Санкт-Петербурдааҕы государственнай университекка норуоттар иккардыларыгар сыһыаннаһыы туһунан факультетыгар үлэлиибин. 2009 сылтан бэйэм Өргөттөн төрүттээхпин, онон бары этиилэргэ кыттыһабын. Олус астынан бу көрсүһүүнү иһиттим. Бииргэ үлэлээбит доҕотторбун көрдүм бу Zoom нөҥүө Наталья Кирилловна эппитин иһин холбонон олоробун. Бэйэм бэйэҕин билиһиннэр диэн этии киирдэ. Кылгастык мин этиэхпин баҕарабын. Үөһээ Бүлүүгэ үөрэммит учууталларым, Бүлүү педучилищетыгар үөрэммит учууталларым, Саха государственнай университетыгар үөрэппит учууталларым өҥөлөрүнэн кинилэр методикаҕа миэхэ элбэх билиини биэрбиттэринэн сибээстээн бу Арктика туһунан аан дойду таһымыгар тахсан кини Россия өттүттэн хайдах үөрэтиллиэхтээҕин методикатын үөрэтэммин бэйэм Санкт-Петербурга государственный университетка 2012 сыллаахха ученый совет ученый совет бигэргэппитинэн бэйэм методическай маннык кинигэни таһаарбытым. Аата «Арктика в современной политической системе, межгосударственные отношения и методология исследования» диэн. Сүүстэн тахха страницалаах. Бу кинигэм бин кытайды переводтаабыттарын 2012 сылтан Сингапурынан, Китайынан сылдьаммын лекциялара аахпытым. Ону таһынан бу Санкт-Петербургдааҕы университет издательствотын иһинэн бэйэм серийнэй кинигэлэри таһаарабын. 2017 сыллаахха Международное научное сотрудничество в Арктике диэн кинигэ тахсыбыта. Иккис кинигэ маннык Арктика, общество, наука и право диэн. Ону таһынан Арктический туризм в России диэн Архангельскайга тахсыбыта. Архангельскайга икки кинигэ таххыбыта. Санкт-Петербург университетыгар икки. Билигин үһүс кинигэбин английскайдыы суруйа сылдьабын. Бу бэс ыйыгар тахсыахтаах. Ону таһынан Михаил Ефимович биһиги бастакы президеммит үлэлиир кэмигэр Арктическая идея диэн сурунаалын нууччалыы уонна английскайдыы таһаарбытым, онно редактор этим. Билигин «Культура и искусство Арктики» диэн сурунаалы агикиларга эмиэ нууччалыы уонна английскайдыы таһаарабын. Онно выпускающий редактор диэммин. Ити барыта мин санаабар мин учууталларым үчүгэйдэрэ. Мин Үөһээ Бүлүүгэ комсомольскай партийнай үлэҕэ тэрээһин өттүтүгэр үлэлэспитим. Ону таһынан мин бэйэм бииргэ үөрэммит доҕотторум Бүлүү педагогическай училищетыгар үөрэммит доҕотторум билигин элбэх киһини көрөн аһардым. Барыгытыгар махтанан тураммын үрдүк үөрэххэ туйгуттан туйгун оҕолору кытары үлэлииргэ мин санаабар ити барыта тирэх буолбута. Онон Ульяна Терентьевна мин эйиэхэ өссө уһуннук олорон элбэх билиини биһиэхэ тиэрдэргэр мин научнай салайааччым билигин 94 саастаах. Мин кинини кытары үлэлиибин. Кини бэйэтэ кэмигэр Африкаҕа Советскай Союз миссионера буолан ууну эргитэн дьоҥҥо туһаҕа таһаарар салаатыгар үлэлээн Советскай Союз улахан наҕараадаларын ылбыт кырдьаҕаһы убаастабыллаах кырдьаҕаһын кытары үлэлиибин. Онон манна мунньустан олорор үөлээннээхтэрбэр этиэм этэ биһиэхэ тиксэр маннык үчүгэй түгэннэр биһиги саастаах аҕа саастаах табаарыстарбыт кинилэр биһиэхэ биэрбит билиилэрэ үчүгэйдик түмүллэн хаалан биһиэхэ элбэх билии ылбыт билиилэрин бэйэбит оҕолорбутугар уонна бииргэ үлэлиир үөрэтэр үөрэнээччилэрбитигэр тиксэригэр кыһалларбыт ордук диэн бэйэм санаабын тиэрдэхпин баҕарабын. Ыалдьыбакка тэҥҥэ үчүгэй бааты сылдьыҥ, үлэлээн, үөһэ бүлүүлэргэ барыларыгар эҕэрдэ, болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын. Махтал буолун Надежда Климовна. Комсомол киинигэр эмиэ биһиэхэ тоҕо эҕэрдэ ыыппыта комсомол күнүгэр сүүс сылыгар. Билигин дьэ биһигэн Ульяна Терентьевна дьэ наһаа үчүгэй сиэннэрдээх, Сантаева Ульяна билигин төрөппүт төрөппүттэр кытта туохту оскуола улахан мунньаары дьахтаах эбит ону тиксиир Дьокуускай куоракка физика техническэй лицей нуучча тылын уонна литературатын учуутала. Аха, дьэрэ истэбит. Үтүө киэһэннэн мин Ульяна Терентьевна сиэнэ буолабын, аатым эмиэ Ульяна диэн, Ульяна Анатольевна диэммин. Дьокуускай куоракка учууталынан үлэлиибин. Уонна бу күҥҥэ күндү эбээбин Ульяна Терентьевнаны сыллааҕы сыралаах үлэн-хамнаһын үтүө түмүгүн көрдөрөр кинигэ таһаарбыккынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин ис сүрэхпиттэн. Уонна эйиэхэ доруобуйаны, уһун олоҕу, салҕыы күн ахсын эйигиттэн саҥаттан саҥаны истэ, элбэҕи эбинэ, иҥэринэ турарбытын баҕарабын. Наһаа үчүгэй Ульяна. Дьэ билигин аны Сантаев Павел диэн ыраах Эстония сириттэн программист идэлээх. Анналар бололорду. Да, болору, көстөр да. А көстөҕүн истэҕ иһиллэҕин. А, мин Сантаев Павликпын. Ульяна Терентьевна сиэнэбин. Эстонияттан, Таллин куораттан эрийдим. Эбээбин эҕэрдэлии. Эбээбин Ульяна Терентьевнаны бу элбэхааҕы тиийэн кинигэ суруйбутунан эҕэрдэлиибин, ититик эҕэрдэлиибин. Баҕарабын үчүгэй доруобуйаны, улун оһоҕу уонна өстөөх кинигэ таһааран турарын курдук эҕэрдэлиибин. Табыллын. Дьэ билигин аны Федотов Терентий Николаевич Дмитрий Спиридонович Спиридонов аатынан төрдүс нүмердээх орто оскуола үөрэх чааһыгар директорын солбуйааччытыгар. Үтүө киэһэннэн күндү манна мустубут табаарыстар, доҕоттор, араастаах дьоммут уонна бу Zoom нөҥүө кыттыспыт дьоннор. Бу үөрүүлээх күн биһи эдьиийбит үрдээх улахан бу кинигэтэ таххыбытынан. Улууспут дьаһалтатыгар, үөрэх аҕалтатыгар улахан биһиги дьиэ кэргэн аатыттан улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Такыдьык Ульяна Терентьевна ити этэн ааспыкка курдук энциклопедия историятын биһиги дойдубут историятын кырдьык кэрэһитэ олору ол үһүр сыллаахха төрүүрүгэр олора биһиги дойдубутун Сталин Иосиф Виссарионович салайан олорбут онтон уоттаах сэрии аҕаламмыта кини оҕо сааһыгар онтон дьэ үөрэх ылан үөрэнэн Юрий Алексеевич Гагарин 1961 сыллаахха көтөрүгэр мин эдьиийим Москваҕа үөрэнэ сылдьыбыт оруобуна уонна ол ити уулуссаннан Гагарин ааһарын чахчы көрбүт киһиннэн буолар холуура кырдьык история кэрэһитэ диэн кырдьык отой онтон бу хойуу сыһыллаан ол да кэннэ уопсайынан бу биһиги дойдубут Сахабыт сирэ, биһиги улууспут кини хараҕынан көрбүтэ бу олору уонна бу кинигэ сыаннайа диэн холобура бүгүҥҥү хараҕынан көрөөһүн буотах холобура статьялар ол кэмҥэ суруллубут статьялар буолла диэбит онон чахчы бу олорон онно киһи хайдах бу бириэмэ хайдах чувствуйдуурун ол хонуну хайдах ылыммыты диэн отой именно архивнай документ курдук ылыахха сөп. Холобура, кэнники бу көрөн баран бу киһи таҥнарыахсыт буолбута, бу киһи үчүгэй киһи буолбута, ол иһин маннык суруйуохха диэн буолбакка, именно ол бириэмэҕэ, бу бириэмэҕэ, ол күн, ол чаас суруллубут статьялар буолла. Онон кэнники историктар үөрэтэллэригэр үрдээх улахан материал буолуон сөп. Холобура, биир кинигэ түмүллүбүтэ, элбэх литератураны хасыһа барбакка, онон эдьиийбин эҕэрдэлиибин уонна барыгытыгар махталбын тиэрдэбин. Бары Махтал болу. Хайыбыты кып-кылгастык дьэ наһаа үчүгэй 2005 сыллаах Ульяна Терентьевна туон бес саагыр улуус дьаһалтатын актыбай зал саалыгар онно баҕар ол дьоннор эмиэ бааллара буолу көрөбүт да архыып Улустааҕы киин библиотека архыыбыттан. Ульяна Терентьевна Тимофеева, учууталлар учууталлара, СССР РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо, социалистическай куоталаһыы кыайыылааҕа, гражданскай килбиэн диэн бэлиэлэр, 1941-45 сылларга килбиэннээх үлэтин иһин үлэ ветерана Владимир Ильич Ленин төрөөбүтэ 100 сылыгар үлэҕэ ситиһиитин иһин мэтээллэр, үгүс ахсааннаах бочуотунай грамоталар хаһаайкаларынан буолар. Быйыл Улуу Кыайыы 60, Үөһээ Бүлүү оройуона төрүттэммитэ 70 сылларын туолар үтүө сылларыгар 75 сааһын туолла. Кини өрөгөйдөөх үбүлүөйүн үрдүк таһымҥа бэлиэтээһин сэтинньи онус күнүгэр улуус администрациятыгар ыытылынна. Төрөөбүт-үөскээбит Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах гражданина Ульяна Терентьевна Тимофеева айымньылаах үлэтин 55 сыллаах күн сирин көрбүтэ 75 сыллаах үбүлүөйэ буолар. Үбүлүөйгэ аналлаах үөрүүлээх миитини манан аһыллытан ааҕарбын көҥүллээх. Кини бэйэтин брошюратыгар бу кыра туохпар сүрдээх аҕыйах тылынан уонна ёмкайдык уонна чаҕылхайдык этиллибит этиилэр этии баар. Учуутал, методист, инспектор, салайааччы, пропагандист, норуот педагогикатын ассоциациятын председателэ, публицист уонна дьоһун киһи. Бу дьоһун киһибитин үтүө-мааны, ытыктыыр убаастыр Ульяна Терентьевитин үтүө-мааны өрөгөйдөөх күнүнэн сүрэхпиттээх этэйиитин көҥүлэ. Бу улууска, бу нэһилиэккэ киллэрбит үтүөҕүн сыаналаан тураммыт эйиэхэ бу Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин бочуоттаах гражданина диэн аат иҥэрэн туран кинигэтигэр киллэрэбит. Оттон мин бүгүн биһиги биир үрдүкү тэрилтэбит, учууталлар институттара Марк Трофимович Егоров биир улууспут биир уһулуччулаах салайааччытын кыыһа Ольга Марковна Чооруосова сорудаҕынан бу институт үрдүк наҕараадатын 21 үйэ учуутала түөскэ кэтиллэр наҕарааданы, үрүҥ көмүс наҕарааданы уонна ол туоһу суругун Ульяна Терентьевна бүгүн туттарарбыт көҥүллээх. Эҕэрдэ истиҥ иһирэх тылларын ырыаннан доҕуһуоллуур Дүллүкү орто оскуолатын үөрэнээччитэ Аркадий Тимофеев. Тыһыынча 960 сылларга кэлэрбэр эн Исидор Барахов аатынан оскуолаҕа үлэлии кэлэрбэр эн Арайымаҕа методиһынан үлэлиэтим. Ол бириэмэтигэр биһигини биологтары уонна химиктэри элбэхтик салайан, такайан үлэлэппитиҥ. Ол туоһутунан ити билигин эппиттэрин курдук элбэх ахсааннаах учууталлар уонна химиктэр үөрэтэн үөрэнэн таҕыстылар уонна бэйэлэрин олохторун булан билигин үчүгэйдик үлэлии сылдьаллар. Мин эйиэхэ махталым диэн сүрдээх улахан. Эбэтэр эн бастаан мин агроном быһыытынан оскуолаҕа үлэлии кэлэрбэр бэйэм уруоктарбар эн элбэхтик сылдьыбытыҥ уонна элбэхтик ыҥыран сүбэ-ама биэрэр этиҥ. Онон эн эйигин мин учууталларбыттан биирдэстэринэн ааҕабын уонна туох да сүрдээх улаханнык үрдүктүк сыаналыыбын уонна үрдээҕин махтанабын. Аха, дьэ, наһаа үчүгэй эбит. Аха, ити олох бээлэр көрөн көрүнэхтэрэ дибээлэрин. Дьэ билигин оттон кып-кылгас оттон Ульяна Терентьевнаҕа көрдөһөммүт 5 мүнүүтэ биэриэххиҥ эрэ. Аха, түмүк тылыгар. Баһалыста. Тутуһуохха. Бачча уһуннук олорон бары барбакка тэбис-тэҥҥэ үөрэ-көтө олорбут коллегаларбар, кыргыттарбар, уолаттарбар ааттыыр бириэмэ суох. Онон махталбын, сүгүрүйүүбүн эдьиэй эбээ быһыытынан наһаа долгуйдум эһиги тылгытыттан. Олоро түспүт киһи бу дьон өйдүүр эбит диэн өссө өй-санаа киирдэ. Бу хайдахтаах ордук улаханый? Ити биир. Иккиһинэн маны тэрийбит, ити кинигэннэн сылтанан тэрийбит бу хаан уруу дьоннорбор Үөрэҕим үлэһиттэригэр, эдэр салайааччыга Спирдиан Олеговичка, кино аппаратыгар өр сылларга бииргэ үлэлээбит Калиса Васильевнаҕа. Үөрэппит, такайбыт районуоҕа Олег Егорович бар. Ити гэннэ миигин кытта үлэлээн эн-мин дэсиһэн, ардыгар үөрэн, ардыгар итэҕэстэртэн хомойон ытаан. хайҕанан мөҥүллэн бииргэ үлэлээбит Николай Федорович, Иван Иванович, Геннадий Васильевич, онтон даҕаны атын коллегаларбар наһаа долгуйдум, наһаа үөрдүм. Итиннэ итиччэ уһуннук күүтэҥҥит эһигин миигин үйэбин уһаттыгыт. Үчүгэй тыллары, кэскиллээх тыллары этэн наһаа да өйдүүр эбиккит, ааспыты барытын соһуйдум, санаан кэллим. Эһиги эдиккитинэн миэхэ өйбөр ити уоҕат. Үсүһүнэн партиям халайааччытыгар Георгий Алексеевичка бары партиятын чилиэттэрин тута сылдьарыгар төһө даҕаны ыарахан сыллар партия олоҕор ааспыттарын иһин билигин партия өссө улаханнык инники күөҥҥэ тутуллар буолла. Ол биһиги Москватааҕы партиябыт киин комитетын Зюганов быдыалынан партияны билигин истэр, өйдүүр, аахсар буоллулар. Госдумаҕа даҕаны, уопсайынан даҕаны. Онон сибээстээн Саха сирин партията эмиэ хараҕын өрө көрөн, олоҕу тутуһарга кыаҕынан кыттар, чилиэннэрин хонтуруоллуур, өйүүр, убуур. Ол иһин мин махтанаммын эйиэхэ. Үсүһүнэн этиэм этэ, киһи олорон ааспыт олоҕо сүрдээх кылгас уонна туох туһалааҕын өйдөөбөт да мин оннук этим. Ону бүгүн өйдөттүгүт да миэхэ наһаа дьиктитик. Туох баар бу коллегаларым, чуолаан начальник кылааһы учууталлара умнубат да эбиккит доҕор. Ой, дьэ мииннээри буолуох халайааччылар, дириэктэрдэргит, хаабыстаргыт, инспектордаргыт, методистаргыт бу үлүгэр 100 сыл иһигэр үлэлээн аастахтара дии. Онтон чопчу бу кыра хара киһини хаһан сылдьыбыппын, туох диэбиппин санаттыгыт, өйдүү да сылдьар эбиккит. Итинтэн мин санаатым, киһини кытта кэпсэтии диэн бу бэйэтэ история эбит. Таах мээнэ чалаппайдаммат дьыала эбит. Киһи өйдүүр эбит, үчүгэйин уонна куһаҕанын. Умна аһыахтара иҥин диэн санаа диэн баара сыыһа эбит. Онон оттон төһөлөөх алҕаһы оҥорбуппун өйдөөбөппүн, ону олох санаппатыгыт. Барытын хоруйан Киксибит курдук үчүгэй эрэ өрүппүн эттигит. Киһи киһиэхэ үчүгэйдэр уонна итэҕэстэр тэбис-тэҥҥэ сылдьаллар дииллэр. Иннигэр-кэннигэр түһэн. Ол куһаҕаны өттө хаһан эн өлөҕүн дииллэр үһү. Үчүгэй өттө иннигэр түһэн олор дьэ кытаат сэргэй дииллэр үһү. Ол оннук кырдьаҕастар биһини үөрэтэллэр этэ. Куруук үчүгэй булуоҥ суоҕа, куруук куһаҕан булуоҥ суоҕа. Кинилэр аргыстаһа сылдьаллар, онтон үчүгэйин талаһата диэхтиир буолаллара. Ити үөрэҕэ суохтар дьон хайдахтаах курдук философскай этиилээхтэрий кырдьык оннук ээ олоххо көрдөххө. Онон чэ этиэххэ наада кыргыттарым, бырааттарым, оҕолорум барахсаттар. Наһаа да үчүгэйдик эттигит. Бу тоҕо иккилээх киһини олоро түспүт киһи дьон өйдүүр эбит. Эн сылдьаргын, хаамаргын, тугу гыммыккын, тугу гынахтааххын диэн салыннардыгыт дьэ улаханнык, улаханнык дьалайдаабат этим мин. Төһөлөөх куһаҕан оҥоһуллубута биллибэт. Өссө ол бу Эттэ саҕа сылларга айдааннаах, дьалхааннаах тоҕуһуону сылларга ирдэбил оннук буоллаҕа дии. Төһөлөөх үүнүөх, сайдыах оҕолорбут барахсаттар, учууталлар, үлэһиттэр барахсаттар өйдөрө санаанан хан хамныыта буолуой. Төһөлөөх бу олох уларыйыытыгар түбэспит барахсаттар үйэлэрэ кылгаабыта буолуой. Ити эппитим баарын. Үс оскуолаҕа үлэлээбитим. Онно үлэлээбит 15-тии түөртүү киһибиттэн суох буолан хааллар да бары. Ити аччыктааһын буолбатах, сэрии буолбатах, ас-таҥас дэлэгэй, үөрэххэ барыы дэлэгэй. Ол үрдүнэн ити сыл ыарахан сыллар доруобуйаҕа охсуулара. Туох да буолбут дьон буолбатах, аргыһыттар буолбатахтар этэ оскуола дириэктэрдэрэ, ити аһаабыстара, ити эдэркээн учууталлар, бииргэ үлэлээбит коллегаларым Платонов Андрей Николаевич эрэ оһолго түбэспитэ. Кирилл Бөтүрүөбүс үтүгэрдээх боксанан дьарыктаммыт. Бу Эттоны сылларга Санкт-Петербурга боксаҕа Дмитрий Коркиннин бииргэ үөрэнэн тустан саха боксатын кини таһаарбыта. Тоҕо итинник түргэнник өлөн хаалла? Дьэти айдьахайдаах дьыала ээ, доҕор. Ити сыллар охсуулара. Киһи өйгөр санаатыгар, доруобуйатыгар. Ону өйдөөн эһиги олороргут уонна оннук дьоҥҥутун харыстыыргыт наада, оҕолоргутун, дьоҥҥутун, сиэннэргитин. Бэйэни өйдөөн туттан, харыстанан сылдьарга үөрэтиҥ диэн мин көрдөһөбүн. Киһи аайы уһун олох бэриллибэт. Мин дьылҕам бу баччабар тиэрпитигэр наһаа улаханнык махтанабын. Маннык даҕаны көрсүһүү буолуо диэбэтэҕим кырдьык. Кинигэни туһунан кэпсэтэн баран тарҕаһар буолуо диэн санаалаах кэлбитим олох чиэһинэйдик билиннэх. Онтум олох атын буолан таҕыста. Миин кытта көрсүһүү курдук төлөннөөх тыллар дьэ учууталлар тылгыт дьэ сүрэ дэбэт уоттаах төлөннөөх олох киһи Онно туран үлэлиэх хамсыах өрүтэ көтүөх курдук. Мин эдэр эбиппин да өссө туора гыныахха диэх курдук дьэ киһини туохтаатыгыт, өрө көтүттүгүт. Ол иһин мин улаханнык махтанабын. Бары даҕаны тыллаах дьон кэлбиккит, хаҥыраргыт да сүрэ бэрт. Мин кырдьаҕас киһи өйбөр оннук хаалла. Оттуонна олох ыарахан, үрдээх ыарахан, ыарахан өрүттэрдээх. Оннуттан оҕолоргут бэйэҕит миэстэҕитин булбут дьоҥҥут, аны кэлэҥҥит токуруҥнуххут дуо? Оҕолоргутун, ыччаттаргытын, үөрэтэр дьоҥҥутун, дьиэ кэргэҥҥитин ол олох ыараханыттан хатаан көмүскүүргүт буоллар диэн мин саныыбын. Ол хас биирдии киһиэхэ ытык иэс буолла бүгүн күҥҥэ тирээн турар. Биһиги үлэрэ диэн олорбуппут. Тустаах үлэбит общественнай үлэрэ диэн. Бириэмэ үчүгэй буолан оҕолорбутун эһэлээх эбэлэрэ хаалларан кэбиһэ-кэбиһэ сылдьар этибит. Билигин оннук буолбатах. Бириэмэ сүрдээх ыарахан, кини хабыдыала таһырдьа таҕыстыҥ даҕаны көстөр. Дьиэҕэ олордоххуна өссө ордук ити бассааптар, интернеттэр, ити киинэлэр, үөдэннэр. Онон билигин мин этиэм этэ, ити ким да ахтыбата. Оҕону иитэргэ, үөрэтэргэ олус ыарахан бириэмэ кэллэ. Биһиги дьоллоох көлүөнэ эбиппит. Итинник буккуур биһиэхэ суох этэ. Ол иһин үлэбит ситиһиилээх. Биһиги эттигит дьэ эһиги этэргит сокуон буолар этэ диэн. Атын буккуйар суох буоллаа дии доҕоттор. Бассаап суох, интернет суох. Ити ол бу видеолар суохтар, сурук-бичик суох. Барыта биир сыаллаах соруктаах киһини үчүгэйдик иитиэххэ диэн киһи чиэһинэй буолуохтаах, сыһыаммыт наһаа чиэһинэй этэ, албын көдьүн диэн суох, уора сии хатааһын диэн суох, оннук үйэҕэ үлэлээн ааспытым мин дьолум эбит. Ол иһин ити биһиги тылбытын эһиги истэр эбиккит. Салайааччылар ол куһаҕаны оҥорбот, үөһэттэн аллараттан, итиэннэ оттон олох хайдыытыгар ханан эбит туох эбит хаап бу бары учууталлар биһиги ыччаты иитэн биэрэммит үчүгэй ыччаты иитэммит олоҕу тутарга ханан эбит кыратык да буолар кыттыспыт ити биһиги дьолбут барыбыт дьоло ити онуттан наһаа үөрдүм олоруохпун баҕардым төһө баҕарар эһиги өйдүүргүт тылгыт өскүт олох олор диэн ис хоһоонноох өссө олор диэн онуоха ити сыһыараҥҥыт ити хайҕаан иҥиннээн санаабын наһаа көтөхтүгүт чэпчээтим уонна ааспыт олохпун эргийэн көрүөххэ өссө да ол диэн өйгө-санааҕа киллэрдигит. Чэ, улахан махтал, улахан махтал барыгытыгар. Уһуннук олоруҥ, бары мин ааспын ааһыҥ уонна дьон өйдүүр эбит доҕоттор, көрө сылдьар эбит дьон эһигиттэн мин биллим. Онон дьэ кытаатыҥ үлэҕитигэр. Дьэ, Ульяна Терентьевна тарҕаһымаҥ. Ульяна Терентьевнаны киһи олох үчүгэй баайтык ити түмүккэ эппитин олох киһи истэ олоруох курдук. Үстү даҕаны бириэмэ баара буоллар. Онон дьэ кининэн сирэйдээн, Ульяна Терентьевнан сирэйдээн биһиги ветеран учууталларбытын бу куйаар ситиминэн дьэ көрө бүгүн олох үчүгэйдик көрдүбүт, чугас баайты көстөҕүт, илиигитин уунуҥ. Онон дьэ баргытын уонна манна кэлэн олорор учуутал диэн бу ааттыын да кэрэ идэни баһылаан сылдьар, аатын үрдүктүк тутар бары манна баар учууталлары. Бу бүгүҥҥү дьоһуннаах кинигэҕэ сүрэхтэниитинэн өссө төгүл Ольга Дмитриевна Федорова аатынан киин модельнай библиотека коллективын аатыттан, директор Наталья Кирилловна Петрова аатыттан дириҥ махталбытын тиэрдэбит уонна тапталлаах Үөһээ Бүлүүбүт өссө даҕаны чэчирии сайда турдун диэн Үөһээ Бүлүү үрдүк үөрүүм диэн ырыаннан түмүктүөҕү баҕарыллар Владимир Васильев толоруутугар Үөһээ Бүлүүм үрдүк үөрүүм. Ыраах эрэ бардахха ымыы буолан кэлэҕин саҥа хоһоно айдахха сибитигигэстэҕин Ыраханан күлбэкэрин Ыраллы кэтэн Үөһэбүнүм үрдүгүнүм Үчүгэйинэ бүтүн Үөһэбүнүм үрдүгүнүм Үчүгэйинэ бүтүн Хотун бүлүн долгулдьуйан, Хаман иһэрмэс веҥҥэр, Хатыҥчадан аскылдьыйан, Хатыйлаһа көһүннэ. Ир-атанан күлбэттэрим, Ир-ыллыы кэтиэн, Үөһэбүнүм, үрдүгүрүм, Үчүгэйинэ бүтүөн, Үөһэбүнүм, үрдүгүрүм, Үчүгэйинэ бүтүн. Айар үлэ алыптарын, айыппытын биэриэхтин, дойдум күннээх чагылларын, долбор суола сирдэтин. Ыратанам күлбэр көрүм, ыраллыр кэтиэн, үөһэрүм, үрдүгүрүм, Үчүгэйинэ бүтүөн, үөһэбүнүм, үрдүгүрүм, үчүгэйинэ бүтүн. Ыратанам күлбэкэрим, ыраллыр кэрэтиэн, үөһэбүнүм, үрдүгүрүм, үчүгэйинэ бүтүөн. Үчүгэйинэ бүтүн, үчүгэйинэ бүтүн, үчүгэйинэ бүтүн. Болун. Дьон оҕолор бииртиигэ хаала саастаах түһэҕэ Ити барыларын көрдөрүөххэ манна киирэн олорочулар көстөр киллэрин бар хаска ми түһэххэ. Уох бар кинилэргэ тахапсыы уоҕа. Бэйэлэрин түһэриэххэ бар барылар көстөн олороллор да ити. Ааттара эркө боллук. Бары видеоны холбур кыахтааххыт то бары итинник түһэн хаалыы тигиппа. Аха онтон биһиги түһүөхпүт. Биһими баарбыт көстөр. Дьэлэ холбонуҥ эрэ бары уопсай түһээһин буолан эрэр. Кини мунньаҕар батта буолуо. Мунньахтаах. Дьири көддөрү көстөн ирэҕит, көстөн ирэ молодцы. Дикытаатыҥ ирэ, билигин да хорохтор киирэ иликкит. Дьири киирин киирин кэтээ тураллар. Дьири, аха. Дьири тинтэл бил да, дьири түһэрэн кэбиһэҕит дуу. Аха, түһэн түһэн түһэ турабыт, түһэ турабыт. Хайаҕарааллар. Аа, кэллилэр итилэр. Дьэрэ махтал бары куйаар ситимнэр покаларын. Махтал буолун. Кыттыны ылбыккытыгар. Көрсүөххэ Покаларын диэри. үчүгэй баайытык көрсүөххэ диэри. Покалары. Биһи болла манна бары олороллор чуталлар.